ni khat khit ni khat zo in hong behlapsak, hong suksausak ngiatin i thusinnate tunin a zom thei a i om kik Topa hehpihna hang hi cih tel i hih manin Topa tungah khatvei lungdam thu puak kik lai hang. A hong paikhawm pawlpi mite, nute hi zongin, pate hi zongin, i siate hi zongin, i upate bek tham loin khangnote, naupangte hi zongin na vekpi un ah na khut uh hong len kim zo lo ka hih man ka khutte hong lamto ing, i hong na nosia ding e. I lungdam mahmah hang. Tuni pen i thusin ding nute pate a diakdiakin hong paikhawmte in zong hih i thusin khit ciang a kisam bangbangin i tate kiangah mawhna thu tua dan hi, gupna thu tua bang hi ci-a i en zong tentan i piak theih ngiat na dia a kisinsak ngaungau dih ve. Tua pen i no zong limtakin na en dih uh a, tua khit ciangin na telsiam lo om le zong a video zong hong om kikkik lai dih maw. Tua ahih manin ah limtakin ken zong i mawhna i cih koi pan kipan hiam? Tua mawhna in nang le kei a dingin bang i a poina om hiam, om lo hiam cihte en ding a, nitaklam nai khat pen ah mawh takpi i hihna, Pasian maipha a ngah zo ngiat lo i hihna i gen kik ding a, zan ciangin Topa in i nuntakna hong behlapsak a, i hun a nawngkai om kei leh tua mawhna panin bangci kisik kik ding ka hiam ci-a kisikna man taktak tuzan ciangah, nitak ciangah i thugen dih ahi a, Topa in ah i nuntakna hong behlapsak leh zing ciangin ahih leh tua a kisik kik takpite a dingin Pasian in a ta Jesu tawh gupna hih dan lianin na bawl hi cih pen zing ciang gupna thu, nai 10 ah i kikhop ahi zongin, nai 1 i kikhop ahi zongin i gen ding a, zing ciang nitak Sani ni zan pen i biakinn lam ahi mah na siam. I biakinn ah Jesu nungzui takpi bangci suah dih hiam cih pen i gen ding a, Pasian ni nai 1 i kikhop ciangin, tua ah a kisam a diakin khangnote bang ka ngaihsutna om in, thu um mi khat in gamgi boundary i neih kul ahihna khawng kikum leng ka ut a, i tua khawng khangnote adingin kisam ka sak mahmah. Tua khit ciangin thu um mi khat sawltak Paul bangin leitungah a kitaiteh, a kitaidem na hi uh hi hong ci ahih manin bangci tai ding i hiam cihte en in, tua pen Sunday ah i hun zat dih hi cih hong gen ing ei. Tua khit ciangin ah i zong i kizaksakna zongin thungetna nong phawk dih un ah, nungin ah Faris ah Sia Kham No, Sia Mah Cing, amau tawh kei bang ka kitheihna om lo napi in, nungah mun khat ka kimuhkhakna om, ko biakinn ah khatvei hun hong pia hamtang in hong ci uh in, ken zong i Pa Nun tawh kinai pian a om pah ka hih ciang bang ci a hoih dih aw. Amau pen zingsang nai 10 in hong zang in ci ve, en a nai 1 hi ven. A nawngkai dih om le bel hih lam pen mah hong pia phot ning in, a nawngkai dih om kei le ho. Tua lam min hun zong a ngah zawh loh, ei hong kisam, hong kizawn ta ngial hi ven. Bang a ci tam maw ka cih leh Pa Nun in, ei a nawngkai om kei na la ziau aw hong ci in, tua zong nai 10 ah maw. Pasian hehpihna tawh ka cih takah ZBCM Tulsa i cihte, Faris i cihte, tua khit ciangin ah Full i cihte khawng mi a lunggulh khempeuh in zong a ngah zawh loh ci mai ni ei maw. I ei thum ei nget zong hi lo min, ko kiangah zong hun khat hong ci tangtang hoih cianga, Topa na geelna om hi ka ci a, Pa Nun kiang ka gen a, siapa kiang ka gen a zong siate in zong hong telsiam. Ahi in lungdam mahmah ing cih zong lungdam thu hong gen ing ei. I ka lungdamna lian mahmah hi cih kong gen phapha hi. Inn lam ka lawmnu ze-etna ahi a cet mahmahna pen tua Louisville ah en khawmpi i zat laitak ka lawmnu na cina in zato in na kipuak. I amah in tu khawmpi man lian ciah inn lam hong ciah kik mai di kai mah, kai tam maw cin, hak zong hak zo ngiat lo ci. Ka lawmnu in pau zo hamham in hong ciah kik peuhmah lo di, ze-etna hi. Topa in hong gualzosak di. Cin ni thum bang zato in a om khit ciah i khawmpi i man lian le amah zong zato in pan inn na ciah thei uh. Cih khat hi in a lamdang ngiat khat maw. Ken zong thu ngen ngen ka ngaihsutna Satan in ka thugen pen enjoy loin mite in zong a nek zawh loh dih khat in kigen leh a na lunggulhna hi tawntung. I tu zing khawng bangin ahih leh amah zong Biakinn khawng ka pai zawh nai loh hang, i lupna panin na tho zo in ah zong na tu zo pian ta ing ci ahih manin ka lungdam mahmah. I thungetnate Topa in hong dawnsak hi cih mu thei ahih man Topa tungah khatvei lungdam thu hong gen a, ka innkuan, ko Pasian nasemte, evangelist i cihte, siate khawng nong thumpihpih kei uh leh, nong thungetpihpih kei uh leh, ze-etna i cih bang zong tampi tak mah a na phu veve ka hi uh. Kong ci ding a, khatvei vei ciangin siate in ei thu hong ngetsak leh bek ki-ut in amau thu kingetsak khol lo hi ei maw takpi ah. Tua ahih manin i siate khawng zong thu na ngetsaksak un. Topa in ah i nakpi tak hong zat nading hi. I en diam, mawhna thu i sut ma lian in ah zan a kong gen ahi, na um in na um kei phial zongin a takpi mah ahi cih thuman thutak Lai Siangtho in hong gente khatvei kikum masa lai leng. Nambat khatna ah Lai Siangtho pen zan a kong gen in tua pen hong gen kik nai kei phot ning in. Na um in na um kei phial zongin vantung gam kici om takpi ahi maw? Vantung gam om hi, tua pen Lai Siangtho in Pasian omna hi ci. Ko vantungah om kote Pa aw, cek thu kingen ngaungau ei ve maw? Matthai a lian 6na a neu 9na, vantungah om kote Pa aw, kici ngaungau ahih man vantung kici pen om takpi hi. Cih tunin i telsa thu ahi zongin ah i thugen dite pen a man mah hi. Kei up, kei up loh tawh kisai lo hi. Lai Siangtho kammal, Pasian kammal in hong pulak takpi ahih man kei a dingin ka up zawh ding kisam hi, i cih zawh nadingin tuate kong gen hi maw? I tua khit ciang vantung gam i cih pen mun a kisehkholhna mun hi. Thu um mite omna ding bekah tawntungah a tenna ding Topa in hong sehkholhsakna mun hi. I tua khit ciangin mi siangthote i tenna mun hi ngiat hi, cih Mangmuhna a lian 7na a neu 14na ah. Tua ahih manin hih Lai Siangthote kong thugen peuhmah limtak na ngaihsunsun leucin ka mawk gen hi loin a Lai Siangtho a mun tektek zong kong koih tektekna tua hang hi. Na thugen man kei nong cih dek uh leh, en o, a Lai Siangtho om hi ven, a ci nuam pian dan kei. Tua hi ciangah ko lamah la khat ka sak theih zel uh, mi siangthote tenna gam ah van inn ah i teng ding, cih khat la a kithang mahmah om in, mi siangtho khempeuhte tenna van inn ah ni khat ni ciang i teng ding hi. Tua ahih manin vantung kici pen mi siangtho, mawhna a nei lo, gup ngahte bek i tenna mun hi. Tua ah na ten theih nadingin na mawhna khempeuh hong kisawp siang takpi hi cih pen na tel a, tua pen na san zawh ding kisam hi maw? Tua khit ciangin vantung gam i cih tawntungah nopna mun. Tawntungah nopna mun hih pen commentary pawlkhat ka et leh hih ci-in gen ve aw. Vantung gam a nop ding dan pen kiciangtan lo ci ta zen ve aw. A kiciangtan lo zah dongah a nuam. Hih ci-in ngaihsun leng tunin vantung gam a pai hi lecin tunin nuam, zing ciang nuam tektek, nuam tektek, nuam tektek, a nop dan pen a kiciangtan ngiat lo. A nak nop ding dan pen zanin zong te neuno kong gen. Peter, James, tua khit ciangin John te pen mellimdanna mual tungah Jesu in tomno khat sung vantung gam a nop ding dan, tomno khat sung a mel hong kilamdang ziau a muh leh zong tua tengah om det ut ta ngial uh hi. Vantung gam pen a nop ding dan kigen zo lo. Peter zu bang zi le ta zong a nei, a iang a zi a tate cih peuhmah ngaihsun zo ding lo. Topa, hih tengah om den ni ei ci. Tua ahih manin vantung gam pen tawntungah nopna mun, a nop ding zia zong kigen zo lo hi mai. Tua ahih manin a sawltak Paul in gen kei leng khial kei zaw mai ning ei ci-in a gen lo hi ziau dan ei vantung gam pen. Ka cih takpi maw, na pawlkhat a paipai napi in, a mumu napi in report i piaksak leh siam ngiat lo ci om uh hi. Ka siate uh khat USA Lai Siangtho sang kah in a kah masa pawl ahi ve. Inn hong ciah cianga USA gam report biakinn a piaksak uh leh nak siam lo luai cia a hawh kiukeu lo upa khat in sia hong tu dih aw, ken hong gensak ning ei ci. Aman a gen leh a ngaih nuam zaw hi lailai ci khat om ve. Pawlkhat na khat a muh uh zong a gen siam ngiat lo om uh e maw takpi ah. Tua ahih manin a sawltak Paul in zong vantung gam takpi muh hih tuak ahi hang gen kei leng khial kei zaw mai ning a ci nuam dan hi. Tua ahih manin vantung gam pen a nop ding dan pen mihing kam tawh a kigen zo ngiat lo ahih manin, a yang ei thu um mite tawntungah i tenna mun ding hi mawk hi. Amen. Tua khit ciangin vantung, na umin na um kei phial zongin nang mawhna tawh a kidim khat vantung gam va pai lecin hong kilutsak kiuhkeuh lo ding. Bang hang hiam i cih leh vantung gam pen mi siangthote bek i tenna mun hi a kici ngiat ahih cianga, mawhna a kici limlim vantung gamah admission a ngah ngiat lo hi mai. Tua khit ciangin na umin na um kei phial zongin hell a kici om takpi hi. Hell a kici om takpi hi. Lai Siangtho bang en le uh cin maw, ken zong ka et kik ciang vantung gam a kigen zah sangin hell tampi, tamvei kigen zaw lai hi. Hell kici om takpi. Hell i cih pen koi-ah Pasian in bang hun liana a bawl hiam cih zong den ciangin i thusinna ah a kisap bangin kong gen ding. Hell pen Lai Siangtho in Pasian a panin puasiahna mun hi ci. Pasian a pan hong kipuasiah ngiatna mun. Pasian a om ngiat lohna mun. A om phial zongin a heh a thangpaihna bekbek a maitang a kilahna mun. Tua khit ciangin hell i cih pen gimthuakna le hamsatna mun. Tua ahih manin ei pau ah ko lamte pen ka zat mun mahmah uh gawt mun ci kei. A kigawtna mun ngiat. Tua ahih cianga gimthuakna le haksatna mun. Tua khit ciangin hell i cih pen hun lui a beisa hunte phawk kikin kisik kikna mun ahih hang gup i ngah kiuhkeuh nawn lohna mun hi ta zen hi. Zanin zong kong gen khin ta hi pen neuno khat khatvei kong gen phat ut om lai vawh. Ngaihsun o. Hell i cih pen a beisa i nuntakna khempeuh i phawk kikna mun. Kisikin i kahna mun ahih hang tawntung nuntakna i ngah nadinga i bawl kik theih lohna mun. En o, mihausa le Lazarus a story a tangthu pan kitel mahmah ei maw? Zan le kong gen ta ve. En ve, mihausa pa pen tua Hades gawtmun ci ni, hell kici nih in kong khen lian dinga, khat pen Hades a kici, khat pen i hell a kici. Hades pen Greek pau in. Hades i cih lian pen zanin zong kong gen khatvei ciapteh thak leng ka ut khat om. Thu um lo tu liana gup ngah lote a sih ciangun Hades ah. Thu um mite a sih ciangun Paradis ah. Hong en vale, kei hong en pak dua le. Hades i kici, a kici lian pen hell hi nai lo, tawntung hell hi nai lo. Hell a pai dite i kingak khopna mun waiting shed khat dan hi ve. Paradis i cih zong vantung gam i lian nai lo, vantung gam a pai dite i kingak khopna mun dan hi ve. I tegel a kigal dot un zong kimu un zong kiho pha ban uh ahi ve. Tua ahih manin mihaupa pen i tengah Hades ah omin meikuang sungah a sa a na a kah laitakin Paradis ah Abraham mu ahi ve. Abraham mu in, Abraham in a bangci, mihaupa in, Pa Abraham aw, na ang sungah Lazar a khut mukin tui tak khat bekbek, mal khat bekbek. Tui mal khat, eno, Paradis panin hell tan tui mal khat belbel impossible, a piang lo limlim ahi ve maw? Ai nga lunggulhna gen ahi ve. Ai nga Abraham in a gen bang hiam i cih leh, nang na nuntak lai nuam a sa hi teh, ai hang Lazarus pen a nuntak lai inah hamsa sa hi, tun bel nuam a sa ta hi. No omna le ko omna a i kikawm kik theih loh nadin guam a gol mahmah khat om ahih manin no zong hong pai thei lo, ko zong hong pai thei lo hi. Tua pen lian ngaihsun o. Na sih khit ciang thu um mi na hih leh Paradis ah, thu um lo mi na hih leh Hades ah i omna mun ding hi ta ahih manin kipai tuah kik thei lo i chance a bei cihna hi mah hi. Tua khit ciangin ah, dena kong gen bangin mihaupa in tua kei a ding a chance bei ahih leh ka sanggam pasal ngate a pianthak uh a ka kiang hong pai loh nadingun Lazar a sisa khat thu gensak lian mai in. Ka gen nop pen eno, a hun lui, a beisa hun nak phawk lo zen ahi mihaupa in. Tu laitakin mihaupa bek ahi lo, na innkuanpihte zongin, i mipih sapihte zongin piangthak kha lo Hades a omten a beisa a nuntaknate uh phawk kikin kap kap un, kap kap un, tua lai-a crusade om hi ven, tua cialpi om hi ven, tua zong ka biakinn uh a thu gen mah hi ven, na kipiangthak kha lecin a kah kahna mun uh ahi ve. A yang a kisik kik uh hang bangmah a nuntakna uh dinga a bawl kik theih a om lohna mun. Tua ahih manin, hih zong i ngaihsutna tua khit ciangin kah le hagawina mun. Kah le hagawina mun hi ngiat hi ci, Matthai a lian 13 a neu 42, 42 le 50. Kah le hagawi kici limlim maw. En aw, kah i cih pen a nam tampi om ei na ci uh na. Cih maimai khawng tawh na taktak i, ca kah pen a nam tampi om hi ei na ci uh na. Hih mun lian pen kah le hagawi na tak hi. I si ka kah. Mi khat ciamnuih a uk mahmah khat in, hell sungah kah le hagawi om di ci ven, kei ka ha bei hi ven, bang ka gawi di hiam? A cih leh khat in, na gawi di halem hong kihawm ding hi ci lailai ci. Gawisak limlim diu hi tuak dan. Kawikawi na. Ka gen nop ah, en aw, na kah lua zen diu. A na mahmah nai, nai. Kah le hagawi. Tua a na pak dan a i kah seisai khawng tawh a kibang di hi lo. Nang nat lo ngiat di a cihna mun hi. Tua khit ciangin, a thante a sih loh a, a meikuang zong a mih lohna mun ci ta zen vaw. Na um in na um kei phial zong i Lai Siangtho in ci tang li. Kei i ci nong en pak diu lem. Tu laitakin than khat la inla meikuang sungah pai lecin tek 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 cin si pah lianlian ahi ve maw? Ahi hang hell pen a thante zong si lo, a meikuang zong mit lo, a mi zong a sih lohna mun. A lamdang ngiat hi. Than si lo ka theih khat om. Ka neu lai-in zong ka sangsia zong ahi kha ahi. Amah hi a bil kawmah cancer khat nei ve, cancer. Tun bel si khin. Amah pen zong galkap hi-in bek tham lo a, tua pen a pension khit ciangah sangsia a sem lai. Galkap sungah zong a han mahmah khat. Tua a hong teek khit ciangin a khangham ciang cancer a sungah nei-in amah nungta lai, ahi hang a sungah a than om. Ken zong nih vei thu va ngetsak kha. Kap ta ngial e ve. A thante a sungah tang ahih ciangah, a tat ciangah amah nai, tua a thante a sih nadin zatui kizang leh lah amah a dingah zong baih lo deih ciangah a siavuanten zong a khoih ngam lo. Amah nungta lai, a than zong om ta. Tua ka muh lian le maw, aw, hih hell sungah bel a than zong si lo di, a mei zong mit lo, a mite zong si lo di cih pen man lo zenin ci ahi ka ci. Pawlkhatte in mei sungah than kici peuhmah nungta thei kei in ci ahi, si lo zenin ci, um keng i Lai Siangtho na cih hang limtak na ngaih aw. Shadrach, Meshach, Abednego te zong mei sungah meigim zong a nam lo a koih thei Pasian hi. Tua hi ciangah i Lai Siangtho a than zong si ngiat lo. A meikuang hangah, en aw, mei masia tawh dim din, na pum na cih teng khempeuh mei masia, a than om din, a than zong si lo, a mei zong mit ngiat lo, nang zong si ngiat lo. Tua na um in na um kei zongin a takpi hi maw ka hih ciangin, ei Topa, hih panah ka suahtak nadi ken a lampi ngaihsun zo lo hi, nang bek mah kong kisam. I cihcih di kisam hi ei maw? Hihte a man tawh limtakah kong bawl sese. Video khawng tawh kila din tu, a mailamah zong khangnote khawngin i tate zong na en kikkik thei uh leh a Lai Siangtho zong na sim hamtang le uh cih ka ut mana kong bawl tangtang mah hi. Tua khit ciang sihna i cih pen mihing ta din khatvei sih ding sehsa ahi hi. Tua nung ciangin thukhenna ahi hi. I sih di pen maw, ngai aw, nak sih lo zen di. Si lo zen di ve. ZBCM of Tulsa a member te lakah sihna a hong tun kik ciang kei hi lo di hing a ci ngam ki-om tuan lo hi. Camp ka neihna mun nih ah, camp ka neih laitak un ka campers te hong si zong mun nih ah tuak kha ta hi ngei. Ken zana thu gen. Zana thu gen gen, thu gen gen. Tu laitakah ka GS uh, ko pawlpi ah ka GS uh, ka lawm lah hi, Reverend Kam Cin Khup tawh ko thu gen, ken tua zana thu gen, amah pen tua a last line lamah na tu in. Ka thugen zong ngai peih lo, amah pen zu khawng a na dawndawn khat ahi ciah tawl pian, gim pian. Thugen ngai zo nawn keng, tawl lua i ngei, ka khanah na lum mai ni ngei cin na pusuak. Ko zong kikhop ka man uh ciah ko zong guest house ah giak ka hih ciang ua, zingsang lam nai 3 kim pawl ah ka khan hong kikiu ahi ve. Ka va hon leh Camp vaisaite khat in, "Sia, bang i cih uh a hoih tam?" ci. "Bang thu om hiam?" ka cih leh, "I campers te khat si hi ven," ci. Aw, ka va et leh, zan nitak a thugen ngaikhia zo nawn kei mah ing, tawl lua ing ci a, a khan a na pai a, a na lumpa na si hi. Tua ka ngaihsut leh en aw, ka khami zo kei in, ka hat zo kei zongin si ding hi cih theih leh nak delh lo ding, counseling nak bawl lo ding ka hi ve maw. Aman zong tua zan a si ding hi cih theih leh a hamsa phial zongin ka thugen ngai hamtang ding. Ahi hang sih ding hun kuaman tel lo. Si. Tua ahih manin ah cialpi i bawl sungah zong ka si kei ding cih om thei peuhmah lo hi ei. Tua ahih manin sihna i cih pen Lai Siangtho in mihing ta dingin khatvei sih ding a kisehsa, a kisehsa hi ngiat. I sih khit ciang, tua i sihna tan ah, ngai, i sihna tan ah i story, i tangthu bei lo a thukhenna mai khatvei ding hamtang ding hi lai. Mihingte pen ken i ciah ci kai ve. Leitung a nungta toto, nungta toto ding, i sih ciang a man hi leh bel gupna thu gen kul lo a ci kai ve kei bangin. Gen kul lo, pawlpi cih zong kul lo. Ahi hang i sih ciangin tangtawn a kipan hi zawsop lai. Na sih khit ciang na tawntung mun ding a kipan hi zawsop ahih manin tua pen na nuntakna, tua khit ciang Pasian kiangah i kha ciah kik ding hi ci ngeungau. Na kha pen Pasian in hong piak ahih manin na sih ciangin i kha pen Pasian kiangah ciah kik bang, en aw, koici ciah ding? Pasian in hong san zawh a ciah kik ding maw? Hong sang zo kei ciah ciah kik ding maw? Report a pia ngiat ding a ciah kik ding hi tuak dan hi. Tua ahih manin ah i nuntakna khatvei ngaihsun pha kik leng. Hebrew4christian.com a kici na et uh leh maw, mihingte sih dan i ciang gelh ahi ve. Second khat a gin sima mi nih ta, ei thu um mite kisi ci. Tua khit ciang minute khat ta a 107 ei thu umte kisi. Thu um lote pha lo hi pen ah. Nai khat sungah mi 6390 si tawntung. Ni khat in mi teng khat 58857 si tawntung, si den ce ni khat sungah. Ngaihsun dih aw, thu um mite tua zah a ni khat a, a teng a sim, a teng a sim, a sih lai-a bang hang nang tuni dong nungta na hiam cih pen ngaihsut huai hi mate. Bang hang kei tuni dong a nungta ka hiam? Hi cin ken bang khat veivei ngaihsun. A si khinsa pawlkhatte sang ei a nungta laite bang i hoih zawkna khat zong om kei ei na ci uh na. Ken bang hi ciang ngaihsunsun. Covid-19 lai bang a Kawlgam ah pastor sia tamtak si ei maw na ci uh na. Ai le tua Kawlgam ah i siate hong nusia khinte Covid lai-a te ei sang a hoih lo zawk a gitloh man uh a si maw ci leng ei sang hoih zaw pek nak tam uh hi ven. Ei sang a nakpi taka a hoih zaw a thuman zaw tua zah a sih lai-a bang hang kei tuni dong Topa'n hong nungtasak hiam cih ngaihsun lecin a deihna khat om teitei ahi. Topa'n hong deihna khat om lo hileh nak sih khit lo zen. Tua ahih manin ah hih na mawtaw bangah en aw, hih mawtaw hih om hamtang hi ven mate. Na mawtaw pen E pen empty, F pen full hi in, na mawtaw na tai laitakin hih a san teutau ni ciang khawng kawk veuvau le bel koi dih aw, Nashville va pai pak ni ngei ci nawn peuhmah lo ding hi. Ei, a datsi a bei hi pian ei. Na nuntakna en aw, pawlkhatte i nuntakna hih ciang bek a kawk a ap zo ngiat nawn lo ding a bei a paipai ta zong om kha thei lai ve. I nuntakna en kitel mahmah lo. Tua ahih manin sih ding pen Pasian in hong sehkholhsa ahih manin na sih ciang a bei ziau hi lo in thukhenna ma khatvei ding hamtang ding ahih manin na ding ngam tam, na nuntakna khatvei ki-en pha aw. Tua khit ciang hih simkhawm ni aw, a mu teng in ah a gamla pian khat, nih, thum. A pha hitaleh a sia hitaleh a sim thama i hih simte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi. Wow. En aw, a pha hitaleh a sia hitaleh a sim thama i hih simte nangawn i hihna khempeuh Pasian in thu hong khen ding. a sim tham a, na gamtatnate zong Topa in thu hong khen ding hi. Hi ta zen hi. Tua hi ciangah ka gen theih zel khat en aw. Mihingte in i nuntakna sungah nam thum bek khat i phutkhak om hi ve aw. Khatna pen i suah ni om e mawte. Na tel un a. I suah ni, a suak nai lo na om un a leh. Sia kei suak nai keng e, ci na om leh. I suah ni om in, tua khit ciangin, i suah khit ciang i nuntakna tun a kizang lellel lai ve maw. A thumna pen i sih ni ding hi leltak hi. Hih teng bek hi. Tua ahih manin Mangkangte film khat ka etkhak, Born to Die kici, ken hoih a sa lua film min. A si dinga suak ci hi leltak. Ei pawl bang a nungta lua ding kisa in mi khawng kisimmawh pian lai-in a yang ngaihsun taktak lecin a si dinga suak hi lel hi. Kisak theihna ding om lo ngiat dan. Tuni-a mi a totopa, a kihatsaksakpa, zing ciangin a lupna khan pan tho kik lo a sisuak zong mi om ta hi. I mipih sapihte khawng i tottot nading om vet kei ve, kimaisak nading vive hi ta mai ve a ci kei ve. Kitawngin i kilailai nading zong om kei ve. Tuni-a mi lailaipa zing ciang si dihdih thei hi ve. Mi khat bang nak gilo luai cianga, gilo luai in a sih khit cianga, a inn kiang pan Pasian kiangah thu ngen, Topa, hih pa peuhmah, a vai peuhmah thu na khen nai kei in, tel gai lo dih hi teh, nak gilo luai ven, kei kong paito ciang damdamin a thu khen ni ei, a ci ci khamsang. Gilo sa lo ngiat ai cia, Pasian in zong a tel zo ngiat lo dinga a tuat dan. Eno, ngaihsun lecin, mihingte in hih na thum bek i suah ni om a, i suah khit ciang tu laitakin i nuntakna leitungah i zanga, tua a thumna i maituah dih pen si dih hi ziau. A masa dih om a, a na nung zaw pian dih i om cih thu bek hi ei. Kiphatsakna dih om lo. Ai ang mihingte pen maw, tua tan bekah bei loin i sih khit ciangin thukhenna mah a kiding hamtang dih hi mawk ei. Thukhenna mah ding lo zen dih. Tua ahih manin tu laitakin vantung gam na ngah dingin kong kihongin hell zong a kihong a, koi mun pen a pai dih na hiam cih pen khensatna nang na bawl loh a phamawh. Tu laitakah hih tengah om na hi ve, hih tengah. Na nuntakna a zang. Na maituah dih pen sihna. Sihna khit ciangah thukhenna mah ding dih na hih manin koi pen teel zaw dih na hiam, na khensatna tu laitakin a kisam. Tua na nuntakna sung pen na tawntung mun dih na khensatna dih a Pasian in hun pha na nuntakna hong behlapsak hi lai ta zen hi. Tua ahih manin ah ni khat dih ciah hih lam i tot loh a phamawh. Tua khit ciang i cin ci, piangthak lote i mailam ding thu hong ci ning a. Piangthak lote i mailam ding thu kong ci ding a. Hih i cin hong koih phot lemlem leng. Na en dih va lem. I cin kong koih ding a. Piangthak lo i cih ciangin Pasian thu um lo, zong Pasian a awi ngiat lo, khalamah si khin. Tuate peuhmah gospel amau a dingah sang lo ahih manun ni khat ni ciah a pumpi uh tawh hong si takpi dih uh hi ve. A si uh ciah koi a pai diam i cih leh dena kong gen Hades, meikuang sungah hell hi nai lian lo. Hades meikuang sungah na pai-in tua ciang bek a khawl loin khatvei hong thokik ding uh a, a thawhkik ciang thukhenna mai hong ding ding uh a, thukhenna mai hong din ciang Jesu in note kong thei kha ngei kei hi, sih nihna pai un a ci ding a, tawntung sihna hi ta zen ei a lampi. Thu um lo mite i lampi tua dan hi lian. Tua ahih manin piangthak lo a na sihkhak leh na umin na um kei zongin hell na tun loh a phamawh ahih manin tua hell pen ken i ciah ngaihsun sek kai ve. Hell i cih pen ni khat sung bekbek khawng meikuang sungah om ding, tua ciah si ziau dih leh phamawh a sa lo kei ve. Hell i cih zong tawntung hell hi ta zen ei. A mei a mih loh, a mite a sih loh, a thante a sih lohna tawntung, tawntung a tangtawn in. Tua khit ciang hih bang ngaihsun lecin ni khat ni ciangin eno vantung mite in tua Hades a omte khempeuh hong lakhia in hinna laibu sungah na min a om takpi hiam cin hong ki-en dih hi tua ka hi. Hinna laibu ah na min a om leh vantung gamah a om kei leh hell ah. Kei bangin i cia ngaihsun. Khatvei thu ka gen leh papi khat kiangah hinna laibu a na min a kigelh takpi diam, a tuang a ki-at takpi ding hiam ka cih leh, ki-at mah ci. Koici tel na hiam ka cih leh, tua Pasian taklamah serial number thumna ci ta sen. Serial number thumna dong a hong thei ei ve amah bel. Tua zah in bel kei nak tel kei ve nge ci. A koici dan a tel na hiam ka cih leh, kem ka neihna khat uh ah amah zong hong kihel in, piangthakte lakah a number thumna. A ki-ap khempeuh lakah a thumna i ciangah serial number thumna a ci dan ei ve ban. A yang ken bel maw, hinna laibu ah i min a ki-at lian laitak le a nambat zah i thei kei zongin, Jesu gumpa i san lian laitakah hong ki-atsak takpi ahi a ci ka hi ve ken. Tua khit ciang en aw, hih tengah khatvei en leng. Kei bang i cia kingaihsun kei ve. Hinna laibu ah na min a om takpi hiam ci-in Jesu mai-ah ka din ciangin, kei a bang ka min pen D hi ven. Dam Khaw Thang. Ahih ciangah alphabetical order danin hong zong hi leh, D a panin ka min hong zong leh, Daniel. Daniel bel a pa hamtang ding ve maw. David zong om lai in cia in a ci uh na. Daniel, David, tua khit ciang kei a bang Dam, mu kei si nge hong ci mawk le bel nang nop loh ding ve. Om in cia i Topa khatvei hong en kik lai ding uh. A tawpna bel na pa sam. Ai, lungdam i ngei. En aw, na min maw, hong ki-atsak takpi ei, na pianthak ni a pan, ang na pianthak kei le bel a ki-at nai ngiat lo cih nai mai. Hinna laibu ah a min a kimu lote hell sungah ci ngiat ahih manin ni khat ni ciangin na min a om takpi hiam cih hong ki-et ni a om takpi ding hi. Hong kisit ding hi. Tua ahih manin nute pate aw, khangnote aw, kong ngen hi. Jesu gumpa a na san lian laitak na tel mah hiam? Zan nitak a kong thugen pen pawlkhatte in i cih khawng ngaihsutna nei thei uh. Gup i ngah ni i tel loh a phamawh hiam? A hun zong i tel hamtang ding ahi mah tam? A ci a hong dong kawikawi thei ve. Online ah khatvei ka thugen bang, na pianthak ni na telna, a hun na telna ka cih leh khat in, pianthak ni tel teitei kisam hiam? Ci a question a dot leh kei dawn kik kul lo a khat in, piangthak lecin tel lo ni teh ci-in hong dawnsak e. Kei dawn kul lo, ei bang kihel kul vet lo. Ka gen nopna, na pianthak ni pen a kisampi pen hi kei, a hun, a mun, a nite sangin hong piangthaksakpa Jesu bel a kisam zaw hi. Hi leh ka gen nopna, mi piangthak in bel kitel lo zen uh hi ci i gen nopna hi maw. Tua ahih manin ah na min hinna laibu ah a ki-at takpi mah diam cih pen kong dong a, thukhenna mai-ah ding ding na hi hi. Ding lo zen ding. En ve, Lai Siangtho na gen ve. Khuk khempeuh ka mai-ah kunin, lei khempeuh ka mai-ah kipulak ding uh hi. Mi khempeuh in amau i nuntak zia a kamtek uh tawh pulak ding uh hi ci lai uh. Na up kei leh tuzan ciang a Lai Siangtho hong simpih ding ka hi aw. Tusun a bel sim man lo ding. En aw, i siate in Pasian mai-ah hong gensak ding leh pawlkhat bel hong gen zo ding, vantung gam a tung ding hi. Ahi hang siate in zong hong gensak khuan ngah lo ding. Nang, nang mahmah, kei zong kei mahmah, kei le kei ei tektek kigen ding ci ta zen uh. Tua hunah na lei in nang hong report ding hi ci lai uh. I lei pen a witness dan a koih e ve Pasian in. Zu na dawn ciang zong na lei zong kihel tawntung. Nupa mawhna bawl lecin zong na lei a pa den. A witness a koih dan hi Pasian in. Na lei in nang hong gen ding hi. Tua ahih manin ah Pasian ma khatvei ding hamtang ding. Tua ahih manin kei bangin mihing a dingah a kisam pha penpen maw, mawtaw hoih zong kisam masa lo a ci ka hi ve. Mawtaw hoih mahmah, khatvei lamdang na ka sak mahmah. Manipur ah minister zong a za a lian mahmah khat zong sumhau mahmah uh. A inn uh ah khatvei thungetna nei a hong sam un ka va pai laitakah a tapa pa in a nu kiangah, "Nu, hih mawtaw pen India sumah teng 100 man hi ei, tua bel teng 100 i cih pen tua lai tam mahmah ding. Na hoih tak ei, lei ni ei," a cih leh a nu'n, "Hih zah a a man tam pen, bawi, lei bang hi leng a accident thei tam," ci dihdih ei a nu'n. mawtaw accident thei lo om di maw ci. A tua accident thei veve le tua zah a tam lei kul kei e ci ziau. Tua zah a tam ahih leh accident thei lo bang hi leh phadawm sa mah ka hi ve kei bangin. Ka gen nop ah mawtaw hoih zong kisam mah ahih hangin kisam ei a dingin poimawh masa kei. Tua khit ciang degree kisam mah, pilna kisam mah. Tua khit ciangin inn le lo hoih zong kisam mah. Tua khit ciangin minthanna zong kisam mah. Sepna bawlna ahi nasepna hoih zong i ngah ding kisam mah. Innsung vante zong a hoih ding kisam mah. Ahi hang Lai Siangtho hih simkhawm tek ni aw. Mark a lian 8 a neu 36, khat, nih, thum. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? Ci ngiu ta ngial uh. Zanin Pa Nun in zong hong dong a, dot tuang mah hi, hih mun bangah. Sia, nang thu nong gengen ciah hauhna pilna i cihte khawng, inn le lote khawng, mawtawte khawng hi masa kei i cih nakpi tak hong gen ko lah. Hih ciangciang a tungte khawng kihanciam tangtang, inn le lo khat bek hi lo, nih le thum bang kinei zo leh, mawtaw kinei zo leh, i tate khawng pilna siamna kingahsak zo leh cih mah a lunggulh in hanciam ung. Hanciam loh ding hi peuhmah lo, hanciam lo ding. Ahi hang tuate hanciam lo liangin Pasian pen i taisan khak ding pen kidawm ni i cihna hi. Tua ahih manin ah Pasian zong i mangngilh loh ngiat ding. Sum le pai hau in ka cih takah inn le lo pilin siam leng bel Pasian na i sep theih nading pen a kong lian zaw kihong e maw? En aw, a pil mahmah khat, kumpi a za a lian mahmah a neipa tawh i tengah a samtan maimai pa i nasep theih pen kibang lo ngiat ahi ve maw? Tua ahih manin pilin siam le bel Pasian na i sep theih nading na a lian zaw kisem thei ci ni ei maw? Tua ahih manin pil ding zong hoih mah, hauh ding zong hoih mah, ahi hang Pasian pen i mangngilh ngiat loh ding cih tunin kizasak hang. Hih question hong dong, hong kidong hi leh maw, na koici dawn tam cih khat tunin ngaihsun ni aw. Bang hang vantung gam hong lutsak ding ka hi? Nang bang tu laitakin en aw, vantung gamah va pai in, tua vantung gamah a kongpi bang a gate pi khat na om in, tua a lut lian ding na kisak laitakin vantung mite khat hong pusuakin, bang hang hih vantung gamah hong lutsak ding ka hiam? Ci-in hong kidong leh bang na ci dawn kik tam? Hong genkhia kei un aw, no bek kingaihsun un aw. Mi piangthakte in bel a dawn nading a answer nei khin uh ei. Ahi hang answer khempeuh zong man khol lo. Pawlkhatte in Topa na minin thu hilh ing, na minin dawite zong hawlkhia ung, na minin na lamdang lianpi bawl ing. Ahi hang a tuate man lo i ciah kong thei ngei kei a cih pawl om ahi ve maw? A siangsiangin gen leng vantung gam hong lutsak zo in Jesu i upna hang a lut ahih manin tua Jesu i paulap ding hi tawntung ahi ve. Amen. Bang hang hong lutsak ding ka hiam cih leh kei hang lut zo keng, pilna tawh zong lut zo kei, hauhna tawh zong lut zo kei, tua Jesu ka uppa hang hong lut ding hi ing. Nong nial tentan hang ken Jesu hang lutkhuan a ngah khin i cih ding hiam tang ei. Tua ahih manin vantung gam i lut theihna Jesu hi. Tua Jesu pen in a bangci dan lian a vantung gam hong lutsak hiam cih pen zing ciangin zong kikum to lai ding. Tu-in ah, en aw, ken Pasian tua khangnote hun lai-in zong kong gen a, hih na en pak dih uh leh. Hih en leng cin tu laitakah eite i tenna mun uh maw, leitung hi ei, ni le kha le aksite en lecin ei pawl i tenna leitung pen a gol pen hi khol lo lel ei na ci uh na. Nak neu hi ven maw, en aw, Jupiter khawng nak gol hi ven, te khawng nak gol zaw. Nang pen hih tengah om in khat veivei ciang Pasian bang a um lo hi lailai. Nak neu hi ven, he uai ka sa. Tua khit ciang na en limlim aw. Tua leitung a kipei langlang pen a neu dan, en aw, dena leitung a kipei langlang pen hih hi ta zen ei. Nang hih tengah om in Pasian zong um lo ta lailai. Leitung sangin en aw, aksi dangte nak gol hi ven, Jupiter bang. Tua khit ciang tua leitung pen khatvei en kik lai leng en aw, dena leitung pen hih hi ta zen ei. Jupiter pen ni, wow. Hih ni pen leitung sang 109 vei in gol zaw kici ve aw. Ta nang tua tengah om in Pasian zong kisamsa khol lo lel. En aw, khat veivei ciang hauh ding pil ding bek khawng ngaihsun in hih teng a bawlpa Pasian na tawm um zo lo khat veivei ciang maw. Ka gen theih zel khat en aw. Hih tengah miksi khat hong vak in, tua miksi in Dam Khua Thang kici um keng khong hong ci dihdih leh, hai lawm, oh, ka ut hun khat peuhpeuh ah a that thei lo zen kai ve maw. Pasian in nang hong muhna tua miksi sangin zong a neu zaw lai hi ta zen hi ve. Hih lamah tornado khat, huihpi khat hong nung dekin tua miksi in lau a cih takin lau e la, koi tengah ka bit thei tam maw, ka bit thei tam maw cin, a dangah a kibukna a zonzonsa, kei hong umin hong muang leh ken ka khut tua dan koih leng a huih in a mut kha lo dih hi lel ve aw na ci uh na. Pasian in tua zah a hong kem thei lo zen. A leitung pen a khut sungah om hi lel ven na ci uh na. Tua ahih manin Topa, nang nong kem zo lua hi cih thei ka hih manin, nang nong gum zo lo ngiat ding hi cih zong ka um hi i cih dih hi ve aw maw. Nak neu ve ni tengah om theutau in Pasian um lo hi lai lai, ka heh suak ui ci dia. A banah en kik lai leng en aw. Leitung pen neu lua ngiat ahih ciangah dawk nawn lo hi ta zen ahi. Ni pen hi. En aw, hih bang nak le ven Arcturus, aksi. Tua Arcturus sangah a golzaw om lai e. En aw, dena Arcturus in, Arcturus sangah a golzaw hi aksite. Tung lamah maw, leitung sangin tul vala golzaw aksi i sim zawh loh dih zah tung lamah tampi om ci ta zen ve uh. Ei bel i theihna in ban lo i cia na gen phial zong ka um kei ci dia hoih e. Ban lo ngiat i cia, sia aw na gen hang um keng ci lai ni. Nang theih loh lua i cia ka gen nop ah, aksi leitung sang tul vala golzaw tung lamah tampi tak mihingte in i sim zawh loh dih om a, a yang a lungdamhuai pen tua aksite zong tua zah a Pasian in tua zah a thupi sim lo a, leitung neuno khat a nang le kei a hong it pen a lamdangpi khat hi. Lamdang ngiat. Topan tua zah a hong it leh Topa ka lungdam ei, nong it khak. Tua Sia C.K. Khai phuah hi va maw lah. I en aw, a lian pen a om in a neu pen a om kei nong it khak zen. Lamdang pen sang a cih maw. Nak hih lo ngiat hi. Ken i siate la phuahte khong a ngai lo zen kai maw la ka siam loh hang. Hong sa taktak leng bel vuah zu di cih dan pian ei ciang a. A sa ut lo bek cih thu hen. Ka gen nop ah, hih zah a lian en ve, ni le kha le aksite leitung sangah tul vala golzaw tung lamah a koih a, a lenkip zo pa in khat veivei ciah ei mihingte hong control zo lo. Zong a zumhuaipi khat hi ei na ci uh na. A siamsa, a bawlsa ni le khate in zong a thu mang uh e. En ve, nisa bang ni zingsang sima hong sa to den, tuni bel sa ut keng cih limlim om lo. Phalbi in zong amah un cia khua hong vot, nipi ciangin hong lum, amau a tek sem uh, a yang en bel Pasian tua zah a kipahtawi ngap lo hi ta zen ve. A gina lo pen khat. Tua ahih manin tunin ei Topa kei tua zah a nong it ka lungdam. Hih na en pak dih uh a i kitel nadin. Hih pen leitung bup danin tuat pak leng. Leitung bup ah ei pawl i tenna uh tu laitakah USA ah. USA ah zong, state tampi om lakah Oklahoma. Oklahoma ah tu laitakin ah ei lawi Tulsa ah, Tulsa ah zong area tampi om lakah Zeng. Tua Zeng sungah zong ei Zomi inn tampi om lakah no zong innkuan khat. Tua in Pasian um zo lo ta zen. Nak neu hi ve ci. A leitung bup zong Pasian muhna tua zah a neu, neu, neu tektek, neu tektek in nang hi. Pasian um takpi lecin hong gum zo lo ngiat in ci. Leitung bup a khut sungah a tawi zo pa in hong gum zo lo zen dih a ci kei ve kei bang. Tua ahih manin Topa ka lung uh dam ei, nang bang Pasian kong neih khak. Nang bang ka Pasian uh na hi ka lungdam taktak. I cih ngaungau dih hi ve aw maw. Tua ahih manin tua Pasian gup i ngah zawh nadingin ei lampang zong i kisik kik nading om ahih manin tua pen tunin i sinkhawm dinga, tua in bang hiam i cih leh, hih ci-in en ni ei, mawhna thu sutkhawm dih hiang. Na ut in na ut kei phial zongin mawhna thu i gen loh a phamawh. Tulai mah leitung mite in maw i mawhna thu khong kizaza kei in i hoihna vive kigen le mi ki-ut pian ta e na ci uh na. Mawhna thu khong kingai ngap lo hi sim pian. A yang maw ngai aw, mawh kitel sitsetna nei-in mawhna pan kisik kikte bek mah Pasian in maisak ahih ciangah maw, tua i mawhna thu i tel loh a phamawh. Tua ahih manin tuni hong paikhawm nute pate in zong i ciah kik ciat i tate kiangah mawhna i cih tua bang hi, Pasian in tua mawhna pen sang zo lo hi cih i tel zawh nadin mawhna thu a sinkhawm leuleu ding. Mawh kiphawkna ahi zongin mawh kisik kikna a om loin Pasian in gupkhiatna bawl ngei lo limlim a ci kei ve kei bangin. Den ciang zong kong gen dia na ngai duh. Bang hanga Pasian in Adam le Evi maisak lo? Amau kisik kik lo hi ven. Kisik kik leu na maisak lo zen di, den ciang zong hong gen lai ning. Tua khit ciangin hih Lai Siangthote hong sim ning aw. Late a lian 5 a neu 5. Lai Siangtho hong tawite na en uh aw, a mu masa penpen in Late a lian 5 a neu, lo, Late a lian 51 a neu 5 khat in nong simsak ding uh. Tua khit ciangin Roma lian 5 a neu 12 khat in nong simsak ding uh. Mark a lian 7na a neu 19 pan 20 ken kong sim dingin ci ni ei le maw. Late 51 a neu 5, Late 51 tang 5 khat in hong sim dih aw le. Khatvei hong sim kik lai dih aw. Na khawlpha ko, na ding lai aw. A khialsa mahin kei ka suak a. Tua khit ciang. Ka nu in a gil sungah hong pai tungah kipan a mawhsa ka hi hi. Nak kici tei maw? Ka nu in a gil sungah a hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi ci ta zen ve uh. Lungdam ei. En dih uh a. Naungekte a si uh ciah vantung gam a pai dih uh hiam cih pen kidot huai nawn lo si kei bangin. En naungekte pen i hehpih pong hang i kha a kibang veve ahi maw? Tua ahih man ka nu in a hong pai cil pan a mawhsa. Ci ta ngial ei ciah mawhna kici pen tua nute gil sung a om lai pana i neihsa i cianga mawhna bawl kei ning ei a ci thei dih kei hi lo. Tua khit ciangin ah Roma lian 5 a neu 12 khat in hong sim kik leuleu dih vua le. Ok. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Ok, lungdam ei. En aw le. Hih tengah zong a kician mahmah, mi khat hangin mawhna leitungah hong lut a, Adam hangin a ci ahi ve maw? Mi khat cih thawh lelin Adam pen a min zong a gengen ut lo hi lel mai ve aw, mawhna bulpi ahi hanga ci ka ve kei bangin. Adam hangin mawhna leitungah na lut khin ta ahih manin tua Adam panin a suak mi khempeuh tua mawhna in zel suak hi ci lai ve. Zel kici bang ei pau a na khawh hi ven, a zel hi lo, sum kithotna hi lo. Tua khit ciangin ah Mark a lian 7 hong sim ning aw. Ei tu ciangciangin ah i le ko lamten zong bawl hoih ta in, Tedim lam panin zong i limtak kibawl ta in. Hiai i Lai Siangtho masa bangah Marka kici ve, Luka khawng kici in. Bang hanga Marka, Luka kici hiam i cih leh ei pawl in direct a Mizote pan i translate ve. Amau pasal peuhmah a min a tawpna a ci uh ve maw? Luke a, Mark a, a cih pen uh en Marka ci ziau in kician bilbel. Kei bang Mizoram a ka min hong atsak ciah Damkhothang a, ang ci tawntung e. A deih keng e i cih ang at veve uh. Tua ciangah Mark a. Na ngai va le, i hong sim ning ei. Mark a lian 7 a neu 20 pan, 19 ka at hang 20 pan hong sim ning. Hih pen zu dawn theiten maw, Lai Siangtho a lawppih mahmah khat uh hi ei. Na ngai va le, 20 ah, mihingte sung panin a pusuak khiate in mihingte ninsak hi. Ci sia i cianga zu dawn theite nak lawppih lua ve. Mihingte a sung lam pan hong pusuakte ninsak. Cia cia zu pen a pua pan a sung a lut ahih ciah nin lo hi. A ci lo zen dan uh hi ve. Ahi hang i Lai Siangtho na gen ut tak pen na ngai va le. Mihingte sung panin hong pusuak a cih pen a zu duhna limlim a sung pan hong pusuak khin. Hi telsiam un ah. Dawn di cih pen sunglam pan hong pusuak khin ahih man a dawn ma-a dawn di cih pen khensatna sunglam pan hong pusuak khia ahih manin na khensatna limlim zong a mawh hi khin a cina hi ve. Tua ahih manin ka cih takah zu pen a pualam pan hong lut ahih cianga i gil sungah om in i dailenna a pusuak hi zong mi ninsak lo lel hi ci. A zu pen maw an na nek bang lian thakhia mah teh, ahi hang tua mawhna bawl utna pen sunglam pan hong pusuak pen ahi ve mawhna i cih pen. A zu mawhna hi pah lo a, na khensatna pen mawhna hi khin. Na hi gige ve aw, mawhna i cih pen i sungtawngah a om hi ei, zong i paihkhiak theih ngiat loh. Tua ahih manin tua mawhna thu a sut ding hi hang. Mawhna pen hi cin kong gen ding a, Mangpau in hong gen leng sin ci uh ei ve. SIN, sin. Thu sin taktak ta ni aw le tun. SIN, sin kici pen laibu khat ka simkhakna ah, mawhna ah, en aw, hi ciang hong gen hi vaw, tua laibu bangin S zong nawngkai kei ve aw, N zong nawngkai kei ve aw, a lai-ah I pen hi vaw nawngkai ci. I i cih pen Mangpau ah kei, kei a hoih pen, a pil pen, a siam pen, kei, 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 kei a kicihna pen Pasian mai-ah beem hing cih na kimuh leh SON, son a suak thei pan a ci dan hi. Pasian, hiai pen nawngkai tawntung hi ei maw na ci uh na, nupa kal ah zong maw. I zite bang zong na dawm tuan lo, kei a ci uh la zen sam uh ei ve. Pasalten zong la, kei pasal pen na mai kun lo lo zen di. Tua I pen, ei Topa, kei bangmah hi keng ei, beem hi ngei i cih ciah Pasian ta i suah theihna a lampi om ahih manin tua pen khatvei i nuntakna sungah en pha kik leng ut ka hih manin tua i khatvei i sinkhawm ding thu hi. SIN, sin a kici pen, a banah en leng, ei pau in let hi leng mawhna bulpi. Ken hi cin kong gen dih aw, hih pen maw. Lai Siangtho sang ka kah lai thesis ah ka at hi. SIN, sin. Original sin kici. Ut lo lua ka hih ciah ka siapa kiangah va pai in, sia, ken hih at ut keng ka cih leh, bang at ut na hiam hong ci. Soteriology, gupna thu at ut ing ka cih leh, at aw, at aw. A thulu hong kipia khin kuamah in khel thei lo ding. At le lo. Ni khat ni ciah Pasian in hong zatsak ding hi, um ing. Hong ci, ken zong a tawpna tua hi leh khel thei lo leh at ve ni ngei ci, ka at leh ka lunglut hi. Page 80 khawng gelh di cih lak ah 90 bang at ta zen ing ei. At cih takah at. Ka ngaihsut kik ciangin hih na at kha lo hi leng mawhna thu tua zah a a sut zo lo di a na hi dan ka hi ve. Ka at khak pen Topan a deihna na om lo zen. Tua hi ciangah hih mawhna, origin of sin, mawhna bulpi pen, tuni-ah i sut ding thu hi a. Tu nai 11 pan 12 tan ahi zong, 12 le a lang ahi phial zongin SIN, sin bekbek hong sutpih dih. Tua khit ciang nai 1 ah i session i pat kik ciang SINS, sins, sut kik leuleu ding. SINS, sins i cih ciang, en aw, ei pau in gen leng, mimal mi khempeuh in mawhna i bawlkhakte genna hi ve maw. Mangpau pen a lamdang ngiat hi ve maw. S om lote, sin i cih ciang mawhna khat bek genna ci aw. SINS ci a kibehlap ciang mawhna tampi genna hi ziau na ci uh na. Ei pau pen tua dan om khol lo hi ei na ci uh na. En aw, ei pau maw, adjective omte a hoih i ka sak dan. Lamka khawng bangah khamtunga omte a ciu khawng a nat ciang Lamka khawng a siavuan hong ki-ensak dih un. Meitei pau khawng a tel lote, nang Meitei pau thei na hih ciah hong genpih in hong cite bang, nak nawngkai dan. A dam lohna hong gen sin aw cih ciangah hong gen. Ka gil a nat a cih takah hong na ngeu ngeu a cih ciah a Meitei pan a ngeu ngeu pen om nawn ngiat lo. A na in hong zel suak cih ciang bang a zel cih pen ei pau a om, a Meitei pau om ngiat lo. Mangten zong tua nei kei ve aw na ci uh na. Sang ka kah lai-a South India ah tua Lai Siangtho John a lian 3 a neu 16na pen, "For God so loved the world" kici pen ei pau a mi khat in hong ci, "For God so loved the world" hong ci, Noah in hong it tuaksa diakin ci lai ve. Ei pau tua dan, "For God so loved the world" i cih ciang hong it lo zen le kilawm phadiak mah hi ve. Ei pau tua dan om kawikawi maw. Eng Mangpau pen a lamdang ka sak ngiat en aw. Pasian in zong leitung bup a gupna thugenna dia hong zat mah hang zongin te, I an sai a tu lecin bang nam hiam na duh, vegetarian maw, non-vegetarian cih khawng a om ahi ve maw? Vegetarian a kicite in an teh lo hingte bek a kine ve maw? Ahi hang Mangpau dang khatah humanitarian kici om in, ahi hang humanitarian ten mihing sa ne tuam lo lel hi uh ei. A lamdangpi khat maw, na ci uh na. Tua cianga SIN, sin, mawhna koi hong kipan, tua pen nang a dinga bang hang tua zah a na theih kul. Tua khit ciangin mawh takpi i hihna, mimal kimin i mawhna i bawlkhakte zong hong gensuk lai ding hi. Tua ahih manin mawhna thu kong gen ciang na tutna munah limtaka tu thei nawn lo ding hi ci ahi nang. Ei Topa, mawh ta zen ing ei. Hih pi kei nong it lungdam tak ing ei cin Jesu i zot loh a phamawh dia kikoih sawm hi ta ve. Tua ahih manin mawhna cih pen SIN, sin kikum ding. Tua SIN, sin pen i kikupna dia kong at thawh dinga hi cin. Ka at thawh ut mana hih kong zat en aw hiah. Hih pen Pasian daninah tua ni Pa, Tapa, Kha Siangtho ci ni. Pasian pen kimu ngei ngiat lo ahih cianga hih dana at ziau ding. Tua Pasian in pen en aw, amah tawh a kibangin Adam le Evi bawl a, hih pen Adam hisak ni, hih pen Eve hisak ni, a sam zong hong gaksak ni ngei. Hih America lamte maw, i naupangte uh nawngkai ka sak. Khatvei bang hih dan deuh ka at leh khat lam a khe tawng pian ahih ciang khat hong dingin, "Sia, Eve pen a khe tawng," hong ci dihdih. Tua ahih leh at thak leng ahi ve. Tua dan hi kei peuhmah leh hong um zo lo ding hi ta zen ei ve, i naupangte uh sensitive peuhmah uh maw. Tua khit ciang hih na en leuleu, hih pen kua hiam cih zong at kul kei, a mel a siat zawh peuh leh amah tawh a kilawm hi ziau. En aw. Gupna thu gen ding, hih teng thum pha lo a gupna thu kigen thei ngiat lo hi. Bang hang hiam i cih leh gupna i cih pen Pasian hong bawlsak in, kua ding, mihing ta dingin gupna bawl ahi ve maw. Bang hang gupna bawl ngai hiam i cih leh hih Lucifer zong i tel kul ahi ve. En Satan i ci ziauziau a ven, a minpi masa pen Lucifer hi lai lai. Lucifer cih ka gen ciangah ka phawk det khat om hi maw. Lamka lamah Singngat a kici khua khat om in, tua ah Zo Presbyterian Synod te biakinn ah crusade bawl. Lucifer cih ka gen, ka gen le kikhop ka man ciang papi khat hong pai in, "Sia, Lucifer cih nong gengen le ka tupa pa min ka heng ngai ven," hong ci. "Ka tupa pa min ka khel kul ding hi," ci. "Bangci dan hiam?" ka ci. "Ken ka tupa pa min dia Lucifer ka na phuah hi ven," hong ci ding. A limlim a, "Nang tua Lucifer pen na za ngei lo na hiam?" ka cih leh, "Ka zak cilna," ci. "Ang zong phuak siam bilbel ci, na zak cilna dingin," ka ci. "Bangci dan na phuah hiam?" ka cih leh, "Ka tute khat, numei khat, Lucy om in, amah pen pasal ahih ciang, Far Lucifer," a ci dan e. Tua dan a puakin bangin a khel diam bel thei keng, ka khel kul in ci a hi. Tua pen zong a lamdangpi khat hi. A khuak tai veve. En uh le hih hong en ding ei, tua i gen ding thu pen a kisam pha mahmahte lakah khat ahi hi. Hih en pak leng. Pasian in pen amah tawh a kibangin Adam le Evi bawlin, a bawl khit ciangin huan sungah, en aw, amah camp-a sung limlim a koihin, a thupiak a zuih nadingin huan sungah singgah, huan laizang a om pen na nek loh ding uh hi. Na nek uh leh bangci ahi ta? Si ding ci-in thu pia hi. Tua pen amau zong tawlkhat hong ne lo mah uh hi ve. A nek loh sung uh Pasian tawh a relationship uh, a kifellowship-na uh zong hoih a cih takah hoih. Pasian bang amau tawh a kikhawl dingah a pai den hi tuak dan ahi ve maw. Tua ahih manin en aw, laibu khat in hih ci a gen hi vaw. Humanity in Sin a kici Robert Pine in a at tua laibu bangah maw, mihingte mawhna a om ma-in a mel uh zong vam dingin ka ngaihsun hi ci mai hi. Bang hang hiam i cih leh, Pasian in Adam le Evi pen leitung kumpi dingah tua za a piak hi ci ta zen ve. Leitungah kumpi dingah hong bawl dan hi ve mihingte. Tua ahih ciangah a vangliatna hong khusak ci lailai ve aw na ci uh na. Sam nambat 8-na sim le uh cin a vangliatna hong khusak. Ahi hang Roma lian 3 sim kik le uh cin a neu 23 ah tua Pasian vang pen kingah zo nawn lo ci ngiat hi ve mawhna hangah. Telsiam uh na. Ahih leh Pasian in mi Adam le Evi bawl in tua pen a vangliatna khusak in leitungah kumpi za a piak, leitungah nuntakna a nei khempeuhte i kumpi ding a tua za a hong piak dan hi ta zen ei. Tua ahih manin a mel uh zong vam ding ci. a upmawhna hong genna khat a maw. Moses pen Sinai mual tungah ni 40 vengveng Pasian tawh hong kikhol uh leh hong kumsuk ciang a mel vamin Israel-te in en thei lo hi ci. Mi Pasian tawh limtak hong kikhol, hong kifellowship leh a mel uh vak zo hi ci. Tua khit ciangin zu a dawndawn khat, zatui zatang a zang thei khat hong piangthak a, Pasian tawh hong kifellowship ciang a tawpna a mel zong hong vam tektek hi ci hi ve maw. Pasian tawh na kinaih peuh leh hong nosuak taktak hi ei maw, takpi ah. Ahi hang en aw, hi ci-in kong gen ding. Mawhna a om ma-in Adam le Evi pen a mel uh vak ding hi. Zong nuntakna a nei khempeuhte kumpi mawk ahih ciang zong respect ding uh, zahtak ding uh hi ci. Hih Lai Siangtho ka sim theih zel khat hong sim phot limling ning, a theology khat. Hih pen nungah mi khat in hong dong dihdih in, ken zong bang a gen nai mah tam maw ka cih, tua ka telsiam khat om. Hih Lai Siangtho hong sim ning. Mangmuhna a lian 21, a neu 24, hehpihna tawh sia nang a nong simsak diam. Mangmuhna a lian 21, a neu 24. Limtak hong na ngaihkhiaksak dih uh, hih a lamdangpi khat om ahi. Kei zong nidang ka ngaihsut khak loh. Mangmuhna a lian 21, a neu 24. Tua a tang sungah leitung mite lam pai ding uh a, leitung kumpite in a neihsa khempeuh uh hong paipih ding uh hi. Ngaihsun dih vale, lungdam ei. En aw, hih tengah leitung kumpite in a neih, leitung kumpite in a vangliatna uh a cihna hi aw, a translation manah. A neih khempeuh ci loin, leitung kumpite in a vangliatna uh tua Jerusalem thak sungah hong pualut ding uh hi ci. Mangmuhna a lian 21 pen Jerusalem thak a gen ahi ve. Ahih leh tua Jerusalem thakah leitung kumpi kisam diam? Jesu tua Jerusalem thakah kumpi a tu ding a, leitung kumpite a vangliatna uh tawh hong lut ding uh hi a cih pen kuate gen hi diam cih khat in hong dong ahi ve. Tua ken zong laibu tampi tak simin ka et tohtoh leh a tawpna ah pawlkhatte in bel kumpi a hoihno David zong hi kha ding hi, tua zong hi kha ding hi, tua hi kha ding hi, tua hi kha ding hi ci-in a upmawh uh a gen uh hangin ah, ken Pasian in hong telsak hi a ka theih khat pen, leitung kumpi a cihte pen mawhna a om ma a mihingte Pasian in kumpi dingah hong bawl, kumpi za a hong piak pen, mawhna hangah tua kumpi za pen kingah zo lo. A hang Jerusalem thak i lut kik ciang tua kumpi za tawh a kilut kik ding gen a na hi gige. A vanglian mahmah kumpi khat na hi aw. A hang tua kumpi hihna pen mawhna hangah a kingah zo ngiat lo. Laibu khat ka simkhakna, England kumpi a min lian pen tun ka lungsim hong suak kha kei in, tapa nih nei in, amah a kumpi za a luah ding pen a tapa a upa zaw hi in, a nau zaw pen in tua kumpi za deih ahih ciangah a upa na khawng pia in leisak in nesak thapai ci. McDonald i le an a duh khempeuh, aman la a u in an hai ta buang ahih ciangah nesak, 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 a duh khempeuh nesak. A tawpna thau a cih takah thau, gol a cih takah gol in a konga zong pusuak zo lo ahih ciangah zong a kumpi tokhom ah zong tu zo lo ahih ciang a naupa tua tokhom ah tu ziau ci. A takpi ahi, laibu ah zong ki-at hi. Ka gen nop ah, leitung kumpi ding Pasian in hong bawl, a hang mawhna hangin tua kumpi za kingah zo nawn ngiat lo hi. Tua hi ciang hi ci-in kong gen ding a, mawhna a om ma in Pasian tawh mihingte kifellowship uh, zong kizom uh, mawhna a kici limlim om lo a, nuam le lungsim kipak taka a kikholhkholh laitakun hih pa hong kipan liang hi. En aw, hi ci-in kong gen ding aw, Lucifer pen koi hong kipan hiam i cih leh, Lai Siangtho in a idea hong muhsak. Vantungah Pasian pen, en aw, Pasian pen Pasian hi in zong a hihna kikhel thei lo, a za lian pen ci ni. Pasian om in, en aw, amah nuai-ah Pasian in a gol mahmah za a nei ding vantung mite lakah thum. Thum hong koih ve, tuate lakah khat pen, ngai aw, Michael i cih pen van galkapte lak panin ah a chief of army ahi ve, Michael. Mailamah zong, en aw, Armageddon ah zong hong kuan duh, vantungah maw, galkap om uh ei aw, tuate lakah i a bupi pen, galkap bu, van galkap bu pen Michael. Tua khit ciangin amah tawh a za a kibang ahi messenger. Pasian in tua thu va pulak in, tua thu va pulak in ci-a vantung mite a sawl ziauziau dite lakah messenger, tuate lakah a za lian penpen Gabriel. Tua khit ciangin lapawl zom hong om un, vantung gamah lapawl. Tua lapawlte lakah a makai a za lian penpen Lucifer hi. Pasian pen a lian pen a, a za lian pen a. Tua khit ciangin en aw, i tengah Michael om in, Gabriel om in, Lucifer om in, amau teng khempeuh nuai-ah vantung mite om lai uh. Tua ahih ciangah Lucifer zong a za lian mahmah ahih ciang Pasian tawh thu kikum den, thu kikum den, amah tawh kikup banga, Michael zong kikum den, tua khit ciangah i messenger te lakah a za lian pen zong kikum den, tua amah zong a za lian pian ahih ciangah vantung mi seh thum suah seh khatin amah zui uh ci ta zen ve. Van lapawl om takpi hi ci a kicetna mahmah. Jesu Bethlehem ah a suah laitakin tuucingte kiangah vantung mite la va sa uh ei ve maw? Tuate a makaihpa ahi ve Lucifer pen. Laibu khat ka simkhakna bangah maw, ka up khat om ahi aw. En aw. Tua laibu sungah i ci ki-at ve aw. Lucifer pen vantung mi lapawlte na makaih, choir te lakah a makaih pai ciangin la zong siam dih, zong music zong siam dih. Vantungah Pasian in a sawnkhiak suk panin zong a la siamna bei lo ah, a music siamna zong bei ngiat lo ahih manin tua a pil a siamna teng mah tawh khangnote hong zo baih mahmah hi cih laibu a at ve. Music zong a man om a, a man lo om takpi ahi aw. Satan in zong a zat om ahi. Tua ahih ciangah, en aw le, vantung mi tampi takin amah zui uh ahih ciang, support uh ahih ciang, amah zong hong kiliansakin, zong a za zong hong golsak pianin, hih ciang hong ngaihsun ahi ve. Kei ka za pen, ka tokhom pen, hih tan bekah Pasian in hong koih pen deih keng. A tungah a lian penin Pasian tungah a za lian penin om ning ei cih ngaihsutna hong neih lian leh Pasian in vantungah a om thei lo dingah leitungah hong sawnkhiak ziau hi. A za a deihkhop lo a kisa thei. Na telsiam un a. Tua, en aw. Vantungah omkhuan ngah lo dingah Pasian in vantung panin a sawnkhiak ziau amah a khum a gawtna ding zong hell zong bawl. Ahi hang hell a khum nai lo. Hi se. Khatvei ken bel sia thawn thugente tampi zong ngai kha ken, khat ka ngaih khak tomno khat hong bawl uh hi ka sak mahmah. Tulai in pawlkhat ten dawi le kaute ka hencip a hell sungah ka pai hi. Sagih vei ka pai hi. Tuipi sungah ka pai hi. Ci ziauziau om un lamdang sa ing a ci ve. Dawi le kaute hell sungah omkhuan amau zong a ngah nai ngiat lo uh. Pawlkhat ten khum thei uh ci. Sagih vei bang khum lai uh. Ngaihsun aw, dawi le kaute maw Pasian in hell sungah khum nai lo. En aw, Lucifer pen van a pan a sawnkhiak ciangin ah, a khumna ding hell bawl, ahi hang hell a koih lian nai lo in tua leitung universe, hih leitung gambup a gam dinga a lal a kumpi gam dia pia ziau. Tua pen question khat hong om thei sek, pawlkhat ten hong dot uh sia. Pasian in Lucifer pen van a pan a sawnkhiak in hell na khum ziau leh mihing ten mawhna kibawl lo ding hi ci ve maw question. Ahi hang en aw, Pasian in i ci koi ve. Van panin hell, en aw, Lucifer pen hell a na khum leh mihing ten khensatna kibawl thei lo ding. A gen nop pen en aw, Lucifer zong om ding, Pasian zong om ding, ei zong om ding, i deih penpen khensat ding. Tua Pasian deihna ahi. Tua khit ciang dawi le kau i cihte zong om takpi uh ahi maw. Tuate koi pan hong kipan hiam i cih leh, a siangin i cih na ngaihsun maw le. Van panin Lucifer hong kisawnkhiak lian ciangin leitung bup ah a kumpi ah hong tuai cianga, ahi leh tua dawi le kau i cihte kuate, tua vantungah lapawlte lakah tua Lucifer pen a na support khempeuh, vantung migilote zong Pasian in van panin sawnkhia sukin tua dawi le kau i cihte tuate hi ta hi. Tuate zong vak den uh, Pasian in hell a khum nai lian lo. Na nakpi taka sem uh. En aw, omkhuan a ngah nai lo hi cih ka telna mahmah pen, Jesu leitungah hong pai laitakin maw, mi khat sungah dawi tampi lutin tuate pen Jesu amaute tawh a kimaituah ding a pai laitakin, tua dawi a lutna pan hun ciam a kicin ma hong sugen thei lo dingin kong ngen ci ta zen uh hi ve maw. Hun ciam a tun ciang bel hell a kikhum lo zen ding cih zong dawite zong kitel uh ahi ve. Tu lian takah Pasian in hell a khum nai lo, den ciang bel khum lo zen ding. Tua ahih manin ah, tua pen i tel masak ding. Ahih leh hih pen vantung a pan en o. Pasian in vanah omkhuan ngah lo dingah a sawnkhiak suk lian ciangah a nasep bang hiam i cih leh, na ngai ua leh Lai Siangtho a ki-at. Job a lian 1 a neu 7, 8 na sim uh leh, Pasian in khatvei na mai tuah ahi ve Lucifer, van pan a sawnkhiak khit ciang. Nang koi pan hong kipan na hiam ci a Pasian in a dot leh, hih pa in a dawnna pen, leimong khat pan a mong dang ka pha, a taw panin a tung ka pha, a tung panin a taw. Tua khit ciang Peter, zu in Peter in hong gen ciang nawn, Peter masa a lian 5 a neu 8na ah, kidawm un, na melmapa uh dawimangpa humpinelkai humham bangin mi suksiat ding zongin a vial tai hi ci tai. Hih pa pen maw, tu laitakah a gawtmun lutpih ding zong a vial tai. A hell lutpih ding. A mission pen maw, mi tampi tak Pasian umkhialsak ding. Khamtheih tawh, zu tawh, numei pasal mawhna tawh, mi khempeuh mawhsak dingin, Pasian tawh kilangpangsak dingin, a tawpna amah tawh hell sung a tonpih ding tampi zong a cialpi a bawl den hi mai. Vak thapai. Active peuhmah. En ni, tua vak thapai ahi ka cetna Lamka ka gen khak ngei leh zong kong repeat hi ding. Mi khat in hong phone in, sia, tu laitak inn na om na ci, om mah. Kei ka zin loh ciangin ka pawlpi zum uh a kah ka hi ve. Khual ka zin loh ciang ka pawlpi zumpi uh a kah in. Tua tengah ka na bel om lo, ka sermon ding khawng va kisakhawl hi den. Hong phone in, i om mah i ngei ka cih leh, ka nau uh dawite in, dawimangpa in buaisak den ahih ciang thu nong ngetsak thei dia ci. Zingsang lam nai 11 kim khawng a va pai. Pasal sagih khawng in a let uh len zo ngiat lo. Thu ka ngetsak leh hong hoih bilbel. Nai 1 kim ah hong phone leuleu uh. Sia, khatvei nong pai kik dia, buai kik leuleu uh ngei ci, thu va ngen. Tua thu ka nget ciang bel hoih bilbel. Ai ang damta in te ka cih kei zong inn ciah zan nai 1 kim ah a mawtaw tawh ka inn kong hong pai un. Sia, ko buai vong zan khatvei zong ihmu nai kei ung, nak buai ngial ung ei. Khatvei thu nong ngetsak mai dia, zan ahi phial zongin ci a, nang a hong pi dia hong pai ci. Ka lawmnu'n zong ken zong hong zui leng ai ve ci. Va pai ka pai uh leh, a inn uh gate ka khoih lian leh, ka lawn lian leh, tua pa hong lutsak kei un ka ci lo hiam ci a kiko e. A inn sungah mi sagih khawngin a let uh. Kei zong lut phei. A kong ka hon lian leh mi sagih khawngin a let uh hi ven. Hong kitungkhia in hong tai phei. Ka awm ah hong tuanin kei bang a pualam khawng kidenna. Zan kim laitakah. Tua laitakah laibu khat ka sim ka phawk khak det khat om. Shillong ka pai lai a mi khat in hong piak. Dawi le kaute encounter den a pai laitakin amau gualzo ut den uh ahih manin hong su nervous ding, tua in ciah kik lecin gualzo kisa ding hi cih lai ka sim khak phawk kiau kai ve. Ahih leh, hei, kei bel hong zo lo zen ni teh, a eng ka sungah Khazih zo ngei lo ding hi teh cin, pai phei in a sam a man. Hong en o ka cih ciang hong en ut vet lo. Hong en in ka ci. Hong en ut vet lo, a tawpna, bang hang hih nu tua zah a buaisak na hiam ka cih leh, a nuntakna ka lak ding hi. That ding ka hi ci. Aw, tua zah a nang a kithupisak na hih leh, hih nu that ding na hih leh tua mah in ken Jesu kiang ka ngen ding a, hih nu a buaisak dawi le kau bangzah na hiam cih zong hong tel ut kei mah ing. 10 na pha uh, 100 na pha uh hiam, na nambat uh tel ut keng. Ahi hang hih nu tua dan buaisak den ding kiphasak na hih leh Jesu ka ngen ding a, hun ciam a cing nai kei phial zongin hell sungah khum in cin ngen ding ka hi maw ka cih leh, ngen kei in ka pusuak ding uh hong ci leuleu. Ngen kei in ci. Jesu bel lau a cih tak a lau hi. Hell sungah a khum ding zong lau a cih tak a lau hi. Tua hi ciangah ken na kiciam kul hi, ka gen khit nung nong zuih loh a phamawh ci. Hih nu ci o, hih nu ka buaisak kik uh leh, ka buaisak kik uh leh, Jesu in hell sungah hun ciam a tung nai kei phial zongin hong khum hen ci o ka cih leh, tua teng hong zui ut bilbel lo. Hong zui ut lo ding na hih leh ken Jesu ngen ding ka hi maw? Tu lianin Jesu kiangah ngen ding a, hell sungah hih nu a buaisak khempeuh khum in ci ding ka hi ka ci, kong zui ding hi ci. A tawpna a hong zuih khit ciang a numei pen hong lum ziau in dam vengveng ei. Tua lai liana ka phawk pen, lungdam hang, Topa min phatin om hen maw. Tua lai-a ka phawk pen dawi le kaute in ei hong kihta lo, ahi hang i sunga Kha Siangtho a om pen zo ngiat lo uh. Ahi hang amau zong a nasep uh maw, a hell sung lutpih ding zong a cialpi bawl a, ni active taka a vak den dan uh hi. Tua biakinn sung i om laitaka zong i lungsim khempeuh zong, i ngaihsutna khempeuh zong hong control ut lailai uh. Tua ahih cianga van pana kisawnkhiak ni pana vak thapai, vak den, vak den ahih cianga suahlamah Adam le Evi omna mun Eden huan va vak kha dan hi ve. Tua lai pan zong vak, tuni-ah zong vak. Tua a vakvak ciangin a tomin gen leng Adam le Evi pen a muh uh ciang maw, ngaihsut le uh cin a hatang thak dia um mai kei ve. A nat di dan. En ve, a na mahmah di khat hong gen ning. A beisa hunah vantungah Pasian tawh amah kikhawl, ki-fellowship. Pasian tawh ki-fellowship pen a nop dan a telsa hi ve. Na telsiam uh na. A nop zungzung dan tel khinsa Pasian tawh kikholh pen. A hiang tua Pasian tawh kikholh di khuan a ngah nawn khit loh ciang mihing tawh Pasian ki-fellowship pen haza hi ta zen hi. I telsiam uh na. I mai ve maw, en ve. I zi khawng i neih ma, lawm ngaih i neih lai khawng, i lawm ngaih nu pasal khat tawh a vak khawm lel zong i lungsim na hi ven na ci uh na. Na lawmpa numei khat tawh a vak khawm lel zong na lungtang na hi ve. Pasal khat bangin, kei ka lawmnu tho in a bawh le zong a tho pen a pa hi kei mai hen, ci ta zen hi ven. Tua za a haza hi ve maw. A tho pen a pa hi lo di ta zen hi. Tua za a, en aw. Hih dawimangpa Lucifer kici pen Pasian tawh vantungah ki-fellowship a nuam mahmah hi ci. A nop dan a thei khin pa pen tua ki-fellowship kik zo lo a, mihing ta, mihing tawh Pasian ki-fellowship ding pen a nop dan pen thei lua hi ci a haza. Tua pen a ki-fellowship theih loh nadia bawl di cih pen a mission hi tawntung ei. Tuni dongah maw thu um mi khat zong Pasian tawh nisim ah i ki-fellowship di pen a lau den ahi ve hi pan. I ki-fellowship zawh loh nadia i lunggulh dang khat tawh hong tonpih den lai na telsiam uh na. Tua hi mai ve i pianthak khit nungah zong. Ahih leh a tawpna ah hih pa pen amah in va pai, va pai lel a, Adam le Evi in zong na tel kha uh ahih ciangah gulpi hong zang ci ziau ni, tomin a maw. Gulpi hong zang. Tua gulpi pen, en aw, i Lai Siangtho ah Piancil a lian 3 a neu 1-na, tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin a ngian siam zaw hi. Kawl ngian pen koi pan hong pai hiam cih leh vaite pan hi ci sese uh hi. Kawl ngian pen koi pan hong pan, vai kalate a pan ci se un. Zong hi kha di ahi. Kawl ngian a sum bawl khawng siam ka sak dan ka lawmte khat in Kawl ngian khat i tua Zangkong a ka pai lai-a sum bawl bel siam taktak uh ei a cih khat hong gen. Tua lampi nawl khat ah neu mahmah khat mit bek tawh i ciah et theih di khat bawm sung khat om ziau in. Tua a line a ding ngeingai in 100 ta kipia in ki-en ngeingai. I et khit ciah a en khinsate nui uh. Ti lamte bang a piu uh mah hiam cin mu ut in tua a et khit ciah nui in paikhia, paikhia, paikhia. Nui ngeingai uh ahih ciangah a en nai lo ten bang thu ahi tam ci ki-en ut sum kipia tek. Tua i va et lel ah man khat na om lel didi. Lawmpan tua dan a sum na bawl ziau. Tua dan khawng a i kalate bang zong pilu hi ei maw. A et pen ama man hi ziau lel. Tua pen thupi lo luai cia nui ngeingai un hi ten mu ut tektek in sum. Tua ci dan pian khat hong gen leh hoih tak ei sum bawl na di ka ci pen. I ena gulpi pen Pasian in nuntakna a nei a bawl teng lakah a ngian a pil ngiat ei ve maw. Ngian neite tawh kikholh nuam khol lo hi ei na ci uh na. A ngian uh en kiban lo ei lah hai cih tak a hai lai lai cia. Nang nop lo ve. Aw, bang hanga hih Lucifer a kicipa Satan pen in gulpi pen tua dia hong zang hiam i cih leh a palai dingah a zat dan ei. Laibu khat ka simkhakna bangah en aw, election a kici limlim a idea hi Lai Siangtho pana hong kilakhia hi ci ve. Candidate nih om Pasian tawh dawimangpa. Adam le Eve in vote khat bek a nei uh. Election a kici limlim Piancil a lian 3-na pan idea hong kilakhia hi ci uh. Election a kipatna candidate om, tua pen i deih i deih khensat di na telsiam uh na. Tua en aw, hih lamah pan nek loh di, nek le si di ci ziau. A yang candidate thakpa in na nek uh le si lo di khawng ci dih di ei cia. Kua pen um zaw di ci. Tua ih ciangah a gulpi lah ngian nei ahih ciangah bang hanga en aw, hiai dawimangpa Satan in gulpi hong zang hiam i cih leh A gulpi pen ngian nei-in pil ngiat ahih ciangah a palai dinga a zat dan ei ve maw. Palai cih pen nak tel lo ni na ci uh na. A picing vive ahih cianga nidanga palai kicite, nungak khat bang lawmngaih khat nei inla, tangval khat bang lawmngaih nei lecin zong kizahtak pian i cia, hong it ing, hong ngai ing kici ngam pakpak lo hi ve maw. Ang tu ciangciang a khangnote bel tua ci peuhmah lo. Phone khawngah hong ngai ing, nang zong nong ngai na. A manlang thei penpen hong thuk kik o, tua cih kei le midang zong tam peuhmah khang ci ziauziau. Tua dan khawng a kingai bilbel uh he mau bel. A ei lawi-a pen a ham lamte pen mi khat i it i ngaih khat kigen ngam pakpak lo ahih cianga i lawmpa a kamsiam mahmah khat hong gensak o. Cin sawl in lawmpa in hong gensak, amah pen a palai a ka zat ahi. A palai pen kamsiam lo ngiat ahih ciang a lawmnu'n zong hong ngai. Tua palai a hoih hanga ki-it kingai ci om ahi ve maw. A eng tua lai-a a lau pen uh a sangak palaite ve a lau. Lawmpa kei a dia hong gensak in ka cih leh ama a dia va kigen ziau lel ahih cianga, kei val kha e cih dan deuh maw. A sangak palai cih nidanga a kinei lo zen ahi. Tua ahih cianga tua en aw, dawimangpa Satan in zong a palai dinga a ngian nei khat, hih gulpi kizang leh kei a din hong zo lo zen ding cih pen nak tel lua hi. Tua ahih mana gulpi pen a palai ngiat dinga, hih cin ci leng tu lai pau leh a chief campaigner dinga, a chief campaigner dinga a zat hi ta zen hi. Inn dong ta limlim ah maw, innkuan vai inn dong ta limlim ah, inn sungah a thusa ding i bawl ciangin a pau thei deuh mah a kibawl ahi ve na ci uh na. Zang a gen siam deuh mah. I inn dong ta a, a thugen ding pa pen a pau ngei vet lo khat bawl mawh le bel nak nawngkai ding ven na ci uh na. Ei Zomite bang zong tua i kilamtoh zia limlim maw. Ka innkuan sik le tangah hong pausak ding, hong gensak ding i cih pen zong a tei deuh pian mah e. A ngian nei bel ci un khang a maw, inn dong ta vai ah a tei deuh pian mah a kizang hi. Tua bang lianah en aw, dawimangpa Satan in zong a ngian nei a palai dingah, a chief campaigner dingah hong zangin, tua ahih ciangah gul pen hong kisa hi ta ve, hong pai-in Eve numei kiangah, huan sungah singgah khempeuh ne thei, Pasian in ci maw, ne thei lo ci maw, cia question hong dot ciah Eve in, ne thei mah ung e. Ahi hang huan laizangah a sia a pha theih khensat theihna pen na nek loh ding, na nek uh le si ding hong ci hi. Hih ka gen ciang ka lungsim om khat, Adam le Eve pen ka gen ciangah haicin ka phawkna khat om hi maw. Haicin a Tuiphumte biakinn tun bel kibawl kik ta in tua om nawn din um kei in. Haicin biakinn maw, Tuiphum biakinn ah a kongpi nih om hi ven maw. Pasalte lutna lamah Adam cih kigelh in, numeite lamah Eve cih kigelh lian. No a bel kitel sitset ei ka ci. I sa bilbel kei. Haicin ka mangngilh theih lohna khat hi ei. Siate mah haicin lam a pawlkhat zong om lai cia maw. En aw. Hih tua gulpi in pen ne thei maw, ne thei lo cih question hong dot ciah Eve in zong ne thei mah ung, ahi hang huan laizangah a sia pha khensat theihna pen na ne kei ding uh hi, na nek uh le si ding hong ci. Tua ahih ciangah en aw, a gul pen a ngian nei mah ahih ciangah hong kipan ahi ta ve. A ngian nei limlim pen hong kipanin, Piancil a lian 3 a neu 4na ah, ahi hangin gulpi in numei kiangah na si kei ding uh hi. En aw, nambat khatna ah si lo ding. Ia, hong kilehbulh khat om na. Hih lamah pan si ding ci, hih lamah pan si lo ding ci ta. Hih lamah Pasian in na nek loh ding cin thagum thatang tawh nolh sam lo hi ve, na telsiam uh na. Hih lamah pan zong ne un cin thagum thatang tawh nolh lo. Na nek uh le si ding, na nek uh le si lo ding. Tua ahih ciangah Adam le Eve in kua gen pen ei a din a hoih zaw tam ci a ngaihsut lo a phamawh hi ta hi. Khensatna kici hi tengah hong kipan lian hi. Ai-a, candidate thakpa pen in a offer hoih zaw lai. En ve, candidate election limlim maw. Kawlgam khawng a bel i democracy hi lo ahih manin, kumpi thu ahih manin tua dan a kizui thei kei ven. India khawng, America khawng. Nunga election zo pan na hih ciang hoih cin ciang nin. Biden lo, sorry, Kamala hong ki-candidate in, Donald Trump hong ki-candidate in. Ken ka ngah leh tuate sem dih, tuate, tuate, tuate. Hih lamah in zong ken ka ngah leh tua, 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 tua cin. I up pen, i deih pen, a ki-vote ahi ve maw. Tua bang lian a candidate masapa Pasian in nek loh dih hi ziau. Na nek uh le si dih. Ang candidate thakpa pen in kei in ka ngah leh nambat khatna si lo ding, nambat nihna ah mitvak lai ding ci hi vaw. Na nek uh leh mitvak ding. A offer hoih zaw limlim. Ngaihsun lecin kei a ding bang a nak hoih hi ven na. En aw, i naupang lai khawngin mi hi a bunte peuh khawng hoih kisa in kibun ut pong e. Eng hong but taktak le baih vet kei ei maw. Hih lam bang nawngkai ka sak, inn sung khempeuh lut le la AC i pusuak ciangah sat a cih takah sai hong mial kik zel e. Tua laitakin hih singgah ne lecin na mitvak ding hong kici le bel nak lei lo zen ding kei ve kei bangin. Ko bang ka innkuan ah ka nu in bun lai, ken bun lai, ka lawmnu in ka tate a thum ah. Tua laitakin hih singgah na nek uh leh na mit uh vak ding hong kici peuhmah le bel ka nu a ding honpi khat, ka lawm a ding honpi khat mah. Ka zuak sawn ding tawh lei lailai ding kei ve mai. En aw, thu hoih a na kizol dan uh ei ve maw. Ken ka ngah leh nambat khatna si lo ding, nambat nihna mitvak ding. Nambat thumna ah bangci hiam i cih leh pil ding hi lai ve. Na nek ding uh a pat a sia a pha thei nong pil ding uh ci ei. Tu laitakin innkuan khempeuhte in i sum a beina tam pen bang ei tam, pilna leina hi ei. No lam bel ken kong en pen naupangte sang kah theih cil panin ah tan 12 a on ma bel pawlkhatte kumpi sang a kahsak leng a free ahi ve maw. Hih lam zong free vek sam kei, sum tam mu tektek lecin no na piak uh kul. Tua hi cianga ko lam bang en ve, ken ka tate thum sang kah. Sang kah na dia kum kipat cil ciang loan la, tua a loan bei tai cih ciang a kum hong kipat leuleu ei ciang sang kah na di loan kilak kik. I nuntakna khempeuh no lam bek hi kei, ko lam in zong maw a din to den hi mai ve ung aw. A pia den, a pia den. Sang kahna pilna leina a sum tam bei peuhmah ung ei ko zong. Pawlkhatte bang no lam tawh ko lam a kibatna, hih tengah a hong man ciangun state pualam ut lailai uh ei tate. Ko ate zong hi Lamka ciang khawng sangin Shillong ah Delhi bek ah a ci hi lailai. Tua hi ciangah pilna leina a sum tam kibei lo mahmah. Tua laitakin hih singgah na nek le pil ding hong ci ta zen le bel, aw, tate sang kahsak kul lo, nesak leng pil lel ding. Kei man ka tate kiangah, bawite aw, sang kah kul kei, ne uh pil lel nu ciang cin a singgah bekbek lei ding kei bang. Na nek uh le pil ding. Tua khit ciangin tua na nek ni uh a panin ah Pasian bang ding ci ta zen lai. A uthuai vive na telsiam un ah. A uthuai lo khat nam khat mahmah zong om lo. Khatna na nek uh le si lo ding, nihna mitvak lai ding, pil ding, zong Pasian bang lai ding hong kici. Tua teng offer ahi ve a candidate thakpa in ken ka ngah leh tua teng, tua teng, tua teng, tua teng hong ci. Ahi lamah candidate masa pan bel a gen khitsa khel lo. Ken ni ciang ngaihsun. Pasian pen mihing dan khong kei dan bang hi le maw, i cia tuat kei ve. Ei, Satan in zong tua zah ka ngah le tua teng, tua teng hong ci ahih ciangin ah ken zong tawmkhat hong khiam ning in, a singgah pen nih khawng na ne lel mai vua, ci lo ding kei ve. Kei mi, Pasian pen mihing hi le maw. Ahi hang Pasian in maw, a gen khitsa kammal khel kik lo, Topa minthang ta hen. A gen khitsa a khel kikte ve maw, a uphuai pha lo na ci uh na. Lawm ngaih khat nei in hong it lua ing cin, khat kiang a va pai leuleu hong it lua ing. Khat a khel, a gen khitsa khel khelte uphuai lo ahi ve. Eng Pasian pen a gen khitsa khel kik lo. Mawhna thamanin sihna ci tawntung ahih ciang a ta Jesu a sih loh a phamawh hi ta zen ahi. A khel kik thei leh a ta sisak lo lo zen dih ven. Tua ahih manin hih tengpi tawh hong kigen ciangah a tawpna ah, en aw, a tawpna numei Eve in zong ngaihsun in, aw, thesis ka at lai bangah maw, ei pau ah tua zah om lo. Mangpau ah zong tua zah ki-at zo lo. Hebrew lai, Hebrew Bible a pan hong translate sak un. Aw, hih singgah pen pilna hong pia thei, zong ka mit hong vaksak thei, zong Pasian hong bangsak thei ngiat. Tua ahih leh kei adin bang a hoih lohna om peuhmah ahia cin, amah adin a hoih vive in a tuat a, a tawpna a gah pawlkhat loin a ne a, a lawmpa zong a pia ta hi ci. Dotna khat hong dong ning aw. Adam le Evi in tua singgah a nek pen uh a telkhelh hang uh a nek uh maw, a telpi uh a nek uh? A tel uh ahi ve maw? Ahih leh nang tuni a mawhna na bawlte na tel loh man a na bawl maw, na tel a na bawl? I telpi mah i vaw na ci uh na. Nak tel lua. En ve zu dawnte bangin, ai a, en tui di i sa i dawn leh a kikham hi e, ci lo uh ei ve maw. Zu hi cih nak tel lua uh e. Nupa mawhna a bawlte bangin zong ka raisai, en numei di zong sa peuhmah kei hang e, a kiangah i va lup leh nau hong pai dihdih ci om kei ei maw. I tel sitset. I tel sitset mah i bawl hi ei. Bek tham lo a mawhna i bawlte pen i khensat ahi ve maw. I khensat vive. Zu dawnte bangin zong hih zu hi, hih beer hi ci a tel sitset a dawn di dawn lo di ci khensat a a dawn mah uh ahi ve maw. Mawhna i cih pen maw, i tel loh mana i bawl sang i tel a i bawl tam zaw hi. Tua hi cianga en aw leh, khensat uh hi mai ve, na telsiam un a khensat uh. Nang zong tuni a mawhna na bawlte pen Pasian in hih dan deih lo hi, hih pen ken deih hing cin, koi pen cih na khensat khit ciang na bawl lian bangin hong khensat uh hi cianga a hong nek uh ciangin a si un a, na nek uh leh na si ding uh hi a cih pen tua ni-in a si lian un a, si kei ve uh maw. Si lo hi. Ahi hang tua ni-in a si khat om se ahi ve. A si om in tua pen hih hi ei, na ngai zawl vawle, i cin en pak leng. A si pen i danin na en pak leng. En aw, a si pen hi. Ya, ya, en pak ni. Oh, sorry. Ka at thawh sang i cin hong en ning ei. Tua en ven. Mawhna a om ma-in Pasian huang sungah om un, ahi hang mawhna taktakin pen Pasian tawh hong khen hi ziau mai ve, na telsiam un a. Hih a kizopna pen uh, na si ding uh a cih pen Pasian tawh a kizopna pen uh a si hi ta hi ve tua ni-ah. Mangpau in en leng sihna i cih pen separation kici ve aw maw. A om khawmkhawm lai pen ki-separate ngiat, kikhen. Tua hi ciangah mawhna in Pasian le mihingte hong khen khin ta. Tua ka at nop khat om kik leuleu in hih cin hong at pak leng ka ut om hi ve aw. I cin kong at pak. En aw, hih tengah. Dena kong atsa khat ahi zongin hih pen Pasian dana i tuat hi na, a color hong kikhel kha, sorry, poi lo. Pen Adam le Evi hi in mawhna hanga mihing le Pasian hong kikhen ta hi ven. Tua ni pana maw Pasian in mihingte kiang na pa uh dawimangpa hi a, gulpi suante na hi uh a, ka thangpaihna a thuak di vive a suak na hi uh hi ci lel hi. Tua pen na pa uh dawimangpa hi hong ci ngeu uh ta. Tua ahih leh Piancil a lian 5 a neu 3 khat in hong simsak pak dih uh. Piancil a lian 5 a neu 3. 20 minutes khawng ciang a man ta dih, man dekdek ei. Man dek ta, man dek ta. Na gil uh a kial phial zongin na ngak hamham vu. Hih thu tel leng den cia SIN sin cih pen kong genna ah hong telsiam ding na hih manun. Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a min a phuak hi. Tua pen ting a khat vei khol lo. Man pha kei, oh, sorry. Oh, khol lo, khol lo. Lungdam huai, tua nong sim den ciang ken zong hong sim khia thak lai ning, hong cian zaw ding khat om ding hi. Adam kum 130 ahi in ci ve aw maw. Tapa khat a nei a, a min dingin Seth. Bang a ci? Seth a phuak hi ci ve aw maw. Seth hisak ngiat dan ei ve. En aw. Adam pen mawhna tawh hong om ta ahih ciangin, sorry, koi ci hia? Okay. Mawhna tawh hong kidim. Kholo. Sorry, take. Wow, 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 wow. Piang kei ve e nawn in ha. Adam pen mawhna tawh hong piang ta ahih ciangin mawhna panin ah ta khat hong nei a, amah sun ci ve aw maw. Pasian a sun ci lo ei ve. Zo Lai Siangtho bang a sim leu cin maw, tua pen nak kitel i ven, Zo Bible a i cia ki-at ei ve. Kei Zote lak khawng a Pasian thugen a paipai ka cia. Adam kum 130 ahi in amah sun vawt. Amah sun vawt. Tapa khat a nei a, a min dingin Seth a phuak hi ci. Amah tawh a kibang ci. Pasian bang ci lo hi vaw. Adam a bang lian tapa hong nei a, a min Seth a hisak a, tua in zong ta hong nei a, na pi na pu hong suak a, na nu na pa hong suak a, na ut in na ut kei phial zongin hihte khang pan a nang zong hong suak na hih manin mawh, en aw, mi khat hangah mawhna lutin mi khempeuh hong zel suak a cih a man mah a na hi. Na ut, en aw, ken i ciah ci lai. Adam le Evi bel khatvei hun khat lai Pasian tawh kizom uh ahi ve maw. Ahi hang nang le kei bang peuhmah Pasian tawh a kizom kha kiuhkeuh lo. Zong kigamla pian ta mai ve ang aw. Pasian i sutkhak nading om nawn lo hi ei. Tua mawhna in Pasian hong sunsak lo. Mawhna ah i pa kisun i ziau. Tua ahih ciangah, en aw, hih khanggui peuhmah pan kuamah ta in hong khel zo lo ahih manin mawhna khanggui ah pan a suak hi ngiat. Tua ahih manin ah i cin ngaihsun leng, en aw, i cin a en dia. Hih i telsiam nadingin i cin kong gen dih. En aw, hih cin na en va leh, nang bang hih dan in kituat lecin, na pa hi ai, na pu hi ai, na pu pa hi ai, Adam tung veve. Ei sungah i pau neu nono kibangin Zomi sungah zong Teizang om in, tua khit ciangah a Tedim pau Set om in, kei bang Paite ing a Zomi sungah. Ahi hang en aw, a Paite bang sut veve leh Adam tung veve ding, Teizangte zong Adam tung veve ding, tua khit ciang a Tedimte zong en aw, tung veve ding, Adam mah i kipat cilna, Mangkangte zong, Koreate zong, mivom, mikang, mingote zong Adam hi veve. Mi khat hangah mawhna. Tua ahih manin hih tengah Roma lian 5 a neu 12 ah bang gen hiam i cih leh, ngai in, thulimlohna suktuah in ka om a, ka nu in mawhna tawh a hong pai hi ci ve maw. Ka nu gil sungah ka om lai pek pan zong. Tua ahih manin mawhna kici limlim pen i pian ma pekah, i suah ma pekah i neih hi ta zen ei. Tua khit ciang Late a lian 51 ngana hi tua kong gen. Tua khit ciang Jeremiah a lian 13, 23, khatvei kong sim pak aw, hih pen kician peuhmah ei. Jeremiah a lian 13, a neu 23, man dekdek ta hang ei. Jeremiah a lian 13, a neu 23, Ethiopia mi vomte in a vun uh khek thei a, kamkei in a gial khek thei ahi hiam? A khek theih uh leh siatna a bawl dingah zongsang khin note in zong hoihna na bawl thei ding uh hi. Kitel ei, Ethiopia mi vom in a vun a khel thei dia. En aw, USA khawng mi vom tam peuhmah hi ven maw. Nak vom takin ing, mai kum cia bel kang ni ngei cin a kikhel thei ziauziau na. Ethiopia mi vom pen a vun kikhel thei lo. Tua khit ciang kamkei e leh, a note zong gial hi ven maw. Sa khawng i mat dek ciang hong mu pahpah, mai kum cia bel vom ni ngei cin kamkei a kikhel thei ziauziau dia. Kamkei zong amah ut tawh a kikhel thei lo a, mi vom khat zong a skin amah utna tawh a khel thei lo bangin mawhna tawh a suak khin ta na hih manin no i deihna tawh midik na suak kik thei kei uh hi hong cihna hi. Midik i hih nading om kiuhkeuh uh lo. I cin hong ci ning ei. Panun, kong dong dih, no bang beh? Gunsong maw? Panun Gunsong. Panun nang tapa na nei na? Tapa nei. Na tapa zong Gunsong hi ve maw leh? Aw, Panun Gunsong, a ta zong Gunsong. A pa zong hi lai di. A pu zong hi lai di. A pu pu zong hi lai di. Tua Panunte pen Gunsong cih a piancil pana Gunsong hi tawntung, thungetna hahkat ni in mai kum ciang i khelsak dia. Thu i ngenngen zongin a beh pen a kikhel thei kiuhkeuh lo hi ve maw, na telsiam uh na. Koi pan a ngah uh hiam cih bel thei khang, Babel inn sang pan zong hi khat hi. Tua ahih mana, aman a pa khel thei lo, a pa in zong a pu khel thei lo, a ta in zong amah a beh a khel thei lo bangin mawhna tawh a suak i hihna pen ei ut thu tawh a kikhel zo kiuhkeuh hi lo. Tua ahih mana maw, tua kong thugen dek lian pen limtak hong ngaihsutsak vo. Hell i lutpih ding taktak pen i suah dan lian tawh hell a lut ding a qualified khin hi ve. Mawhna dang i bawl kei zongin hell a lut lo zen ding. Ei pawl lut ut lua i cia mawhna dang bawl beh lai hi ve. Lut kin ut kinawh pian hi ve ei lo. Na khat peuhpeuh a kinawh nam hi cianga hell zong lut pah vet ni e ci. Ka gen nop ah en aw. Zu na dawn kei in, nupa mawhna na bawl kei in, khamtheih guihtheih zatui zatang na zang kei phial zongin, na suahdan ka suahdan limlim a hell a lut lo zen ding. Bang hang hiam cih leh na pa uh dawimangpa hi a, gulpi suante na hi uh a, ka thangpaihna hell a thuak dingah a suak na hi uh hong ci khin ahi. Tua ahih manin pawlkhatte mah in kei piangthak hi dingin ki-um ing, bang hang hiam cih leh ka thungetna hong kidawng hi na cih leh, na thungetna dawimangpa in zong dawng thei lo zen ahi aw. Dawimangpa in zong mi thupha pia thei lo zen. Damna zong pia thei lo zen. Inn le lo zong pia thei lo zen. I thungetna zong dawng thei lua. Ahi hangah i tel ding ah gupna i ngah masiah pen na pa uh dawimangpa hi. Hong ci ngeungau ta ngial ahih manin, i ut in i ut kei phial zongin, na sang in na sang zo kei phial zongin, mawhna tawh a suak na hih manin, mawhna thaman sihna hell i tun loh a phamawh. Tua pen SIN, sin in nang le kei a hong khoihkhak dan hi. Mawhna dang i gen kei zongin hell a tung ding khin hi hang e. Nak poi hi ven. Tua khit ciang Mark a lian 7na dena kong simna, mihingte mawh mah i hihna pen, mawh takpi i hihna a kitelna pen, en aw, hih in hong gen e, ngaihsutna gilo i cihte khawng, nungak tangval mawhnopna i cihte khawng, zi le pasal neisate mawhnopna i cihte khawng, tualthahna i cihte, guktakna i cihte, huaihamna, mi gensiatnopna, gitlohna, haigamtatna, Pasian gensiatna, kisialhatna, khemna i cihte peuhmah hih pa in khaici vawh banga i nuntakna sungah na vawh khin ta ahih manin na hoih a piang thei lo limlim ahi ve i nuntakna sungah. Ahi a maw, i telsiam ding ah, hih mawhna namte na bawl kei phial zongin mawhna a khaici limlim eite sungah a na kivawh khin ta ahih manin tua mawhna pen i sungah om ahih manin i sunglam panin muhdahna, huatna i cihte hong pusuak a, zu duhna, za duhna i cihte i sunglam pan hong pusuak khin ahih manin mawhna i cih pen na sungah a tengcip. Tua ahih manin Lai Siangtho i ciah gen hi, ka ta aw, na lungsim hong pia in ci ngeungau hi. Ka ta aw, na mittui hong pia in cih leh bel hong kahpih lo zen dik hi. Kap ta ni ei, mittui mah pia ni ei, hong ci dik hi. Ang ka ta, na lungsim hi ken ka deih ci. Hih munah Satan dawimangpa in khaici vawh banga mawhna khaici na vawh khin ta ahih manin tua mawh utna khempeuh kisik kikin, Jesu aw, ka lungsim khempeuh nang hong luah dim ta in cin, ka ta, na lungsim hong pia in hong ci tangtang ahih manin i lungsim pen Pasian i piak loh a phamawh. Piangthak i cih pen ei a kikhel hi lo a, i lungsimah khaici pen Pasian ci, tua Jesu ci penah khaici pen vawh kik ni a ci nuam lo dan hi. Tua ahih manin mawhna i cih pen tua hi. Tua ahih maninah hih cin kong gen lai dih aw. Mawhna in khat, na khat peuhpeuh a niamkiat lam hong mah nawhsak a thei kei ve kei bangin. En aw, hih cin na en aw, Jonah nuntakna sungah Jonah pen Nineveh ah Pasian kammal a pulak dingin Pasian in kuan in a cih ngeu ve. Ahi hang Jonah adingin ka ngaihsutsak leh maw, Nineveh te gilo a cih taka gilo, a pa zong that uh hi lai. Jonah pa Nineveh ten thahsak uh hi. Pate thatte khua Pasian thu gen dih bel nak uthuai kei ta kei na ci uh na. Kigen kei in a vekpi un Pasian in that gam zaw le uthuai zaw lai dih. Ang Pasian in na gen dih hi ci. Amah zong ut lo ahih ciangah Nineveh a pai loin Tarsis ah. Tua a pai ciah a Lai Siangtho sim leu cin i ciah ki-at e ve. Joppa khua ah paisuk a, tembaw sungah lutsuk a, a suklam vive hi ei lawmte. Tua khit ciah tuipi thuk sungah kilawnsuk a, ngapi gil sungah lutsuk, mawhna in mainawtsa niamkiat lam limlim a nawt hi. Pasian thu man loin maw, hong kahtosak ngei lo limlim. En limlim lecin Joppa khua paisuk, tembaw sungah lutsuk, tuipi thuk sungah kilawnsuk, ngapi gil sungah lutsuk. Tua ngapi gil sungah kisik kik kei peuhmah le bel tuipi taw a lutsuk dih hi lai. Mi khat in a thugenna hoih ka sak mahmah. A tai, tapa a taimangpa, a taitai le vok kuang bul tung hi, tua pan tai lai le han kuang a tung lo zen dih hi ven ci. Tua ahih manin mawhna in maw, hong niamkiatsak ahi aw. Pasian tawh hong kigamlasak tektek hi mai. Tua ahih manin tua mawhna paninah koici leng kisik kik leng Pasian thupha ngah in gupna kingah zo dih hiam? SIN, sin, mawhna leitungah khaici vawh banga na kivawh in nang le kei hong banpha lua zen ahih manin tua pen a na lua. Tua khit ciang mawhna hangin, en aw, mawhna thaman sihna hi. Hong ci a, tua mawhna, SIN, sin kici in Pasian le mihingte hong separate, hong khen khin ta. Pasian thupha khawng a sang zo ding hi lo. Gupkhiatna khawng a kingah zo ding hi lo. Mawhna thaman sihna, hell hi lai lai. Tua manin hih kong gen ding a tua pen i man nading hi ziau hi. Mawhna thaman sihna cih pen Roma lian 6-na a neu 23 ah bang gen hiam i cih leh, nambat khatna, kha sihna hi. Spiritual death kici ding Mangpau ah. Pasian tawh hong separate khin, mawhna in i kha nuntakna hong khen limlim ta. A nihna ah mawhna thaman pumpi sihna, physical death. Na pumpi a si takpi ding. En dih aw. I pumpi khawng kisi tektek hi vaw, kei ka kiciatna bilbel maw. Pasian nasem a ka kizat cil kum 20 kim, a beisa kum 20 kim khawng a kei zong naupang no lai. Ka cinat ziak a ka mai teng tua dan hong dupin. Nidang a tua ci lo ei ve. Nung kum sung bang Delhi a thum vei khawng siavuan a naih a pai den. Zatui zatang hong pet den uh, a course a kha sagih ka nek, kha guk ka nek. Hi ka zun lam a na buai kha om in tua hang ka mai khempeuh hong dup mang. Tun bel siavuanten hong hoih kik ding hi damdam in ci-in. A zatui zatang nek ding a course teng zo ta, appointment zo khin ta, a ngo ding bek in sam. Kong pai kik ciang lang ngo lo zen ta ning ei. Ka gen nopna ah, i cin ken ngaihsun ing a. Si lo zen ding cih a kiciatna pen, a beisa kum 20 lai a Pasian thu gen a ka pai masakna Mizoram a khuakawn ahi. Tua lai kei zong naupang suak mui pian lai ka hih ciangah hong mu peuh in, U, U Thang, U, U, hong ci uh. A kum 5 khit ciang ka va pai kik leh, Pa Thang, Pa Thang, hong ci un. Nung kum deuh a ka va pai leh, Pu, Pu Thang, hong ci leuleu. Ka ngaihsutna hong kikhel zo ei. Hong muh cil uh a U hong ci ten, tua Pa hong ci in, tua Pu hong kici. Kum bangzah hiam pai lai leh, amah nungta lai hiam, hong ci lai ding hi lai. Leitungah ei i nuntak lai nangawn ah maw, a si to tektek a na kihi ei ve limin ah. Hoih i lam peuhmah a kingaihsun zo lo. Eno, i khangham lai bel i theihna khang tektek in tua pen, i theihna zong a kiam tektek, ei zong a bei tektek, ni khat ni ciang si lo zen ding. Mawhna thaman in sihna hi. Tua khit ciang a tawpna mawhna thaman in tangtawn sihna hi. Hell. Na ut in na ut kei phial zongin hell na tun loh a phamawh. Tua ahih manin Topa aw, hih panin kei ka suahtak zawh nading om lo hi. Ethiopia mi in a vun khel thei lo a, kam keite in zong a gial a khel theih loh bangin, mawhna tawh a suak khin ta in, kei hoihsak bangin, kei ut bangin midik ka suak kik zo kei hi. Topa aw, nang bek mah in hong khel in, a ci thei tek dingin a kammal i pulakte Topa in i vekpi a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ken thungetna kong nei ding a, tua pen i hun a session masa man ning in, an nek ding om leh i ne ding a, tua khit ciang nai 1 kim ah i pat kik leuleu ding ci ni ei maw. Topa, a vanglian Topa aw, tuni in kote ka muh ngei loh ahi zong, ka zatkhak ngei loh ahi ni hoih, hun hoih hong zangsak in, bek tham loin ka um in ka um zo kei phial zongun Topa, vantung gam om a, hell zong na om takpi. Bek tham loin sihna zong na om takpi. Ka mai tuah ding vive uh. Tuate ka kikup khit nungun, na ta suak kik ka ut uh hang ka suak kik theih zawh lohna uh mawhna hang hi. Mawhna tawh a suak, mawhna vive ngaihsunin mawhna tawh a kidim tawntung. Ethiopia te in a vun a khel theih loh a, kam kei in zong a gial a khel theih loh bangin, ko i utna le lunggulhna tawh ka hanciam uh hang, ka mawhna pan a suak kik zo lo ka hihna uh kikum in Topa, hih ciangah a session masa a man ding a kisa ka hih manun, na kammal ka zaksate uh Topa, ka nuntakna sungah na thu a nungta ahih bangin Topa, nungta in, ka mawhna uh panin Topa hong telsiamsak in, hih mawhna pan kei bangci-in suakta zo ding ka hiam ci-in suahtakna a lunggulh ngaungau zo dingin Topa, ka nuntakna sungah thu nong gen ding, na Kha Siangtho nasepna nong muhsak ngiat dingin Topa, na mai-ah kong kun uh hi. Den ciangin Topa, hih pana pusuakin nek ding dawn dingte ni-a dawnin tua khit ciang lut kikin, ka hun uh zang lai-in SINS, mimal kimin mawhna nei takpi, Mawhna bawl takpi, na mai-ah kicinna a nei ngiat lo, mawh mah ung ka kicih theih nading mawhna thu gen in Topa kikum lai ding ka hih manun ka mawhna uh hong telsak sem lai la, tua mawhna tan bekah ka nuntakna uh khawl loin hih mawhna pan koici kisik kik ding ka hiam, bangci danin Pasian ta suak thei ding ka hiam cihte kikum ding ka hih manun Topa na Kha Siangtho i nasepna hong mutsak inla ka kha mitte hong hihvaksak dingin na hehpihna ngen na mai-ah kong kun uh hi. Lungdam ung, hih ciang dongah nong gualzawhpih, nong zawhpihna hangah lungdam in ka mailam uh, ka gelna hun khempeuh zong na khut sungah hong ap kik in, Jesu min tawh thu ka hong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in i thungetnate i hong dawng in ah, hun khat khit hun khat dang a zang kik thei nawn dingah Topa in ah i nuntakna hong hawisak, hong behlapsak ahih manin Topa tungah lungdam mahmah ahih man lungdam thu Topa tungah puak kik hang ei. I nek i dawn dingte Topa in ah hong pia in ah, tua teng i dawn khit ciangin ah a kammalte lungngai in a thute kikum thei kik dingah Topa in i nuntakna hong behlapsak lungdam mahmah ing. Tua ka thugen ding khat, zingah kong gen khat pen kong khel a om a, SIN, sin kici pen mawhna koi pan hong kipan, tua in nang adingin bang a poina om dihdih hiam cihte i kikum khin a, SINS, sins, mawh takpi mah i hihna kigen to kik leh cih pen ka gel pen zan nitak ciangah i program adingin kigel le ka utna khat a om a, i kisik kikna le upna i cih pen a thu sinkhawm leuleu phot leng a thu paidah zia hong kizom zaw tam maw cih ka ngaihsutna a om kik manin ah, kisikna kon ci ziau, kisik kikna ka cihnopna ahi a, kisik kikna le upna. Hih kisik kikna a nei mi khat in i up ding khat a omsa limlim a om ahih manin hihte gel bel a kitonkhawm ngekngek ahih manin, kisik kikna bang hi a, upna bang hi hiam cih pen hih thu kikum in ah hih thu sinkhawm leuleu leng a ci i hi hi. Lai Siangtho ah Luke a lian 15na, a neu 1 pan 32, a vekpi in bel kong sim kei ding a, ahi hangin ah i kong sim nopna te bek kong sim ding a, Luke a lian 15, Luke a lian 15, a gelh theite na na gelh dih uh a, a en theite na et thawh lel un la. A lian 15 tang a neu 1 pan 7 pen tumang thugentehna thu ahi. Tumang thugentehna thu ahi a. A nihna pen a neu 8 pan 10 pen sum mansuah thugentehna thu ahi a. A thumna lian pen tapa mangthang thugentehna thu ahi hi. Hih Lai Siangtho sung na et uh leh a mang vive, a mang vive genna ahi a. Ahi hang a mang pen a thupi pen hi loin a mang koici dan kimu kik hiam cih pen a Lai Siangtho in a deihnapi hi zaw hi. Tua ahih manin tua pen a vekpi in hong sim lo ding ka hih manin, pawlkhat bek mah kong sim ding a, hih ci-in ah i ngaihsun khawm ding hi. A neu 1 pan 7 hong sim phot ning ei. Khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in, tua sung panin khat mansuah leh bangci ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong ding hi, a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmahin a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin ka tuu mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi, lungdamna pawi bawl ni, a ci ding hi. A neu 7na hi ve, hih tengah a kideih lian pen. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99 tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat kisikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, ci hi. Mawhnei mi khat kisik kikna in vantungah lungdamna tun ta zen ei. A lamdangpi khat hi. Mawhnei 99 zong ci lo, mawhnei mi khat bek kisik kikna in vantung a lungdamna tun cih pen nak lamdang hi ven. Tua ahih manin tuni a mawhna thu kong gengen zan, nitak kikhop ciangin zong kong gen kik lai ding a, tua mawhna tan bek a khawl loin mawhna pan mi khat, mi khat bek a kisik kik leh zong vantung a lungdamna lianpi mahmah om ahih manin, vantung lungdamna a khoih kha, Pasian lungdamna a khoih kha, tuni a i thusinna a suah theih nadingin i mawhna pan i kisik kik ding a thupi mahmah khat hi cih i gen phapha ngei. I cihna i ngaihsun ding a, limtakin a na ngai le uh cin na vekpi in na telsiam kei phial zongin ah, Topa kammal a sentence khempeuh in zong hong khoih lo a, i thugen khempeuh in zong hong khoih khol lo a, thumal khat ta, kammal khat ta bangin zong i nuntakna pumkhel ahih manin maw, limtakin ah hong na ngaihkhiaksak dingin Topa min tawh kong ngen hi. An i nek khit pen zong kitawl pian, i ihmut zong suak pian deih ciangin ah, na pang tangtang mai un la maw, i ihmut sungah kuamah piangthak om lo cih pen khat lungsim in ah ngaihsun den in ah maw, i ihmut sungah kuamah piangthak om lo cih khat i lungsim in ah ngaihsun tek ni. Tua kong Lai Siangtho simna bang hanga Jesu in hih thugentehna hong gen hiam cih pen i telsiam nadingin, sum, tua tumang hong gen, gentehna thu hong gen in, tua khit ciang sum mansuah, tua khit ciang tapa a mangthang, gentehna vive, gentehna vive, bang hang Jesu in hih thu hong gen hiam i cih leh, Jesu leitung hong pai laitakin hih Farisai a kicite le lai-at siate in a na encip dan uh ei ve Jesu. Pasian tapa ka hi ci lailai ahih ciangah Jesu in, hih Pasian tapa peuhmah koici danin hong nungta mah tam maw ci-in a na encip dan uh ei ve. Tua a et laitak uh a, amau up tawh kibang lo. A upmawh dan lian uh a nungta lo. Mawhnei mite kiangah an va nei in mawhnei mite tawh hong kikhawl dihdih uh ei ve Jesu. En aw, ngaihsun lecin Pasian tapa khat buang mawhnei mi tawh kikhawl loin, lai-at siate, Farisai zong mi khempeuh in a man mahmah a nungta ci-a a tuatte tawh kikhawl leh lem zaw pian ahi ve maw, mihingte muhna danah, telsiam un ah. Ahi hang amah mi mawhnei mite tawh kikhawl, mawhnei mite tawh an ne lailai ahih ciangah, lai-at siate le Farisaite in zong lamdang sa un, i tua a lungsim uh ah a koici dan a leh hih pa Pasian tapa hi buang, mawhnei mite tawh an ne, mawhnei mite tawh kikhawl ci a ngaihsut laitak uh a Jesu in a ngaihsutna uh nak theih lua ahih manin hih thugentehna thu hong gen ahi ve. No lakah mi khat in tuu 100 nei-in, tuu 100 a neih sung pan khat mansuah leh 99te a huang sungah nusia in a mansuah pen a muh kik masiah kua hiam a zong lo ding? Va zong dingah a muh kik ciangin zong lungdam mahmah in a liangko tungah hong pua in, inn a hong tun ciangah a innkim a lawm a gualte hong samkhawmin, hong lungdampih un, lungdamna pawi bawl ding hing, ka tumang khat mu kik ta hing, ci ding hi. A gen nop pen, no mawhnei mite kiangah ka an ka nek a, mawhnei mite ka kikholh pen lamdang na sak dihdih uh, kei tuate zong dingah hong pai hi veng, a ci nuam lua dan ahi ve. No mawhnei mite in zong na khat tuu khat mangsak le uh cin a muh kik ciang tua zah lungdam na hi uh leh, kei mawhnei mite inn ah ka tun loh a phamawh bel, mawhnei mite zong ka hih ciang ka zonte inn ah ka tun ding, ka tun nading mah hi e, a ci nuam lua dan hi. En aw, Jesu pen midik, midik mahmahte, mihoihte bek a zong ding hong pai hileh, mawhnei mite tawh an ne loin Farisaite, laigelh mite, lai-at mite kiangah tung lua zen ding ahi ve maw? Tua ahih manin ah, kei mawhnei mite inn ah ka tun pen lamdang na sak pen uh man lo hi, ka tun nading limlim hi. A tua mawhnei mi zong ka hih ciang ka zonte inn ah ka tun ding mah ahi ei. Tua ahih manin i teng ka ngaihsut ciang, tua mawhnei mite inn ah va tungin an ne khawmin, a mawhna uh pan hong kisik kikin, Jesu kei gumpa hong san ciangah vantungah lungdamna lian mahmah ahih manin, tua ka zon mite inn mah ah ka tun ding pen kei hi, mi ding mah ka tun nading limlim hi, a cih bangin ah ken lungdamhuai ka sak mahmah. Jesu pen mihoih, miman, midikte a sam dingah hong pai hi lo a, mawhnei mite a kisik kiksak ding hong pai ahih manin ei zong a kitang kha, a kingah kha ahih manin lungdamhuai lua hi zaw hi ve. Tua khit ciangin sum mansuah gentehna leuleu pen hih dan ahi ve. Ko Lamka lamah kei Lai Siangtho tawi pen bangah i hamu kici in, hamu mi khat in, numei khat in hamu 10 nei-in a lakah khat mansuah leh inn phiatin bek tham loin, eno, vak hong sim leuleu leng i tengah a kicet zawk nadin a thu a gettehna a deih a deih huai khat a om manin ah. Tua ciangin Jesu in tua ahih kei leh zong numei khat in sumpek 10 a neih sung panin khat mansuah leh bang cih ding a hiam? Meivak vakin ci lai hi vaw. Meivak vakin a innsung teng phiatin a muh mateng mun khempeuh limtakin zong ding hi. A muh ciangin a lawmte le a vengte samin amaute kiangah, ka sum mansuahsa mu kik ka hih manin ka nuam mahmah hi, lungdamna pawi bawl ni, ci ding hi. Tang a neu 10 nai ve hi tengah zong a deih. Tua mah bangin mawhnei mi khat kisik kikna hangin Pasian vantung mite lungdam mahmah uh hi, ci zen ve. Eno, mawhnei mi khat kisik kikna in vantungah lungdamna tun a, mawhnei mi khat kisik kikna in vantung mite lakah lungdamna tun hi ta zen ve. Tua ahih manin maw, ngaihsut lecin, mawhnei mi khat kisik kikin Jesu gumpa a san ciah vantung gamah na suah ni, na birthday a na lawmin pawi a na bawl lo zen ding uh hi. A lamdangpi khat. Nambat khatna, mawhnei mi khat kisik kikna, vantungah lungdamna. Nambat nihna, vantung mite in zong lungdampih lailai uh. Hih tengah sum mansuah a kigen pen hamu danin ngaihsun leng, numei khat in hamu 10 nei-in a lakah khat mansuah leh, khawnvak vak khat dei in inn phiatin mun khempeuh zong lo zen ding hi. Tua ken ka ngaihsutsut ciangin tua sumpek khat bek mansuah in khawnvak de lailai ding. Di kei leh zong amah met zong mai tam maw ka cih nop. Ahi hang hih tengah a gen pen Jew mite i culture a tawndan uh khat gen e. Tua bang hiam i cih leh, Jew mite pen numei khat le pasal khat kideih mahmah zong maikum ciangah a kiteng ngiat ding bang a kinei ding hileh, tuni, maikum ciang tuni a kiteng ding leh tuni liana engagement a kikham lawkna khat nei dek uh. Tua ni-a a pasal pen in a lawmnu ding kiangah tua hamu sumpek ciah ti khawng a ngawngah oksak lian ding, tuni a pan kei a na hi hi. Kei zong nang a, nang zong kei a. Tua ahih manin hih pen kong khamna, kong teptehna in na ngawngah kong oksak hi, ci-in tua pen a numei pen in limtak a na kem ding. Limtak a na kem dingin a maikum a kiten ni ding ciang uh ah tua pen hong tawi dingin, lawm, hih nong teptehna, nong khamna pen limtakin a na kem ing, kei zong ka pumpi nang a dingin a na kikem siangtho ka hi maw, ci-in limtak tua pen hong piak kik ciangah kiteng thei, siate in kitengsak thei uh. Tua pen lian numei khat in mansuah leh kua hiam limtak a zong lo ding ci. Tua mansuah lian leh bel kigawm thei lo ding uh ahih ciangah i telsiam un ah. Tua ahih manin Jesu in a gen pen, mihingte pen kei ka Pa a pan a mansuah khin, a kibatpih liana a bawl khit, a mansuah khit pen tuate a zong ding a hong pai ka hih manin, tua mawhnei mite zong a hong pai ka hih manin, tua ka tunna nu, ka tunna pa in a mawhna kisik kikin kei gumpa in hong sang leh tua pen vantung mite in zong na lawp lo zen uh hi. Ci ahih manin ah kisik kikna kici pen vantung mite lungdamna bek tham lo a, vanah vantung mi bek tham lo a, Pasian lungdamna bek tham lo a, tapa a mangthang gentehna thu ah hong gen leuleu ahi ve. Tapa a mangthang gentehna thu pen i cin kong gen ding a, hih tutna khat hong zang pak ning aw. I teng khawng kong tu ding khat veivei ciangin ah ka thugentehna zong hi. En aw, tapa a mangthang pen, pa khat in tapa nih nei a, a kua zaw pen a tai bang? A nau zaw maw? Takpi. Kei Lai Siangtho a hi lo hi maw? A nau zaw maw? Ai, Tedim Lai Siangtho dik lo ai mah tam maw, man lo ai tam. Lai Siangtho siamten a upa a taimang hi zaw hi ci ve. Bangci dan hiam i cih leh, a nau pen va taitai in hong ciah kik, a iang a u pen inn sungah lut vet lo ei ciah nai mahmah a taimang hi ci seu. Tua ahih manin kikhawmkhawm napi in zong taimang theih lo zen hi a ci dan uh ve lai in ah. Nai mahmah a taimang hi se ve a upa pen. Tua pen a Lai Siangtho limlim ah en le uh cin zong tua a gen ut lua hi. No lai-at siate, no Farisaite a kihoihsak mahmahte aw, kei mimawhte in a tung ing a, an ka nek a, ka kikholhpih ciang kisik kikin kei hong zot uh leh vantung kipahna hi. No a kimansak mahmahte, ka kiang nai mahmah a om kici napite a mang hi zaw uh teh a ci nuam lo zen ahi. Tua zong hi in, tua a mang pen hong gen phot leng. A tapa a nau zaw pen in a pa kiangah, Pa, ka go ding kei a ding khempeuh hong pia in cin. A piak khit ciang tai mah hi ve, a sum a pai khempeuh zong zang mang khin. Tua khit ciangah a lawm a gualten zong tai mangsan khit ahih ciang sum la nei lo ciang nek loh phamawh a gilkial in mihau mahmah khat kiangah, ka nasep ding hong pia in ci. Mihau sapan a et kik ciangin, hih pa peuhmah pilna la nei lo, sum la nei lo ahih ciangin vokte an kipiasak leh cin, vok an piak ding nasep a ngah zo dan ahi ve hih pan. Vok an piak ding nasep a ngah zo. Tua ahih ciangah a tomin hong gen leng, vokte an hong pia ta, vokte in a nek uh ante a muh ciang zong duh ci ta ngial ve aw, gilna kial tuak hi ven. Vokte in aw, vok in an a nekte khawng a et ciangin duh zong ne ut phial mai. Ngaihsun lecin a nuntakna kisia takpi ve maw hih pa. Ahi a tua, ken Lamka lamah thu khat i cik ka gen leh zu dawndawn khat in na thugen dan peuhmah zu dawn nawn kiuhkeuh kei ning ang ci, bang hang. Zu dawnte, zu nete, zu dawnte vok tawh 50-50 a kihawm hi lel uh teh ka ci leh bangci dan ci. Vok en aw, zu a huan ciangah a zu ha teng vok in ne in a tui teng amau dawn uh ahih ciang vok tawh 50-50 hi lel hi. Vok an tui dawn dana hong tuan nei ve maw sia ci. Hi mah ai ve, kham lailai ka cih ciangah dawn nawn kei ning ei ci. Tua vokten an a nek pen uh duh in tua a mang, a tapa a taimang pen in hong kingaihsun ai ve en aw. Kisikna lian den ca kong gen ca zong ciang dih. Tua laitak hong kingaihsun in, ka pa mihau khat hi. Kei hih tengah gilkial ah a si dih hi ziau. A lamdangpi khat ei ngaihsun leh, a pa hau mahmah a eng a ta gilkial a si dih cih peuhmah ngaihsun lecin, a pa hau mahmah a ta gilkial a si dih cih pen a ngaihsut ciangah piang kei. Ka thokik dinga, a sappau a mangpau in lecin, I will raise up. Vok an pia lai pen vok an pia nawn lo a, hih mun pana thokik ding hong lunggelna pen a kisikna hi ve. Den cian zong hong gen kik lai dih. Tua hong kisik kik a, tomno in gen le, hong kisik kik a, vok lam nusia in a pa lam hong ngat le a pa in hong delh ci zaw sop lai. Eno, mihingte mawhna pan na kisik kik le nang a kisik kik nu, a kisik kik pa sangin Pasian pen ki-ready zaw hi lailai. A lungdam huai khiak dan. A yang i kisik kik ma siah bel hong nai vet lo hi se ve Pasian in. I kisik kik ma siah bel hong nai lo. A yang i lungsim khat ah ka omna man kei, kei pen a mawh hing ci-in, hih mawhna peuhmah Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin, Pasian deihna tawh kilem lo ahih manin, hih mawhna sang Jesu mah cih lunggel nong neih leh tua nang sang Jesu pen hong gumkhia dinga a ki-ready zaw ngiat ahih manin kisikna kici pen Pasian muhna ah a man tam peuhmah ahi maw. Tua ahih manin tua kisik kikna in bang hiam cih pen i kikupsuk ding ahi hi. Kisik kikna a kici pen en phot lin. Johan thugen a pat, hi cincin hi. Ka at dan pen na telsiam lo om ding. Johan in ah Jesu ma in ah, Jesu in a nasep ma in Johan pen kha 6 a upa zaw hi ve maw. Kha 6 a upa zaw hi ve Johan. Ka nungah a hong pai ding pa i khedap khau zong a khih dingin kei a tak lo hing, a kicing lo hing a ci pa hi ve. Amah pen lian tektekin, khang tektekin, kei pen na neu tektek ding hing a ci pa hi ve Johan pen. Jesu, eno, aman a gen bang hiam i cih leh, ka nungah a hong pai ding pa a hong pai ciangin lampi a kawite khempeuh zong tanggawp ta ding hi a cih pen, lungsim kawi khempeuh in zong Jesu a neih ciang tang ding hi a cihna hi ve. Mual cih tang cih zong niam ding a cih pen, mi kisa theiten zong Jesu a neih ciang a dang tawh hong kibang ta ding hi a cihna hi kawikawi ei. Lampi a phokna khempeuh mam ding, lungsim phok khempeuhte zong midang tawh kilem ta ding, Jesu a neih ciang a cih lo dan hi ve. Jesu neite pen a kikhel lo cih bang om lo hi cih zong a gen hi pah maw. Ahih leh Johan in ah Jesu hong pai ma-in message thu hong gen a, a message masa penpen kisik kik un ci ve. Kisik kik un. Johan message masa penpen kisik kik un. Kisikkikna thu peuhmah na en kik le uh cin maw, Lai Siangtho Thuciam Lui sungah kamsangte khempeuh thugen zong na mawhna pan kisikkik un cih hi vive. Limtak le cin, na mawhna pan kisikkik un, na mawhna pan kisikkik un, na mawhna pan kisikkik un. Kamsangte in zong Israelte mawhna gen un, gen un. Ahi hang Israelte a kisikkik ma uh Pasian in hamsatna tuak mai tuahsak den. A hong kisikkik uh ciangin a hamsatna panin ah ngai aw le, damsak kikna zong tam veipi na musak mai ve maw. Tua ahih manin Lai Siangtho Piancil panin en kik kei le cin Mangmuhna dong kisikkik un cih. Johan in zong message hong gen masak limlim pen a message cil pen ci ni. The first message, kisik un, kisikkik un. Tua khit ciang kha guk khit ciang Jesu leitung hong pai-in mualtung thugenna i cihte, mualtung thugennate hong gen in a thugen khempeuh ngai lecin na mawhna pan kisikkik un cih hi vive. Tua ahih manin Lai Siangtho limlim ah Pasian maipha i ngah a, gup i ngah a, i mawhna khempeuh maisak a om theih nadingin i mawhna pan i kisikkik loh a phamawh. Khatvei kong gen kik lai, a kuakua in i za phial zongin, tu hih leitungah Pasian thugen tampi takte in mawhna pan kisikkik ding tampi in gen nawn lo ahi maw, a lauhuaipi hi ve. Tua na tua cih leh thupha ngah ni, na tua cih leh hau ding, tua cih leh pil ding, tua cih leh, tua cih leh ci. Pasian hehpihna bekbek gen in kisikkik ding kuamah a gen nawn lo zong mi om kiuhkeuh ta hi aw. Pasian hehpihna hanga hotdam mah hi. Zing ciang zong hong gen ding, a hehpihna hang mah a Pasian in gup hong ngahsak hi. Ahi hang tua Pasian hehpihna mihing khat in i ngah zawh nadingin i mawhna pan i kisikkik loh a phamawh hi ve. Tua ahih manin ah i kisikkikna kici pen i cin kong gen ding a, tua kisikkikna lian kong gen ma in ah kong gen nop khat om lai. Bang hang gupkhiatna thu gen dingin mawhna thu i gen masak hiam? Ahi takin gen leng en aw, i thusinna ah gupkhiatna thu gen ut lua kei ve. Gupkhiatna i ngah khit ciang zong koici nuntak ding cih zong a nak gen ut lua zong gen ding, zing ciang a pan a zong gen ding. Ahi hang gupkhiatna thu gen dingin bang hang mawhna thu kong gen kik, kong gen kik, kong gen kik hiam? Tua zah i gen uh hiam? Hih Lai Siangtho khatvei hong sim ding aw. Luke a lian 5, tua dena kong gensa thu bel hi. Ahi hang hih tengah a kitel zaw lai-in Jesu in a gen om ve aw. Bang hang mawhna thu tua zah a kigen kikkik hiam cih a hang hih tengah na om hi. Online ah ahi zongin video ah tu, tua khit ciang phone ah a enten zong hih thu limtak hong na ngaihsut kiksak ding a hong ngen phapha ka hi. Luke a lian 5 a neu 30. Farisai mite le amau sung panin thukham hilh siate nungzuite tungah phun uh a, bang hangin siahdongte le thukham khial mite tawh an nekhawm na hi uh hiam, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in, cidamte in siavuan kisam lo uh a, cina mite bek in kisam uh hi. Mite in a zahtak mihoihte a kisik nadingun a sam dingin hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a kisik nadingun a sam dingin hong pai ka hi hi, ci-in dawng hi. I Lai Siangtho bang zong maw, ei mawh nei mi ta dingin a thu lungdamhuaipi ahi ve. Eno, dena kong gen. Tua kong Lai Siangtho simna limtakin khatvei na ngaihsut. Farisai mite le thukham hilh siate in Jesu nungzuite phunsan un. Bang hang hih mawh nei mite tawh, thukham khial mite tawh kikhawl na hi uh hiam, bang hang an nekhawm na hi uh hiam? Cih khawng a phun a, heh mahmah a om laitakun Jesu in, mi cidamte in siavuan kisam lo hi. Mi cinate bek hi siavuan a kisam. Tua bang lianin kei vantung panin ka hong paisuk pen mawh nei mi, a cina mite adi bek a hong pai ka hih manin, no a cidam a kisate adingah hong pai lo ka hih manin, no kiangah an hong ne lo, hong kikholhpih lo hi pah ing, a ci nuam dan e Jesu in. A lungdam uh a i cin ngaihsun lecin, tu kum sung limlim, tu pen August ni 1 hi ven tuni. January panin a tuni dongah siavuan kiangah khatvei bek zong pai kha nai keng a ci na om uh leh na khut hong lamto sin. Siavuan kiangah a pai kha nai lo limlim tu kum sungah. Aw, cidam thei tak uh cei. Ai kei leh pai lo limlim di, pai leng i natna a hoih lopi khat hong muhsak mai tam maw, a ciah a pai nuam lo zong om kha thei lai ei maw. Ai kei leh kei bel siavuan te kiang na pai lo zen i ngei a citen khut hong lamto sin dua, tukum sungah siavuan. Ei, nak tamtak ei leuleu. I ka gen nopah, bang hanga siavuante kia pai? Dam lo na hi na cihna i cihna tel hang ei ve maw. Tua mah bangah Jesu in hih zong thuman a kisa mahmah lai-at siate, Farisaite in, bang hang hih Jesu pen mawh nei mite tawh kikhawl, bang hang a nungzuite tawh mawh nei mite bek tawh an ne khawm hiam a cih uh ciang Jesu in, mi cidamte in siavuan a kisap loh bangin kei vantung pan ka hong paisuk pen mawh nei a kisa a mawhna pan kei ka cina lawzen hi, gup ngah kei leng kei hell sungah tung lawzen ding hi ci-a cina hi cih kitel mahmahte adinga hong pai ka hih man amau kiangah ka kingak loh, ka tun loh a phamawh hi. Hong ci ahih manin hih cin ngaihsun lecin na cinatna, kha sungah na cinatna, na mawhna kitel takpi lecin tuate a damsak thei Jesu na kisap dan tel ding ahih mana mawhna thu i gen ahi ve. Eno, na mawhna na tel kei leh mawh maisak pa kisam ngei lo ding nang. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. Hih thu ka gen ciah, a telsiam din cih ka gen ciah ka phawk det khat om. Tu laitakin i Kawlgamah ZBCM i GS pa uh, Sia Reverend Khoi Khan Tuang hi ven maw? Sia Tuang. Tua Tamu Valley ZBCM khawmpi ah khatvei kei thugen ding a hong sam uh ei ve. Tua kha thugen a va pai i Khampat ah. Cei leh sun ciangah delegate pai uh hi ven, zan ciangah kikhopna khempeuh a ken thu gen. Delegate ah zong kei khatvei hong kihel limlim leng ei ve, no i koici dana hih na hiam cih pen tel uh ting ci. Ka va kikhop leh, ka va pai leh a sumvai uh hong kikum uh e. A man ni a sumvai tua zah kingah, tua tengah kizang, tua tengah, tua tengah cih hong kikupkup uh ciah a khat pa in tel zo lo, upa khat in, tua zah ngah i leh tua tengah kizang, tua tengah kizang cih pen tel kei si ngei ci. Ai leh khat pa a sumvai sai pa in zong hong gen kik ciah zong tel zo lo lai. Tel lo ai ciah tawptawp a GS pa Sia Khoi Khan Tuang hong dingto ziau in a telsiam din Topan thupha hong pia hen ci ziau lo. Sumvai peuhmah a telsiam din Topan thupha hong pia khang a tel dia mah a tam maw ci ka ngaihsutna. Amah zong tukik in telsiam hi dia um kai ve ken. Telsiam din Topan thupha hong pia hen. Na mawhna pen na tel takpi leh mawh nei mite a maisak dinga Jesu hong pai ahih manin na mawhna tel masa un a ci lawzen a mawhna thu a gengen hi ve. Mawhna na tel kei leh bel maw, mawh maisak pa nang a dingin kisam lo cihna hi mai ve. Tua ahih mana en ve, Lai Siangtho zong hih Farisai i cihte, lai-at siate in a mawhna ding uh mu lo ngiat uh ahih cianga Jesu tawh a kituak kha lem thei lo ei ve, na telsiam un a. Amau bel man kisa den, zong dik kisa den uh ahih cianga mawh maisak pa Jesu ahih lam a telna ding uh a mawhna uh tel lo ahih ciang a maisak ding om tuan lo hi pah ziau. Tua ahih manin na mawhna khempeuh maisak a om hi cih na telna dingin na mawhna panin na kisik kik kul ahih manin na mawhna thu kong gen hi. Tua ahih manin mawh kisik kikna kong gen main mawhna pen Pasian in hong teptehsak ahihna hong gen kik lai ding hi. I cin na ngaihsun vale. Nambat khatna ah i cin gen ni aw. Pasian in na mawhna khempeuh hong ciamteh hi. Pasian na mawhna khempeuh hong ciamteh takpi. Eno, den cia Lai Siangtho zong hong sim ngekngek ding ka hi aw. Khatna, nupa mawhna na bawlna Topan ciamteh hi. Nihna ah na zuau gamtat Topan ciamteh hi. A thumna ah na simtat, a simtham a na gamtat zong Topan ciamteh ta zen hi. Tua khit ciangin na zudawn Topan ciamteh a, na khamtheih guihtheih bawl Topan a ciamteh a, mawhna na bawl khempeuh Topan a vekpi in ciamteh. He records. Sia, tuate nang ciamteh na cih pong a Lai Siangtho a koi tengah kimu tam na cih leh a Lai Siangtho zong hong simpih lai ning. Nambat khatna ah Job a lian 10 a neu 14 i vekpi in i simkhawm uh aw, hih pen. No Lai Siangtho en loin khat, nih, thum. Ka mawhna khempeuh nong ciamteh hi, ci zen ve aw, Job bangin ah Pasian kiangah, Topa aw, ka mawhna khempeuh nong ciamteh hi. Topan mawhna khempeuh hong ciamteh ta zen. Ngaihsun o, nang bel na mawhna khempeuh ciamteh lo cina zong na phawk nawn kiuhkeuh loh na mawhna kum tampi a beisa, kum tampi a na mawhnate zong phawk kim lo dite ang Pasian in a kim sipsip in a vekpi mah in ciamteh. Tua dan lian a thu khen dih hi tuak ve aw. Tua ahih mana mi khat bangin maw hi cia at ta zen e. Vantung gama library, laibu koihkhawmna gol penpen vantung gama om dih hi ci ve. Bang hang? Mi khempeuh mawhna Pasian in ciamteh ahih leh kei mawhna bekbek zong laibu khat sungah ki-at zo lo dih hi ci. Na ci un na, laibu khat sungah ta lo dih ven na mawhna. Volume a om dih, volume number 1. Kei a bekbek zong maw nak tam dih ven. Topan ciamteh ci ta zen ve aw. I ka gen ka lungsim hong suak khat. Lamka khangno kem khat nei. I mawhna thu khawng gen gen a tawpna mawhna pana i suahtakna dih Pasian in gup i ngahna dih a ta Jesu hangah hong gumkhia zo hi. Cih thu ka gen leh amah zong lungdam lua in Jesu hangah ka mawhna khempeuh kimaisak. Lungdam taktak i ngei. Den lamah question khat ta zong hong kizawi tawn khat in a kong gen diam. Lungdam lua i ciangah Jesu hangah Pasian in maisak cih thei in ka khan a hong lut in sia. Nak lungdam tak i ngei, na khut bek hong len ut ing, lungdam thu hong ko ut. Kei hizah a mawh Topa in a hong maisak Jesu hanga ka lungdam lua hi. Ai ang ka buaina thu khat om lailai ci. Bang hiam na buaina hong maisak leh a man hi ziau mai lo na hiam ka cih leh, himah siangtakin hong gen ning, kei numei khat tawh a na kingai ka hih ciang lawm ngaih nei in, tua nu tawh nupa mawhna a bawl den. Ang tua nupa mawhna ka bawl det khempeuh zong Pasian in Jesu hong maisak cih na thugen pan a tel ka hih man ka lungdam. Ai ang ka buaina pen ka lawmnu pen hih kem a hong kihel lo. Ama mawhna pen maisak ahih lam a man tel lo a gup ngah nai lo ahih ciangin thukhen ni ciangin amah vai a kigen ciang kei hong gen kha lai tam. Amah ve maw, na nupa mawh bawlpih kua e, hong ci lih dih le nak nawngkai dih ven, khat bek a la nupa mawhna bawl ci om lo peuhmah dih cia ka ci le a tua hia ci. Himah ai ve maw, mihing ngaihsutna in ngaihsun leng. Ai ang dena question siapa in zong hong gen. Tua thukhenna nanung pen white throne judgment a kici thukhenna, tokhom kang pen mawh nei mi piangthak lote a dia thukhenna mun ahih manin na lawmnu mawhna tua tengah Pasian in thu khensak ding, nang pen singlamteh tungah na mawhna khempeuh hong kimaisak khin ta ahih manin nang min pha loin tua nu mawhna khen thei lo zen ding. Ka cih leh a nak lungdam huai ei. Ken ei khawng na mawhna bawlpihpa kua e ci khawng dong dihdih leh tua hong kigen kha lai leh bang a ci tam cia a buai lua e ci. Tua a lamdang ngiat khat en hi, Pasian in mi a maisak cia maw, a memory a zong delete om nawn vet lo, hong maisak takpi ta zen hi. A nak lungdam huai khiak dan. Tua pen Pasian ni lam ciang zong kong gen khak ka lamen lai hi maw. Tua ahih manin en aw, bangbang ahi zongin Topa in gup ngah nai lote i tel ding, ka mawhna khempeuh Topa aw nong ciamteh hi ci ta zen hi. Hong khah lo limlim ding mai. Hoih tak hong ciamteh ahi maw. Tua khit ciangin hih Lai Siangtho ah zong gen lai ve aw, ken kong sim dih aw, hih pen ka kalsuan khempeuh le ka khekhap nangawn na entel hi ci. Topan limtak hong entel hi ve aw. En aw, ni khatin kal bangzah vei na suan limlim na ciamteh ngei un a. Khat veivei kei ci khawng ka kingaihsut hun om hi ei. En ve, i mit ni khatin bangzah vei a phe limlim tam. Pawlkhatte bang a mit a phe kin om e, mit suk a kici na tuate. Tam vei kiphe ta, tua zong maw, a battery ei thun hi lo lailai. A mawkna hong phiatsak hi gawp ei Pasian. Tua bek zong lungdam koh thu, koh huai hi e, a ci dan kei ve kei bang. Tua hi ciangah ka kalsuan khempeuh nong entel zong ka khekhap na tawm ci. Mawhna a bawl dingin bangzah vei kalsuan na hiam cih dong Topa nong ciamteh hi ta zen ve. Lamdang ngiat hi Topa, mihing a tua zah lunglut pen hong ciamteh. Nuntakna a nei dang khempeuh tawh kibang lo hang a, i life account, i nuntakna account pen ni khat ni ciang a mai-ah i pulak loh phamawh ahih manin hong ciamteh tangtang dan hi. Hih kong gen khin ta ahih hang khatvei kong repeat, tua ka thugen tawh hong kizom ahih manin, bang hang Pasian in tua zah a hong ciamteh hiam? Thukhen ni ciangah i mawhna khempeuh a mangngilh ding a lau man ahi tam na cih leh hi lo. Omniscience, na khempeuh a theipa, omnipresent, mun khempeuh a om pan na mawhna nak tel lua. Ahi hang mite pen en aw, zuau gamta thei, a simtham a gamta zong a thuman lo gen thei pakpak minam i hihna hong tel lua ahih manin, thukhen ni ciah mi tampi in a zuau uh gen ding hi cih nak tel lua ahih manin aman hong ciamteh a na hi zen dan hi. Zuau i gen phial zongin en aw, tarik huzah ni, kha huzah ni, ni nai hizah ni na mawhna nang na kigen hoih pong hang en aw, hong ci hong lak lian ding a na hi dan hi. Ahi hang a lungdam huai mahmah thu khat ah, tua zahin Pasian in a hong ciamteh a, laibu thum le li sawmtan dongah na mawhna a kiciapteh hang, Jesu gumpa na san laitakah i mawhna khempeuh hong nulmangsak a, hinna laibu a min hong atsak zo hi. Amen. Tua mahmah zong a lungdam huai ei maw. I mawhna laibu tampi tak hong ciapteh hang Jesu sisan in hong sawpsiang khin ngiat. Ahi hang tua Jesu gupna a sang nai lote pen a kiciapteh tawntung hi lai ei aw. Ta zen a. Tua khit ciang kei en aw, tua bek hi lo. Job a lian 14 a neu 5, i vekpi in simkhawm ni aw hih pen. Job a lian 14 a neu 5, khat, nih, thum. Ama nuntak tan ding kisehkhawl a, a nuntak ding kha phazah kiciamteh hi. Hong nak ciamteh ta zen ei maw. En aw, Pasian in maw, na nuntak tan ding hong sehkhawlsak a, na nuntak ding a kha zah dong ciamteh ta zen ve aw. Tua ahih leh en aw, a kha zah dong ciamteh ahih leh kha sima i mawhna zong a ciapteh loh phamawh cihna hi ta. Nisima i mawhna ciamteh a, kha sima i mawhna ciamteh a, kum sima i mawhna khempeuh Topa in hong ciamteh khin zo ahih manin ah, ngaihsun kik leng, ei, Topa tua zah nang hong ciamteh maw. Tulai bangin ah USA khawngah palikte khawngin nakpi takah a zat uh lies detector kici. India khawngah zong zang panpan ta uh e. Nang bang mi van a guta khat hi lecin, a gu khat hi, mi sum bang va gu lecin, ahih kei leh mi sai bangah van khat va gu lecin, question hong dot uh ciang na gu na cih ciang gu keng, gu keng, gu keng ciang na pante hang. Tua lies detector ah hih dan pian khat, na khut khempeuh i ciang na ngak nading khat koih ding un, machine set khat. Tua tengah na khut limtak hong gak ding uh. Tua khau pen machine ah bulh ding un, na awm tung khawngah hong bulh ding un. Tua na khut na nam ciang na gu na ci-in hong dong leh a gu pipi in gu keng ci lecin hih tengah alarm bell ging veve. Tua zah dongah maw mi in pilna a nei hi ta ei. A gu pipi in gu keng na cih leh tet ci, ko thugente a ding mah zong deihhuai ka sak hi ve tua pen. Mi khat a khut kinamsak na piangthak na ci. Piangthak lo pipi in piangthak cih ciang tet ci level. Nak deihhuai ei. Hih pen a mimal a a lei thei ei ciang pawlpite in hong leisak vo. Pai pai na ah na ci uh na. En aw, mihing pen maw, Pasian in hong bawl dan a sen a sang peuhmah kong ci dih aw. En aw, mihing khat in zuau a gen leh hih a pumpi ah zuau hi cih a feel thei ding a na tang thei khawng om ta zen hi. Tua bangah mi in hong suikhia thei ta zen ve aw. Tua ahih ciangah mihingte tua zah pilna nei ahih leh Pasian mah na din ciang na zuau gen peuhmah lecin nak tel lo zen in ci hi. Tua ahih ciangah Topa tua zah hong ciamteh ahih manin, ei Topa, kei na ma zuau tawh a kikhem zo ngei ding hi keng ei, nong ciamteh cih ka thei hi. Tua ahih manin ka mawhna khempeuh panin ka suahtak nading hong gelsak, hong ngaihsutsak in ci-in Topa na khutkuak sungah kong ki-ap hi a cici nam ding ve maw i pawl. Topa in a kha, na nuntak ding kha ciamteh. I ci-in ngaihsun leng, August kha tana a si ding a hong ciamteh bang om ta zen leng nak lungkham huai takin ci. Khat veivei ciang i sih ding kha, i sih ding nai khawng, a ni a nai khawng hong theisak loh pen nak lungdam huai na ci uh na. Hong theisak hi ta zen leh mai kha ciang a si ding pawl bang om leng lungkham huai takin ci ai maw. Lawmte, kong kihel pong hang kei mai kha ciang a si ding hi veng. Topan khat veivei hong telsak loh zong nak lungdam huai hi ven. Tua ahih ciangin Topan tua zah hong ciamteh, tua khit ciang i en leuleu leng maw, hong ciaptehna Late a lian 87 a neu 6 i vekpi in simkhawm leuleu ni aw. Hih zong i simkhawm dek ka deihte nam ahi ve. Khat, nih, thum. Topa in hihte pen hua lai-a suak ci-in minam khempeuh ciamteh in gelh hi. Ta zen, i suahna dong hong ciamteh hi ven. Lai Siangtho a translation dangah en le cin Zion ah a suak hi cin ciamteh hi a cih hang a gen nop taktak pen tua nu tua pa tua mun lianah suak hi cin i suahna zong hong ciamteh pa hi. Kawlgamah suak khempeuh na khut hong lamto sin duh. No teng peuhmah Kawlgamah suak cih Topan ciamteh khin ei. Citizenship na ngah pong uh hang. Na suahna Topan ciamteh ei. Zi USA gamah a suak hing a ci teng khut hong lamto sin duh leh. Tua a kikote khawng hi lo dia maw, eno. I naute khawng USA gamah a suak. Bang hang, eno cin ngaihsun leng. I suahna dong ciamteh pa nisima i nuntakna a ciapteh loh nading thu om lo. Hong ciamteh zen. Tua zah a maw, Pasian na tungah lunglut a hoih tak hong ciamteh. Suakta lo limlim di cihna hi mai ve amah bel. Suakta lo limlim di mai. Zong zuau khem zawh dite hi lo mate na telsiam un ah. Zuau khem zawh di hi peuhmah lo. Zan khawng a kong gensa banga, i tua Elon Musk i cihte khawng in kong gensa banga, singnuai gammual ah na pai zongin, kawkuak sungah na lut phial zongin, i network kici limlim a kingah lohna leitungah omsak kiuhkeuh lo di ci zah donga, mi na a pan ahih ciangin ah nang koi a om na hiam cih pen Topan hong tel a, na mawh na bawl khempeuh zong Topan hong tel hi. Nungin ah ka kiphawksuah, ka kingaihsutna khat, ZBC India ci ni, Mizoram a khawmpi, April a khawmpi om in, i tua Champhai kiangah Vapar a kici khua maw. Tua ah ZBC te in khawmpi nei un, kei thugen dia hong sam un, kei zong ka zi tawh ka tate tawh ka innkuan ah va pai ka hi ve ua. Ko ka innkuan uh mawtaw khawng ka pai ciang ua, ka tate bang hong nungak dek, hong tangval dek pian ua i cianga, zawlla khawng a ngaih uh laitak uh hi. Ken zong ngaihpih in zui gawp ka hi ve. Ai, papa in zong hih zawlla khawng, love song khawng thei ci. Thei mah kei di maw, ei no pian, no suah ma suak hi ve ang ci. Ka sakpih gawp ciang amau zong tha ngah lua uh e. Ai cianga tua la khat, S Cingnu tu in ah tua Zomi Lengthe ah zong lasa din a sap uh Lamka pan maw. Tua in la a sak. Ua, a phuaktu lel bel thei kei in. A la hi ai ve tua ka mawtaw sungah ka ngaih uh ka lungsim hong khoih mahmah. Tulim liapa i phah sawl zong, Zolawk ta le sangci in zong bawm ngam lo uh, aw sam bang i zalna. Tulim liapa i tutkhawl lai-a i phah sawlte zong phawk lo lai ing cih lai. A lawm ngaihnu tawh, a lawm ngaihpa tawh, tua singlim nuai-ah a tutkhawl lai ua, tua sing nahte phah a, a tutna mun uh zong ka phawk lai hi cih lai ve maw. Tua hong sak dihdih le ka ngaihsutna khatah i ci khat hong om. Tua kum tampi a lawm ngaih tawh, tua singlim nuai-ah a tut lai ua, a kikholh lai, a tutkholh lai ua, a phah singtehte zong, a sawlphahte zong phawk lai hi a. Ka ngaihsutna ah mawhna khat peuhpeuh i bawlna munah singbul suangbulte na tawmin Pasian kiangah hong hek thei ding hi ta zen hi. En i zuau i khem phial zongin i mawhna bawlna munah suangpi na tawmin mawhna bawl mah ei cin a na gen thei ding hi ta zen ci hong ngaihsunsak. Tua ahih manin Pasian mai-ah pen maw, i kigen ciat zawh nading thu om lo limlim. En aw, suangnote kikosak ding hi ing ci ta zen hi ven na ci un ah. I suangte khawng thu a gensak thei ziauziau pa, lapi na tawm a kapsak a, a kikosak pan mawhna na bawlna leitang limlim in zong mawhna bawl mah e, hih mun lianah cin Pasian kiangah hong gen thei lo zen ding. Pasian bawlsa na khempeuh a mai-ah a witness, a theihpihtu dia a bawl hi ta zen ve aw. Tua ahih manin ka paipaina mun peuhmah maw, mawhna a bawl ngam huai nading om lo. Tua ahih manin Pasian in Moses kiangah, Moses aw, na khedap koihkhia in na omna mun a siangtho mahmah mun hi, a cih pen, a gennopna pen, ei Pasian tate i omna munmun pen Pasian omna mun siangtho i suahsak ngiat ding cih a deihna hang na hi gige. Mosi omna pen a mun siangtho hi lo a, ka omna pen Pasian hong ompih cih ka theih ciangin mawhna bawl theih nading mun hi peuhmah lo. Tua ahih manin mawhna na bawlna mun pen Pasian in nak tel lua, na suahna dong hong tel sitset. Na suahna mun zong hong tel sitset. Tua zato in hi, tua nai hi, tua kha hi, tua kum hi. Tua inn sung hi, na suahna nu tua hi, na suahna pa tua hi, cih Topa in hong tel lo zen ahih manin, tua zah a hong telpa ma-ah ni khat ni ciangin thukhenna a ding hamtang ding na hi aw. Tua ahih manin, tua na din ciangin a dikin a siamtangin na din zawh nadingin ah, tu na nuntakna pen bang na ci zat hiam cih pen a telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua khit ciang, hih pen a Lai Siangtho ah kong at pen a neu 16 bek kong at a, a neu 1 pan 4 hong sim ding hi. Late nambat 139, 139, tang 1 pan tang 4 hong sim ding hi ing. Late nambat 139, i Lai Siangtho limtakin hong na ngaihkhiaksak vo. Topa in hong nak tel dan, Topa in hong nak tel hi ven. A mai-ah suakta lo limlim ding. Zuau khem zo lo ding hi mai. Psalm 139, tang 1 hong sim ning ei le. Topa aw, nangmah in kei nong entel a, nong thei khin hi. Nong entel. Maw, entel. Topa aw, nang nong en hi ci ziau lo ei ve. Entel. Pheklek. Nong sit. Limtakin ngaihsun lecin. En aw, mi pawlkhat enpak ci om in, limtak en ci om ei ve maw. Tua nungah i cin kong gen dihdih dia. I Louisville ah khawmpi i pai laitakun mi khat in ka khut hong len in, Sia Thangpu, i sang kahkhawp lai na thei lai na, hong ci. Ken amah thei pak lo. Ka et kikkik leh tua Salom a i pautawng maw, ka sang kahpih na hi gige. BD ka sinpih ahi ve India. Aman ka khut hong len in, Sia Thangpu, i sang kahkhawm lai nong thei la ci. Ken en pak ka hih ciang midang in la hong hopih den ahih ciang thei pak lo in, a tawpna ka et kikkik ciang pautawng hi lo hiam ci. Tua pan a hi hong telsak ei ve. Mi i telna dia maw, i et tel kul ei ve maw. Et ziau a, i et a i theih pen man khol lo in maw. Et tel, tua ahih manin Pasian in hong en tel ci ta zen ve. Hong en tel in bek tham lo in, en aw, a neu 2na kong sim dih aw. Nangmah in ka heksukna, ka hektohna khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamla pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatte khempeuh na thei. I sep laitak hong thei a, i khawl laitak hong thei a, i tutsuk laitak hong thei a, i dintoh laitak zong hong thei pa ma-ah zuau khem kici limlim piang lo dih ve aw. Hong nak tel hi ve. I cin kei bangin ngaihsun. Kei bang gentehna in nupa mawhna bang a na bawlbawl khat hi taleng, Pasian mai piangthak lopi in ka din ciang kei mihoih hing, mawhna zong bawl kei ci khawng va kigen dihdih leng Pasian in, aw, tua dan ahih leh na nupa mawhna na bawl lai pen en le ngai ve ci-in hong etpih lai zang le bel nak nawngka hi in ci. Aman a movie a nei dih hi ve na nuntakna. Zong et ngam huai kei lua in ci ai maw, i nuntakna na ci uh na. Ka pianthak nung, na pianthak khit nungah zong mawhna tampi bawlte Topa in hong etpih kik dih leh i et ngam loh tampi tak om lai in ci. Tua ahih manin ah a neu 4na khatvei kong sim kik lai aw. Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi in na thei khin ci lai. Ka tai. Ken tua thu hong gengen ing a, limtak hong ngai va le. Ken tua thu hong gengen ing a, ka thugen ka man lian ciangin bang kammal zang ding ka hiam cih tel nai lo ka hi ve maw. Ang Pasian in tua dong thei. Na sih ma lianin bang kammal tawh na nuntakna bei dih hiam cih na tawm Topa in hong tel. Hi ta zen ve aw, tua zah hong telpa mai-ah zuau khem cihte a piang dih lo. Tua ahih man zantak khawng kong gengen, kisittel un, piangthak lopi a piangthak dan om kei ni, Topa khem zo ngei lo dih. Hih pen a Lai Siangtho, a Mang Lai Siangtho ah tawh a Tedim Lai Siangtho ah a translation tawmkhat a kibang lo om in. Nangmah in, en aw, Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in a cih pen, en aw, a gen nop taktak pen hih hi ei. Topa aw, ka kam sungah nang na tel loh dingin a imguk thu, thusim om lo hi a cihna hi ve. Hi cin kong gen aw. Papite bekbek in tua ka thugen hong ngaihkhiaksak dih ua. Na nuntak sung khempeuh na zi in a theih ngiat loh ding thusim zong na genkhiak ngei loh ding na nuntakna a om kha om deh um kai ve. Nupite zong tua mah bangin na lawmpa in tua na thusim a zak dia na deih ngiat loh zong na nuntak sung na kama na pusuaksak ut ngiat loh thusim zong om kha thei pawl om dih ve. Tuate na tawm Pasian in tel hi ci ta zen ve. Ai ra, hong tel loh mahmah om kei, i gen i kampau dih, i kammal dih na tawm tel hi ven. Lamdang ei Topa hong theihna pen a lamdang ngiat. Zuau a kici limlim a gen thawh a piang nawn dihte hi vet mah, hi peuhmah lo leitung pen na ci un a. Tua Manipur bang a maw, khuano khat a mi khat in government scheme khat la in sang inn, i taih inn khat bawl dih ci-in teng tampi tak va la suah, va la dan ahi ve. Tua khit ciangah aman ka zo ta hi ci-in a sum a va lak dek ciangin ah zum panin, phai-a zum panin khua a sang inn na bawlna bang khua hi ta ci-in computer ah na en un. Tua khua hi a, khua hong dawk lian. Na sang inn bawl koi lam maw, tum lam maw, suah lam maw, ci, suah lam ci-in hong gen didi le suah lamah sang inn khat zong kibawl kiuhkeuh lo. Mi in zum panah en ziau ei cia. Leitung na tawm maw, mihingte a pildan zuau khem theih hi nawn lo. Tua pilna a piapa Pasian mai bel zuau khem cih piang lo limlim dih mah hi maw. Mi khat in a thugenna gen hoih ka sak mahmah. Mi khat, mi thugen khempeuh a nialkalh, sel thapai, sel thapai ciangah zong a sel zawh loh khat zong om lo pian ci. Vantungah va pai in vantung mite konga na ding un, a va kiselpihpih le va sel zo in a tawpna a lutsak mai ni e ci-in lutsak uh ci tua pa. A lut phei le vantung pen na siang lua ahih ciangah kalkhat a suan sima a mawhna di tua a sualan a om ahih ciangah, a nupa mawhna dawk lailai ciangah a mawhna vive a sualan a pai phei sima dawk ahih ciang, hih mun peuhmah kei omna di hi kei ei ci-in ciah kik ziau ci. Sang gen siamsa kei. Ka gen nopna ah Topa nong tel lua hi mate. Nang na zi tua zah in tel kei teh, na lawmpa tel kei teh, na tanu na tapate tel kei teh, na nu na pa tua zah in tel kei teh, ang Topa nong tel lua zen hi. A mai-ah pen zuau khem cihte piang lo limlim deh man Topa, nang a pan suakta zo ngiat lo dih ka hih manin ka mawhna hong telsak in. Hih ka mawhna pan ka suahtak zawh nadih a lampi nong bawl pen a telsiam a, a mu dingin ka kha mit hong hih vaksak in a ci zo ngiat in Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua, hih ka gen lailai in khat hong gen leng. Ei pawl in zuau i khem zawh loh dih dan. Mi khat a mi zong ka theih. A lawmpa galkap hi in, ei mi mah. A lawmnu pen inn lamah khamtungah nusia, ta zong nih nei uh. Ang a lawmnu pen in lawm ngaih dang khawng na nei kawikawi cih. A lawmpa pen mi in hi lua ahih ciah, aman zong ummawh ahih ciangah hong ciah, inn lam hong ciah vat. A hong ciah ciang tua a lawmnu pen pasal dang tawh a kikholh laitak bel mu lian lo, a iang ni khat a leng la khan uh a tut laitakin a lawmpa, a lawmnu pen an khawng huan in a om laitakin a lawmnu phone tua leng la khan a om pen message hong lut, hong lut, hong lut, hong lut ciah a lawmpa in na en in message a ki-atte pen, nang kua tawh om, nang bek mah om na hiam? Kong pai thei dia, hong ngai taktak ing ei, hong it lua ing cih khawng message hong lut thapai ciangah a lawmpa in, hih bang thu hiam? A lawmnu kiang cih leh a lawmnu in, bangmah thu hi peuhmah kei, naupangte kimawlna bekbek thu hi, zong tua thupi sim kul kei khawng ci. A tawpna ah a pa lawmpa in zong ummawh pian ahih cianga a message a lawmnu in a delete sa khempeuh zong a phone SIM card Guwahati a puasukin tua a company lian mahmah a ki-delete sa khempeuh zong a vekpi hong print dok ci. A man a kizaihsa khempeuh a delete khit hanga maw, hih huih khua a ki-delete nai lo man a print dok thei vek ci. Ei pawl in delete ci zatzat nanga maw, mi in hong sui kik ut hileh i gensa i pausa zong a ki-delete nawn lo hi. Ziauziau a maw. Tua ahih manin khat zong kong gen lai dih, zan siate kiang zong ka gen. I kidop nadih. Nunga USA a kipan a Kawlgam ciah ding India tawna Delhi tawna pai innkuan thum ka theih om in a mi bel hong gen kei ning. Koi pai ding na hiam cih ciang Manipur, Mizoram cih khawng a cih ciang tua lam pen tu laitak gambuai ahih manin pai thei lo ding ci-in Delhi vanleng khuan a na khawlsak ngiat un hong ciah kiksak uh hi ve. Innkuan khat bangin ka kigengen uh ciang, cia a ciah thei ding pian dan a hong ciahsak dek uh ka cih ciang Manipur lam zong hong ciah khuan ngah pian ta kei ve ka cih laitak uh a ka tonpihpih uh ka naupa uh phone hong en un, a phone a man kizaihte hong etet leh tua inn lam a ciah masak a mihonpi khat tawh thau tawh man a kizaihte khawng hong musuah dihdih uh. Tua ahih ciangah e, hih peuhmah a bel migilo thau tawi pawl hi ci-in kigen kik zo velh lo ci. Tua ahih ciangah maw, i kidopna dia om ka sak mahmah, mi in i nuntakna hong sui kik ut in, hong zong kik ut hileh hong muh zawh dih dan uh. Kei bang visa ka interview lai-a, zing ciangah interview leng tuni-a a documents a lai a kisam khempeuh zong submit in ka man hong zaih un, biometric ka khut khawng tawh, ka mai tawh, ka mit tawh hong la un. Tua ah ka khutte ka nam a, ka mai hong dawk lian laitakah ka phone number zong hong dawk in, ka man kizaih khempeuh zong hong dawk ta zen hi. Tua laitakah maw, a gina lo khat in thau khawng tawh ka kipost khakna om hileh a ngah a velh lo dih dan ki. Mi in i mante khawng i delete khinsa i cih zetzet hang mi in hong i phone number pan a diakdiakin USA khawng bang en ve, i bang e, civil number na ci uh na, social number nei vek na hi ve uh a maw. Na ginat ginat lohna uh tua kilang ziauziau e mate. Tua hi ciang mi in hong sui kik ut leh hong naktel lua. Kumpi in zong tua zah a sem thei leh Pasian in hong naktel hi ven. Amah hong bawlsa i ciang hong tel lo zen na ci uh na. Tua ahih manin zuau khem cihte khawng tawh i nuntakna a piang thei dih lo Pasian mai-ah. Tua ahih manin Topa nong tel khin zo hi. Nong tel khin zo hi. Tua ahih manin ka mawhna zong hong telsak inla, tua ka mawhna pan nong maisakna zong a telsiam ngiat dingin Topa ka kha mitte hong hih vaksak in a ci ngaungau dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Zuau khem tawh leitung a piang nawn hi kei peuhmah e. Tua khit ciang maw, ko thugente zong ka kidopna duh om. En ve, gentehna, thugentehna ka phuah tawm khat ka gen leh zong maw, khangnote bangin phone khawngah na zong gawp ta uh. Tua hi ciang a muh kei peuhmah uh leh siapan a zuau gen ci-in hong um lo ziau uh hi ta. Tua hi ciangah zuau peuhmah khawng gen theih hi nawn lo tu khuavelah. Kei bangin hi cia gen ziauziau kei ve. Ka phuah tawm khat ka gen deh leh tua kong gen dih pen ka phuah tawm hi, ahih hangin a gen ut pen deih ka hih manin kong bawl tawm hi ka cih ziauziau kul. A tua cih kei leh nung bangah khawmpi a ka thugenna pen maw, i kikhop a man ciangah khangno khat hong pai in, sia, na thugen tua nong gen lian pen tua laibu a laimai nambat tua zahna a pan na sim hi, ken zong na sim kha ka hi, hong ci lai. Naktel uh hi ven i khangnote. Zuau thu khawng gen theih dih hi kiuhkeuh nawn lo. I laibu sim zong kibang lian ei, nak nop ei hong ci ei tua pa in maw. Tua hi ciangah en i ut ut gen in khangnote khawng in mansa mahmah dih cih pen piang nawn lo hi. Tua zah leitung tua dan ahih ciangah Pasian bangin hong naktel lua hi mai maw. Tua ahih maninah i nuntakna hong tel khin zo Pasian mai-ah ni khat ciangah i ding hamtang dih manin a dik a manah i din zawh nadingin Topa aw, nang hong telsak in. Kong tel nuam hi. Ka mawhna zong hong kitelsak in. Gup ka ngah nadingin a ci thei hamtang dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang i Lai Siangtho ken kong sim dinga, en aw. Dena zong kong gen khit. Lai Siangtho sungah keimah in nuntak, hi lo, keimah in a nungta ka hih mah bangin ka mai-ah mi khempeuh hong kun dinga, Pasian ka hihna thu mi khempeuh in pulak taktak ding uh hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in i gamtatna ciat Pasian mai-ah a va kigentel ciat ding ahi hi. Oh, en aw. I Lai Siangtho hih bang hoih ka sakna limtak na ngai, i ngaihsun kha mengmeng khol kei ai ven. Khat ve, keimah in a nungta ka hih manin ci ve aw maw. A nungta lo khat i kammal hi leh bel hong kisut kik lo peuhmah ding, a nungta. Keimah Pasian a nungta ka hih manin, a gennopna en aw leh, a nungta ka hih manin ka mai-ah mi khempeuh hong kun ding hi. Khuk i cih khawng en i ut dandan i tai ziauziau na dihsak leh Pasian mai ni khat ni ciang a kun ding hi lo zen ei. A mawkna hong piak hi lo maw? Exercise khawng la ding, bawlung khawng mawk suihsuih ding cihna hi peuhmah lo, Pasian mai a kun lo zen ding. Khuk khempeuh ka ma kun ding hi. Lei khempeuh kipulak ding hi ci lo. Lei khempeuh in kei Topa hi ci hong pulak ding. Bek tham lo a, a nuam ngiat lo ding khat en aw. Tua ahih manin a kuamah peuh in i gamtatna ciat Pasian mai-ah a va kigen ciat ding hi. Eimah le eimah tek i mawhna kipulak ding hi tuak hi. Siate in hong pulaksak lo ding uh. Na nu na pa in zong hong pulaksak peuhmah lo ding uh. Nang le nangmah kipulak ding, kei zong kei le keimah a kipulak tektek ding. Tua ahih manin na zuau na gen peuhmah le na lei in a thuman pen pulak veve ding ve tua munah. Tua ahih manin Pasian mai-ah suahtakna ding khuan om lo limlim ahih manin Topa aw, ka nuntakna sungah nang kong kisam hi a ci thei tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Khatvei minit 5 khawng zun thak khuan hong pak ni ei maw? Den lamah hong khawlsak kha lo ka hih ciangin sorry peuhmah. Zun tha tek ni. In nai 3 thu kikum to saisai lai ni in tua khit ciang man ding. Nai 7 ciang. Nai 7 ciangah i zom to kik lai ding ciangah. Tuni bel Pasian in hong tel khin zo hi, mawh mah i hihna, i mawhna thu vive. Zan ciangin zong i mawhna i kitelin, i kitel tektek nading i gen kik ding a, zing ciangin tua mawhna panin ah Pasian in bangci danin suahtakna hong bawlsak ngiat hiam, bangci danin gup kingah thei hiam cihte pen zing ciang nai 10 ah i thusinna zong i gen ding a, nai 1 i thusinna zong i gen ding a, zan ciangin zing ciang zan pen ahih leh i biakinn ah, Tulsa tua i biakinn lam pen ah, ahih leh gup i ngah khit ciang Jesu a nungzui ding a qualified kihi ta ahih ciangin nungzui takpi bangci suah ding cih zing ciangin i gen ding a, Sunday ciangin a kisam i nuntakna a ding a Topa in kisam a sakte tua honpi khat mah kikum leuleu ding cih dan i gelna hi ei. Na kiang ua, tuliante ang kim nai lo om un a. Ang pai va, ang pai va. Damdam in hong kinawh uh a. Damdam in hong kinawh uh a. Ei lam pen a beisa kum tampi lai khawngah i siate evangelist te khawng in kem khawng cialpi khawng a neih uh ciah khat veivei ciah hong taigawp thei un. Bang hang kiphasak na hiam? Na kisik kik kei leh cih peuh khawngah kitai thei gawpgawp hi cianga, kei bang ka thugen ciah mi tai khol lo liang ka hih cianga, no nem lo liang, tua dana kuamah piangthak lo ding e, hong ci pawl khang sanggam. Ei bel kitai gawp dingin kiko mang gawp leng kingaihsun ding dana kikoih e maw. A yang ken bel hong tai lo den, Pasian thu in a hong tai a, a hong khoih khak leh tua ai ve maw, a deihhuai penpen. Kitai kisal khawng tawh a piang zo ding kei ang e maw, thauvui thautang tawh i kingim hanga zo a tai kiuhkeuh nawn lote veng na ci un a. Tua hi cianga hi kisik kikna thu gen ut ka hih manin kisik kikna man lo ci hong gen phot ning ei. A man thu gen ut lua in a man lo i gen phot kul ei. A yang a tua a man loh hang kisik kik dana i tuat det uh. Tua bang mite kisik takpi hi cia i ngaihsut uh ahi zang, ahi zongin ah a kisik kik mah ahi tam i ka cih theih. Tan 7 ka sim lai-a kem ka lutna ah ka phawk det khat, kei experience pan zong hong gen ning in. Khatna ah, nidang a thugen peuhmahte in thu hong gen un, rapture thu hong gen uh, second coming thu hong gen uh, hell sung hong gen uh. Ei naupang khat i cia kilau. Lau a cih taka kilau a i cia thugenten tua thu a gen a man uh cia hong ki-ap un, hong ki-ap un, cia ki-ap ding hong sam ngeingai lai uh. Tua i cianga i lawm i gual teng ki-ap a i cianga a tawpna tak cia ei zong va ki-ap dep. Tua pen i ki-ap khit cianga a kisik takpi dan a ei zong kituat suk e maw. Tua pen piang lo hi, tua kong kammal zat ding limlim pen limtak hong na ngaihkhiaksak uh. Na ki-ap hanga gup a ngah hi lo cin a, gup na ngah nadinga Pasian in a ta Jesu hong ap hi zaw hi. I telsiam uh na. Ei ki-ap hanga gup a ngah hi lo, Pasian in a ta Jesu nang a ding kei a dinga hong ap. Tua pen en upna tawh i san cianga gup a kingah hi zaw hi. Ei lampang hi peuhmah lo maw. Zing ciang zong i tel zawh nading kong gen dinga, thugenten hong ki-ap un, hong ki-ap un, hong ki-ap un cin ki-ap ngeingai, tua pen a kisik lua dan a ngaihsun e. Ahi hang i ki-ap ap pong hang i lungsim khel vet lo cih mi om hi ei. Tua ahih manin tua ki-ap i cih pen kisik kikna hi kim nai lo hi a ci nuam lua dan kei ve. Nambat nihna, thugente in bang ci om i cih, na mawhna khempeuh pulak in khawng hong ci lailai uh e maw. Ka raisai, i mawhna, i ngaihsutna khempeuh kipulak. Ei bang naupang no khat hi cianga, Topa aw, aktui ka gu kha hi. A dang zong pulak o a cih ciang, Topa aw, theigah zong ka gu kha hi. A dang zong pulak o cih ciang, Topa aw, ka pa sum zong ka gu kha hi cin. Na mawhna khempeuh pulak in ci mawk ahih cianga, i pulak loh a phamawh hi ta. Tua i pulak ciang i lungsim khat a tawldam khat om in, tua pen a kisik lua dan a kituat hi ve maw. Eng ka ngaihsut kikkik ciang, Lai Siangtho khawng kong sin kikkik ciangah, i mawhna khempeuh i pulak khit ciangah Topa in hong maisak ding hi ta zen leh, na mawhna khempeuh na pulak kim zo dia? I mawhna khempeuh i pulak kim ciangah Pasian in hong maisak ding hi ta zen leh, na mawhna khempeuh na pulak kim zo dia? Pulak kim zo lo e maw. Siapa kong dong, sia, kum bel gen uthuai khol kei kha in cin, kum bangzah na pha limlim? 43 maw. Siapa kum 43, kei sang tawm zaw, kei 48 hi ta veng. Siapa pen kum 43. Kum 40, a beisa kum 40 teng hong maisak ning in. Tua kum 3 a cian lai tengah na mawhna khempeuh na tel lai dia? A tamzaw maisak hi lai hi nga. Tua kum 3 a cian lai teng zong phawk thei zo lo e maw. Ahih leh ci ni in, kum 43 hi ve cin, 42 a beisa sung teng hong maisak ning in, tua kum 1 a cian lai-a khempeuh na thei lai dia? Kum 1 sungah zong thei zo lo hi lai ci aw. Ahih leh, ci ni ei, zan ni ah na ngaihsut khempeuh na thei lai na? Zan ni ah zong thei lo e maw. Ka gen, pawlkhat khat bel thei kha thei. Ahi hang ka ngaihsutna, i mawhna khempeuh Pasian mai-ah i pulak khit ciang hong kimaisak ding hi ta zen leh, i mawhna khempeuh kipulak kim zo lo ding. Ken maw, Pasian mawh maisakna thupi ka sak mahmah le ka lungdampih mahmah pen maw, Topa in mawhna khempeuh pulak dinga hong sam lo. A lungdam huai dan. Mawhna pulak dinga hong sam hileh, i mawhna khempeuh pulak ngeingai, pulak ngeingai, pulak ngeingai, tua khit ciang hong maisak hileh, hong zahlaksak dimdem in tua khit ciang hong maisak suak ding. Aman i mawhna i pulak ding zong hong sam lo a, mawhna pan kisik kik bek dinga hong sam hi zaw hi. Amen. Na pianthak khit uh ciang zong maw, teci khong na pan uh ciang na mawhna khong uh pulak kei vo. Mawhna pulak hoih khol lo hi ei zaw a. Ka kembawlna khat a pa khat hong piangthak ven cin, ka thugenna man ciang ken ka teci hong pang ning maw sia cin. Ken zong piangthak lua ih cianga cin, teci puang ding khat om ahih ciangin teci pang ding om ahih ciangin hong pang le ahi ve ka ci leh hong ding to ta. Aman zi khat nei, zi khat nei ta zong nih nei. Ka tangval lai thu hi in, tua numei khat tawh kingai in, nupa mawhna bang na bawl den, ahi hang siapan thu hong gen ciang gupna Jesu hang a ngah cih khempeuh a vekpi hong pulak leh a lawmnu a mel zong et ngam ding hi nawn vet lo. He a cih takah he biakinn sung pan na pusuak in na ciah ziau ta. Nai 2 dong a inn sungah counselling ka va bawl mai ve. Piangthak a cih hang a mawhna, a beisa mawhna pulak kei leh a zi tawh limtak hoih takah a kikhawl thei ding lai. Tua ama zi lopi khat tawh mawhna bawl det pen hong pulak dih dih ahih cianga khat nua dia na lawzen dih ve. Ka gen nop ah maw, mawhna pen a sim thamin Pasian kiang a pulak leh phamawh lo, mihon lakah pulak kul lo. Tua dingah zong Pasian in hong sam lo limlim. Nidangah thugen pawlkhatte, na mawhna pulak in, na mawhna pulak in, hong ci uh ahih ciang, Topa, aktui zong ka gu kha hi, ci-in kipulak. Topa, ka pa sum zong ka gu kha hi, kipulak. I pulak khit ciang i lungsim khat hong tawlnga in tua pen a kisik dan a kingaihsun hi ve. Tua pen kisikna hi nai lo. I mawhna pulak lak napi in i lungsim khel kei leng maw, a kisik hi nai tuan lo e. Tua khit ciang thugen pawlkhatten, na mawhna, kong ki-ap un, na mawhna khempeuh pulak un, tua khit ciang na kap thei ta hiam, ci. Kap ding khawngah a mailam khawng ki-ap ding hong sam uh e maw. Kah i cih limlim pen i lawmte limtak hong kah leh ei zong kikap mai e. Na ci uh na. En ve, kah hanga kisik hi lo ei aw. Kapkap napi in lungsim khel vet lo mi om veve ei. Tua ahih manin kisik kikna i cih pen i kah hanga a kisik kik hi lo a, i mawhna i pulak hanga zong a kisik kik hi lo a, i ki-ap hanga a kisik kik zong hi lo a, i mawhna khempeuh a bawl kik lo dinga lungsim khelna taktak pen kisik kikna hi zaw hi. Tua ahih manin ka ta, na lungsim, na lungtang hong pia in. Give me your heart. Na ki-ap uh hong pia un ci leh bel hong ki-appih lo zen ding hi ve ta. Na mawhna pulak un ci bang hong sam leh hong pulak ta ni ei ci hong pulakpih lo zen ding hi ve. Hong kap un ci bang i mittui khawng bek tawh hong en hi leh hong kahpih lo zen ding. Ahi hang kap kei ni, pulak kei ni, ki-ap kei ni cih lam hi zaw lo in ah, na lungsim takpi mah a na mawhna bawl khempeuh a bawl kik lo dingin khensatna na neih leh tua pen Topa etna a kisik kik hi zaw. Tua pen den ciang i telsiam nading zong hong gen lai ding hi. En aw, i Lai Siangtho hong sim ning aw. Isaiah a lian 39 a neu 1 pan 2. Isaiah, where is Isaiah? Mi pawlkhat Lai Siangtho tua hong sim o cia ka zonsak cia mu pak lo cia, sia kei a om kei vaw khawng a ci thei pawl khawng om gawpgawp. Amau Lai Siangtho bang a na om lo pawl bang om gawpgawp un. Khat bangin, no Lai Siangtho na gelh uh ciangin a vekpi in Piancil hisak le uh cin a zon awl ding hi ci lailai. No, no, hong kai sei peuh. Amau zong a ngaihsutna na hoih veve sa hi. Isaiah a lian 59 a neu 1 le 2. A honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in hong zak theih loh nadingin na khelhnate un ama maitang liah hi. Nangmah nei maw i Lai Siangtho? Tedim Lai Siangtho ah a translation nangman hi ven ka cih pawl hi ve. A hong honkhia thei lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za lo dingin a bil zong ngong lo hi. A khut in zong hong honkhia thei lo zen, a bil in zong na kahna, na sapna khempeuh za lo zen, ahi hang no a mawhna om in na Pa uh tawh hong khen hi zo hi ci ve. Mawhna i cih pen den a kong gen i sungah a teng khin ngiat ta ahih manin i kahkah hang, i kikoko hangin a bei thei kiuhkeuh hi nawn lo. Ei va kah, ei va kipulak khong tawh a bei kiuhkeuh hi nawn lo. Tua ahih leh koi cih leh kisik taktak a Pasian in hong sang ding hiam? Kisikna man gen leng. Ahi ve, kisikna i cih ciangin ah, kisik kikna man taktakin nambat khatna, kisik kikna pen lungsim khelna, lungheina ahi hi. Eno, Mangpau in kong gen dih aw, khangno khat le nih a Mangpau siam zaw ten a telsiam nading un. Kisik kikna i cih pen maw, Mangpau a i cih a ki-at hi ve. Repentance is a change of mind. Change of mind. Lungsim khelna. Lunghei ci leng zong a man ahi ve. Ei Tedim Lai Siangtho tawh kei Pauzat Paite Lai Siangtho bang kisik kik kicin a thu man sa lo kei ve. Kisik kik i cih ciang sep loh ding ka cih khat sem kha kisik tak i ngei cih tawh a kibang ahi ve maw. I kap pong hang sem khin ta. Ahi hang kisik kikna man taktak ah hih ci-in en leng en aw, Greek pau in metanoia kici. Greek kammal ah metanoia. Tua pen Mangpau ah repentance kicin, ei pau man tak a kitranslate dih leh lunghei ci leng man hi. Lunghei. En aw, kei hong en pak uh. Hih lam a paipai lai pen ka lampi man lo hi cih ka theih leh tua lampi a zui kiuhkeuh nawn lo ding a ka lungsim hei. Na telsiam un ah. Tua pen kisikkikna man taktak hi. I telsiam nadingin i Lai Siangtho zong hong gen pak leng ahi ve. Matthai a lian 21, a neu 28 pan 30, gentehna, thugentehna Jesu in a gen kong gen kik ding hi. Jesu in zong question dongin mipite in zong a dawn kik uh, ken zong tua question mah Jesu dot bang lian hong dong ding. En aw, Jesu in gentehna thu i cia gen hi bang. Pa khat in tapa nih nei hi. Tua a ta khat kiangah va pai in, ka ta aw, tuni-in i lenggah huan ah na va sem in maw, a cih leh a ta in, ut keng, pai peuhmah kei ning, zong na sem kei ning ci-in na dawng hi. Ahih hang a den ciangin a lungsim a khel a, a kuan hi ci. A khatpa kiangah va pai leuleu, ka ta aw, i lenggah huan ah na va sem in maw, a cih leh a ta in, papa, kuan lo lel ning ei, kuan ning ei, a ci. Ahih hang den ciang a lungsim khel in kuan lo hi. Hih tapate nih in a kua zaw pen in a pa a lungdamsak zaw tam? A masa pa in maw le. En ve, a pa in i lenggah huan ah na va sem in aw cih leh, ut keng e, kuan kei lo ning, nang na ut leh kikuan lel. A pa a ut dan teng a na dawng kik e maw. Ahih hang a ngaihsut kik ciang, ka pa tua zah a ka cih lawmlawm, kuan lo ding ka cih zong mawhna hi ve aw ci-in a lungsim a ngaihsut kik kik ciang, hih mawhna hi ci, kuan lo ding a cih pen kuan ding a lungsim khel. Tua pen kisikna man ahi. Khatpa pen in, papa, kuan lo zen ning ei maw, a cih hang, kuan lo ahih ciangin pawlkhatte a kam uh a nem mahmah hangin mi thu ngai vet lo zong om leuleu hi, na ci uh na. En aw, tua bang lian kisik kikna man taktakin lungsim khelna, kei hong en aw, gentehna khat, kei hong kigen ning ei. Kei bang zu a dawn thei ziauziau khat hi taleng, nitak lam sima zu dawn ci ni, nai 4 kim pawla zu dawn, 4:30 ka cih om ahi ve. 4:30, nai 4 a dangtak pawl om ahi ve mi. Ahih leh tua kei zong zu dawn ding a pai hi taleng maw, en aw, zu dawn ding a pai, ka pai laitak ka lawmte khat in, Thang, Sia Thang aw, na lampi man kei vaw. Kei limtak hong en uh. Kei zu dawn dinga ka pai laitaka mi khat in, Sia Thang, na lampi man kei ve aw, na zu dawn zong mawhna hi ve aw, hong cih laitaka, aw, ka lampi man lo maw, ka zu dawn zong mawhna ahih leh, hih lampi zui kiuhkeuh nawn kei ning ei ci-in, zui nawn lo dinga ka lungsim ka khel leh lungsim en pan mi kisika hong tuat hi ta hi ve. Ang ei mite kisik dan khat kong gen dih aw. Na lampi man kei, na zu dawn zong man kei, na zatui zatang zat zong man kei, hong ci. Hi mah ei, tua zu dawn kha dihdih, nang poi ta kei, ai ang kitawp zo lo hi ven, ci-in pai veve. Kap a kap phei, kap phei tawh thuai, a kisik dan a kituat, ai lunghei vet lo se uh. Tuate pen kisikna man a kici kiuhkeuh lo ahi ve. A mawhna bel tel lua maw. Zong ka bawl loh dih cih zong thei, an tawp dih lungsim limlim, khawlsan dih lungsim limlim nei lo ahi ci, a kisik lo cihna ahi ve. Kisikna a kici limlim pen na mawhna khat peuhpeuh bawl kik lo dinga, hih mawhna ahih leh Pasian tawh hong kigamlasak, Pasian tawh hong kimelmasak ahih ciang bawl kik kei ning ei ci-in khensatna na neih leh tua na khensatna mun liantak Pasian in mi kisik a hong sang hi. Tua khensatna a bawl a kisik kik takpite adingin gupkhiatna Topa'n a ta Jesu hang hong bawlsak hi. Tua man kisikna pen kahna hi lo hi. Kap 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 pongin pai veve. Mi khat ka theih mahmah khat om in, numei khat hi vaw, ka neu tung pana ka khua uh khat. Amah pen pasal a nei lo a, nau a pai ziauziaute zawlgai i ci na. Thum vei zawlgai hi tua nu. A khat veina a u bang nak heh luat nang hang a kipusuak ngam lo mi lakah hong maizumsak na hi maw, sat cih taka sat. A naunu zong kah cih taka kap, u aw, kisik lua ing, kisik lua ing. A en khempeuh in hih nu peuh um ah kinak si kei, kici, ki-en ngeingai. Ang a kum kik ciang gai veve. Khatvei sat kik leuleu, a u in sat cih taka sat. U aw, kisik kik lua ing, hih dan peuhmah in nungta nawn kei ning ci-in a kahkah hang a kum thum kik ciang gai veve. A kah pong hang maw, a lungsim kikhel vet lo, na telsiam un a. Kisikna taktak pen zong kah zong kul khol kei a, i mawhna bawl kik lo dingin i lungsim hei vitvet leng tua pen kisik kikna hi zaw hi. Amen. Tua i telsiam kik nadingin, i kisik kikna i cih pen lungsim khelna bek tham lo a, hi ci-in kong ci ding, gamtatna lam khelna hi ci kei ve, kei bangin. Hi ci-in kong gen ni, i ngatna lam khel. En aw, kei hong en pak dih vua le. Zu dawn dingah a paipai lai pen na lampi man lo, na nasep zong man lo hong kicih laitakah, aw, tua i level ka zu ka dawn kik kei ding hi. Ka lampi hi pen man lo pen ka zui kik kei ding hi ci-in khensatna ka bawl liantan a dingcip leng khatvei vang va pai thei lai ka ve maw. Tua ka khensatna lian pen kicing nai loin, en aw, ka zu dawnna lam a ngangnga lai pen lehngatsan dingin ka mawhna khempeuh a maisak Jesu lam ngatsan ding. Na telsiam un a? Repentance is a change of direction. I ngatna lam limlim zong khel kul. Mawhna lam a ngangnga lai pen mawhna a maisak Jesu lam upna tawh nga ziau ding. Tua pen kisikna man taktak hi. Pawlkhatte mawh kisai, hih peuh en aw, kem khawngah hong ki-ap un. Hih mawhna peuhmah bawl kik kei ning ei, bawl kik kei ning ei ci. Ki-ap in kapkap napi in Jesu lam masuan lo ci om lai ei. Tua ahih man kisikna peuhmah a man nadingin hih ci kong gen ding a, hih Lai Siangtho zong kong koih a, tua dena kong gen a mangthang tapa a taimangpa hong en kik vua le, a kisik takpi hi ka cihna hi ei ve. Hong en vua kei. Tapa a taimangpa in vok an hong pia ta ci leng, vok lam hong ngat ciang a gilkial luai ciangah vokte an zong duh hi ta zen ahi ve. Ahi hang hong kingaihsun in, ka pa mihaupa hi. Kei hih peuhmah ka sih leh mihaupa ta ka hih pen a kizat nading, a kiman nading om lo ding ci hong ngaihsun in, ka tho ding a, a cih pen vok lam nga lai pen vok lam nga kiuhkeuh nawn lo ding a lungsim a khelna hi ve. I telsiam un a? Vok lam a nga kiuhkeuh lai pen vok lam a nga kiuhkeuh lo dia a lungsim hong khel in, en aw, a lungsim a khelna tan bekah tucip le gilkial a si lai ding hi. Tua tucip loin ka tho ding a, a cih a lungsim hong khel kawmkawm a, vok lam le ngatsan in a pa lam hong ngat ciang a pa in delh in, a pa in tuamdam takpi. Kisikna man taktak hi ci in tua hi. Amen. Lungsim khelna hi a zong i ngatna lam zong i khel takpi ding kisam ahih manin ah, na mawhna khempeuh a bawl kik lo dingin tuni in ah na lungsim na khel ngap takpi hiam? Na khel ngap leh na ngatna ding lam Pasian in a ta Jesu singlamteh tungah hong pia zo khin ahih manin nang na kisik ding a kisam hi lo zen ahi. A kisik kik zo ngiat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah kisik kikna i cih pen na kisik kei leh maw, tua na mawhna pen mawhna hi cih tel napi in na kisik kei leh tua na mawhna in hong that zo veve in na nuntakna hong la zo lo zen ding hi ci-in ngaihsun pak leng, hih na en pak dih uh a le. Africa gam a mite in zawng a mat uh ciang a mat dan uh khat hong lak ning aw, hih tengah. Zawng a mat uh ciang maw, cia man uh ci. Internet khawng en le cin maw, le mul i nei ve ua. Internet khawng, kei bangin Mangpau siam kul lo. Internet siam peuhmah. How to catch monkey ci khangin type le cin hong dawk lian hi. Zawng a note a pi in a pom bang na muh nop uh leh monkey carry baby khang cia i type leh hong dawk hi. A Mangpau ei tua zah a siam kul lo. Computer siam peuhmah. Ken tua dan khawng ka hih gawpgawp hi. En aw, Africa khawng a mi in zawng a mat dek uh ciang maw, a zawng pen thau tawh kap pakpak a va thah pen kiphal lo ve. Hih lam khawng a zawng hi pah dih maw. Saili khawng tawh kap a mat ziau cih te lo, ei lam a bel vasa no tong tawh a vekpi a man maw, gam gai in. A vasa dih zong om nawn ngiat lo hi ei i gam ah. Vasa bengbeng in, vasa kapkap in a vasa om lo ciang ei kikap. Nawngkai peuhmah. En aw, tua zawng a mat dih ciang uh ah market ah sai-a va pai ding un, tua i sai-a bang ai ta, ko lam a bel mawngphali kici ven. Leibe maw? I tua leibete ci ni hei maw? Leibete va lei un. Tua a leibete limtak hong kang uh ei ve, hong kang un a gim pen khauh in zong lim pian ei ve maw? Tua a leibete pen beel a gong a gek mahmah, beel gong gek hi cin hong at ziau leng ei ve maw? Ei, nak gek ta zen hi ven. Hoih veve. Tua a leibete pen a kan uh a mui veuveute pen a beel sunga hong guang uh e, tampi tak hong pai, hong koih ciang uh a, tua a beel pen gamlak ah va paipih un, sing khat tawh i cia va khih khawm un uh cia paisan ziauziau. A zawngten tua a leibete a beel sung omte duh ahih cianga zawng khat in hong sawk suk, hong sawk cia a leibete cia hong sim. Khat in sawk leuleu, a leibete hong sim. Khat in sawk leuleu, hong sim. A hong sim cia hih teng gol ahih cianga nang lakhia masa o a kici thei om lo un, hih teng gol ta ahih cianga. Hih a duh uh la sim kip tektek uh. Tua ahih cianga kha lo un zawng man dite in hong khel lum pah pak zel uh ci. Ngaihsun lecin hih laibu ah zong ki-at hi, zong internet ah zong mu thei ni uh teh. Ka gen nop ah zawngten maw a duh mahmah uh ei ve maw a sihpih uh. Hai na sa uh na zawng. Hai tak uh ei maw. Zawngsa hai zawk thei hi. Mawhna hi cih i telpipi nuamsa in na kha kei leh tua na mawhna in maw hong that veve dih ei aw. Mawhna hi cih na theih leh pen khah ziau in lan tua pen lehngatsan in na mawhna maisakpa Jesu lam na lungsim takpi tawh nga lecin tua ah Topa in damna hong pia lawzen hi. Tua ahih manin tua mawhna khempeuh panin i suahtak nading Topa in a lampi hong gelsak. Tua tawh a kibang lian laibu khat ah zong a om. Eskimo a kici vuk gamah a teng mite in sehal i ci mah na gam ui. Sehalte a mat dek uh ciang maw, vuk gamah sehal tam cih takah tam a, eng dena kong gen bangah thau tawh la kap pakpak kiphal lo. Ahih ciangah ak go masa uh ci. Ak go un a ak pen hih pen tem hisak ziau leng. Tem hisak ziau leng ahi ve. Hih lam zong hiam, hih lam zong hiam. Limtak a hong tat dih uh a tem pen. A aksi ah a tem pen diah dih in nisa a pho keu, khatvei diah kik, pho leuleu, diah kik in pho leuleu. Nga vei khong a diah ciah a tem pen si in tuam mang gai maw. Tua a tem pen vuk lakah hong paipih un, vuk lakah a tembul pen hong phutsuk dih un. Sik khau tawh limtak gak dih in suangpi tawh gak khawm. Tua ciah paisan ziau. Tua ciah sehalte hong pai in tua sisana, tua tema si a bangte duh ahih ciah maw, sehal in si duh ahi ve. Tua a tem hong liak ahi ta ve. Liak, liak, liak. A tema si bangte a liah khit ciah a tem hiam lua ahih ciang amau lei na at kha ta. Tua a lei a si hong kaite pen lum ahih ciah limsa tektek in liak, liak, liak. Mun tam tektek keh in a si khempeuh tua a kang in a mun a si liang uh ci. Tua dan a sehal man uh hi ci. Ka gen nop ah sehal in lim a sak, a duh mahmah a sihpih bangin nang zong na mawhna nuam na sak, hoih na sak, lim na sak mah na kisik kik kei leh tua in hong that veve dih. Mawhna pen maw i bawl kha leh nuam kisa hi. Nuam kisa tektek, nuam kisa tektek, a tawpna i theih dih khat a hong thattu hi ziau ei. Tua ahih manin na mawhna khempeuh, ei Topa, hih mawhna peuhmah tuni-in kisik lua ing. Na mai hong liahsaktu hi. Na ta hong ngahsak zo lo pen hi. Ka lungsim ah khensat ing, hih mawhna peuhmah bawl kik lo dingin khensat ing. Tua ahih manin tua mawhna lampi pen lehngatsan in, Jesu, ka mawhna maisakpa Jesu, nang lam lungsim takpi tawh kong zuan hi ci lecin nang sang amah pen a ki-ready zaw hi ve, a maisak ding a. Tua ahih manin ah mawh kisikna kici pen Topa in a zaknop penpen ahih manin na mawhna kisik kik dingin Topa min tawh kong ngen hi. Tua khit ciangin en dih aw, hih teng bang na en lecin, oh sorry, hih tengah hong kilang lian in. Mi khempeuh in mawh i kisik kik pen hong taikan mai ning. Mi khempeuh in mawh i kisik kik nading kinei tek. Ei mimal tekin mawh i hih lam i kiphawk ding. Nambat khatna i cin en pak leng en uh. Bang hang Pasian in Adam le Evi maisak mai lo ahi hiam? Cih tampite na question uh ei ve maw? Ken zong na ci mah kei ve. En, a kilamdangpi khat. Pasian in Adam le Evi a mawh laitakun na maisak le bel i tangthu uh zong kikhel ding ei ve. A eng mawh a maisak nading Adam le Evi pen kisik vet lo hi ei na ci uh na. En ve. Adam le Evi in mawhna hong bawl ciang Pasian hong kumsuk in, "Adam, Adam, Adam, koi a om na hiam?" Pasian in Adam omna a thei lo takpi ahi tam? Thei lo zen ei ve maw? Tua "Adam, Adam, Adam" a cih lian laitakin Adam in, "Ei Topa aw, ka na mawh khin zo hi. Kisik lua ing Topa, hih ka mawhna pan kisik kikin nang lam hong nga ing ci-in na kisik takpi le Pasian in maisak dingin i tangthu kikhel ding hi ci uh hi. Ahi hang Adam pen a mawh ahi ci a kitel laitaka maw, ka ompih dinga non piak tua numei Eve in hong piak hanga mawh hing ci-in a mawhna a lawmnu ngawh dan hi. Ei amah mawh kisa vet lo ei cia Pasian maisak nading thu om lo. Tua numei pen zong maw, Eve pen zong Pasian in chance pia hi. Numei aw, na thil na sil hi bangci dan a hiam? Na gamtat dian bangci dan hiam? A cih laitakin Eve in, ei Topa, ka pasal hang hi kei ei, kei hang hi. A mawh kei ka hi hi. Ci-in mawh kisa in na kisik kik le Pasian in maisak dingin i tangthu kikhel lai ding hi ci uh hi. Evi in zong maw, kei ka mawh, ka mawh kei ci lo. Gulpi in hong khem hanga a khial a mawh ka hi hi ci lai ve. Adam in a lawmnu ngawh, a lawm in gul, gul pen Pasian in question pia peuhmah lo, bang hang hiam i cih leh nuntakna kha nei lo ahih manin samsiat ziau i telsiam un ah. Mi kisik lo peuhmah maisak lo Pasian hi. Kisik kik takpi uh leh Adam le Evi zong Pasian in maisak ut lua, question bekbek tawh, Adam, Adam, Adam. Eve aw, na gamtat zia a koici dan hiam ci-in question mah tawh dong lai uh. Tua ahih manin pawlkhatte bang bang hang zu dawn cih khawng ka dot ciah, ka lawmte in dawn uh ahih ciah ken zong dawn e khang ci, a mawhna a lawmte ngawh pian hi. Ka lawmnu hang hi khang ci pongmong. Inn pai leng zong i lawmnu'n limtak hong na dawn lo ahih cianga ka kham gawp suk khang ci lai, a mawhna lawm a zi khawng ngawh thei pian om lai. Ut takpi lecin maw, i lawmte hanga mawh i cih limlim khawng ei gina loh hi zaw hi. Siangsiang in gen leng. Zan ciangin zong kong repeat le zong kong gen dingin, pasalte khawng peuhmah ken hi ciah ci kei ve. Na lawmnu'n na nu le na pa hong itpih zo lo i cih khawng nang ginat loh ahi a ci kei ve kei. Nang gina peuh lecin na lawmnu'n na nu le na pa hong itpih loh nading om vet lo ahi. Nang na it masak loh hang na lawmnu'n zong hong it lo hi pah hi. I ginat ding thupi. Tua khit ciang en aw hih, i Lai Siangtho. Bang hang David kimaisakin Saul kimaisak lo hiam? A hang om se. A nih uh a kisik uh kap cih tak a kap. A Lai Siangtho na at uh tu le hihte na at leu cin maw, David a hong gen masa ding ei. David a nai 3 lian a khawl ding. Cih kei le zing ciang om lai a i sam ciang a maw. Ei zong kah pasi hi sam lo, ei ciang kitawl thei sam. Ang ci ning ei. Eno, David pen maw, i amah kumpi hin a inn sawng tungah khatvei kahto in a inn that ah kahto le numei khat a kisil galmuh dihdih in, tua pen mi khat va samsak ziau hin a inn ah hong pi lut ciah ni 3 sung nupa mawhna bawlpih ta zin hi. A khan sungah ni 3. Pawlkhatte hin cia gen leuleu. Tua a numeinu zong bang a rest room ah kisil hithiat le khat pan mu lo dingin a puan a kisil dihdih ahih cianga tua hang hi. Ang zanin siapa in hong gen leh tua David pen kumpi ah a tut laitaka a kumpi inn tua mun hi ci a munah tua lai hi. Amah in tua a inn pen a sangah om in a nuai khempeuh ah midangte teng uh hi ci limtak siapa in hong gen in ka mi ka na hong vakna om. A gen le tua Bathsheba pen bang hanga a pualam a kisil dihdih hiam i cih le tua lai-ah tui pipe a lakna khawng hoih pakpak lo i cia. Guahzu pen inn tungah a kholna om in tua inn tung mah a kisil hi kha dih hi ci dan uh hi. Mi a kisil ciangah maw, a inn tung khawng mah uh a kisil dan uh ei ve. Guahtui mah bek khawng nei uh ahih cianga. Ahih le tua pen David in a muh ciangah va samsak ziau in a khan sungah ni 3 sung peuhmah nupa mawhna bawlpih. Tua khit ciah ciahsak. A ciahsak khit ciangin kha 1 kha 2 kim ciangah nau pai kha dihdih ahih cianga nau ka pai hi ci kumpi David mi khat va hilhsak ei ve. A hilh khit ciah kumpi David in zong hong lunggelgel, aw, nau a pai mawk leh nau pai khat pen kisel zawh cih bang om lo deh cian a lawmpa galkapna munah off kipia in a lawmnu kia kigiaksak ve aw, a ut tan vei. Tua hileh a lawmnu nau a pai zongin kei hong kingawh lo dih hi cih a ngaihsutna a plan ei ve maw. Mihing lunggelna bel kumpi khat ah i cia pil veve. A tawpna ah tua lawm a nupa mawhna a bawlpih nu i lawmpa i a galkapna panin hong paisakin kumpipa in David in off hong pia ing ei, na lawmnu kia va giak o ci. A cih ciangah tua galkappa in kei ka langte ka melmate in ka gam tua zah a hong do a hong sim laitakun kei ka zi kiangah giak thei lo ding. Citak mahmah lai maw? Giah sawm vet lo ei ciah tawpna David in plan dang khat hong nei in, hih pa peuhmah a giah kei le a lawmnu naupa i pen hong kilang tektek dei ciah cin a tawpna a zu tampi tak dawnsak in khamsak gawp dan ei ve. Tua khit ciang na zi kia pai o cin a zu kham lungin va pai le a zi kiangah va giak lo zen di cih thei ei ciangah a zu khamsak in a pusuaksak le a inn uh a ciah lo, a inn uh pai lo lai in David guard security te lakah giak lailai. David in bel a sim tham a na en lo dan in. Tua ih ciangah, hih lawmpa pen tua dan bawl thei ziauziau tuak kei ve aw cin David in lai hong at ei ve. Hih pa pen sepaih lakah, galkap lakah a panna munah kong paisak kik a, a hong tun ciangin melmate hong paina mun ding lianah amah pangsak unla, melma galte hong pai ciang sepaih dangte ki-withdraw in tai in hih pa na thatsak un cih pen kumpi David in at in tua a lai zong Uriah mah in pua ziau ve aw. Bang thu kigelh hiam cih aman thei lo. Tua Uriah pen nupa a bawlpih nu i lawmpa. Tua ciangah galmun a tun ciangah commandant pan tua lai pen kumpi lai at ahih ciangah a sepsuah loh a phamawh. Tua laitakah Filistia-te tawh gal a kido den dan uh ei ve Israel-te. Filistia-te i hong pai nading galmun lianah Uriah kuansak un. Thakhat a Filistia-te hong pai laitakah sepaih galkap dangte khempeuh tai un, Uriah tua munah melmate in hong thatpih takpih uh. Hong thah uh ciah tu lai lian danin ngaihsun le phone bang om din ngaihsun tuat leng maw. David a di phone hong kiphone. Kumpi David aw, Uriah pen galte in hong thahsak uh ei. Ci hong phone lian leh David hong kap ci ve, a kap kineih dan ei. Poi ta kei, Uriah poi ta kei. Cin a kah pangah a lungsim khat nui di ei ve, na telsiam un a. Tun a zi nau a pai zongin a lawmpa si ta. Kuamah in kei hong ngawh nawn lo di hi. A cih lai lian takah maw, kamsangpa Nathan a inn sungah hong lut. Tua Nathan in pen indirect ah hih thu hong gen e, kumpipa aw, na gam sungah na khat a deihhuai vet lo khat a piang om ei ci. Bang a hia ci. Tua kamsangpa in, en dih, na gam sungah mihau mahmah khat om in, aman tuu 100 nei. A iang a inn kiangpa mi genthei khat om in tuu khat bek nei. A ing tua mihau pan nopbawlna khat bawl dekin tua tuu khat a nei mi gentheipa tuu khat matsak ziau in thahsak ve aw. Amah ate that loin. Ci hong gen leh David in tua peuhmah ka gamah tua dan piang lo ding, om vet lo ding, a sih kul ding. Tua mihaupa a sih ding hi. Hong cih ciangah tua kamsangpan tua ka mi genpa nang na hi maw? Zi tampi nei cina na inn kiangpan khat a neih pen mawhna bawlpih cina a lawmpa that lailai a nungta kei ding hi na cih leh nang na sih kul ding. A hong cih lian ciangah David pen aw, a mawhna hong kitel in tua Late a lian 51na sung en lecin David kisik kik nai ve. Tua a Lai Siangtho cik ki-at lai ding ka cih bekbek tawh a ding ka mawhna, ka gina lohna, ka thulim lohna, ka khelhna cin ka midang mawhsa peuhmah lo na telsiam un a. Ka cih bek tua i mana ei, eno, thulim lohna suktuah in ka om a, ka nun mawhna tawh a hong pai hi cih khong hong kikokhia lumden mai. Topa aw, nong maisak kik masiah ken an zong a ne lo ding hi ta mai ing a ci. Tua zah a mawh takpi cih kithei a, a lungsim takpi tawh kisik kik a, tua mawhna bawl kik lo a Pasian lam a hong ngat leh Pasian in maisak takpi ei na telsiam un a. Maisak cih thadah ah leitung gumpa di Jesu a suangtu khat in zang lailai ve aw, Topa minthang ta hen. Mi a maisak khitte maw, nang tua lai-ah tua ci hi teh hong zang kei ning cih bang om lo a, Jesu a suahna dia kumpi dia zong a zang pha lai hi ta zen hi. Tua khit ciang kumpi Saul leuleu maw, ka pai ve ka cih takah ka pai ve kisik kik a. Ai ang sian tua Lai Siangtho pen na en inla den cian hong simsak ding na aw. Samuel masa 15:24 den cian siapa in hong simsak ding. A story hong gen phot ning. Nai no. Kumpi Saul pen Israel te i kumpi masa pen ei ve maw. Kumpi masa pen hin Pasian in tua Saul pen kumpi a hong hih lian ciangah maw, bang gen hiam i cih leh na ngai uh. Amalekte na va do ding uh, a vekpi-a na thahcip ding uh. Khat zong na hing hawi lo ding uh. Cia Pasian in thu pia, bang hang hiam i cih leh Israelte Egypt pan a hong pusuah lai uh a Amalekte in thum vei lampi ah a na do uh ahi ve. Tua pen Pasian zong heh mahmah in thumvei tak khawng a na ambush ahih ciang hihte peuhmah na thah gaih uh ci. Kanaan a hong tun ciangah. Tua ahih leh Saul i makaihna ah galkap honpi khat kuan un Amalekte tawh va kido uh. Zong hon zo uh. A zawh uh ciang maw, bawngte, tuute, a hoih nonote Pasian mai-ah biakpiak nading a hingah hong kai un. A kumpipa uh Agag zong a hingpi-ah hong kai dan hi ve. En aw, a lamdang hi lo. Nidangin a beisa hunah gam khat le gam khat a kido ciang a gualzo penpen in tua gamte i kumpipa a hinga hong man tektek dun. A khua a gam hong tun ciang numei naupang note aw, a ngen un, gualzo takpi hang ei, a kumpi uh zong kong man uh hi ci a proof na hi ve. Ang tua hun lian a Pasian in thah cimit dih ci. Ahih leh hong gualzo hong ciah ciang uh a kamsang Samuel in Saul pen delhin, Saul, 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 Pasian in a hong gen dan lianin na gualzo mah un a, a cih ciang Saul in gualzo mah ung ei, a cih lian laitakah tua bawngte tuu hong kaihte hong ham dihdih uh. Aw, tua ahih leh tuate le tua bawngte, tua tuute a hamte koi ci bangci dan ahi a, a cih leh Saul in, ei, tuate maw, Pasian mai-ah biakpiak nadingah a hinga a hoih ta, a hoih nonote kong puak hi. Ei, hei, Pasian in thah dih ci hi lo hiam? Pasian in biakpiakna sangin a thu man dih deih zaw hi. Bek tham loin a bawngte a tuute bek tham lo a kumpipa zong a hingin hong kai teh cin Samuel in a kumpipa kaikhian a ngawngah a namsau tawh a ban a sat tan ahi. Tua khit ciangah Samuel in Saul kiangah a gen pen, Samuel aw, hong sawlpa i thugen dan lian zui lo na hih manin nang zong hong deih nawn loin na kumpiza na inn kiangpa hong piaksak khin zo ta ei, a cih lian ciang hong kap ei ve Saul. Hong kapin tua thu hong gensia hong simsak dih aw. I microphone ah, aw, a ciang zaw siam i vek pei zak dih. A kimaisak lohna hang tua hong sim dih kei ve, na ngai vo. Tua ciangin Saul in Samuel kiangah, ka khial khin hi, bang hang hiam cih leh keimah in mite kihta in amau thu mangkha ka hih manin Topa thupiakna le nangma thute ka palsat khin hi. Amen. En aw. Ka khial ta hi cih tan bekah khawl leh Pasian in maisak dih. Ka khelhna hang mite ka kihtak man hi ci se. Na telsiam un a. Tua bawngte, tuute, a kumpipa a hinga kong mat pen ka galkappihte in hihte a hingin pua ni e, a hingin pua ni e hong ci thapai uh ei ciah tuate ka kihtak man hi ci. A mawhna pen a galkappihte ngawh ahih cianga Pasian in a maisak lo hi ziau hi. Tua ahih cianga i mawhna i cih limlim midang i ngawh sung khempeuh hong kimaisak lo a, Topa a mawh takpi kei ka hi hi. Midang khempeuh a dik kim uh hang kei a mawh lua ing i cih khit ciang Topa mawhmaina a kingah zo pan hi ve aw. Tua ahih manin i mawhna panin kisik kik dih thupi mahmah ahih manin na mawhna kisik kik zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua mawhna kisik kikna tua hi in, tua na kisik kik ciangin na upna pen hong kisam hi ta hi, na telsiam un a. Mawh ing ci-a na kisik in, na mawhna pan kisik kik in, tua lampi zui kei ning ei, tua dan nungta nawn kei ning ei. Bang hang hiam i cih leh ka mawhna khempeuh a maisak pa Jesu amah ahih manin tua ken ka up ding kisam hi cih i lungsim ah hong piang ding ta ahih manin na up ding pa koici up ding na hiam cih kong gen ding a, i up ding pa pen zing ciangah gen lai ding ve. I up ding pa pen a kigen nai kiuhkeu lo a, koici up ding cih pen gen dek hi ve. En aw, hih Lai Siangtho hong sim ning aw. Mark a lian 10na a neu 46 pan. Mark a lian, hih thu kong gen ding a tua khit ciang man ding hi ziau ta kei aw. Man ding cih kawmkawm tawh i pan kei leh piang kei vaw. Man la zen ding. Mark a lian 10 a neu 46 panin ah hong sim ning. Hih pen thugentehna hi lo in a piang takpi thu ahi ve. Even Jesu leitungah hong pai laitakin maw. Na ngai vawle. Tua ciangin Jericho khua a tung uh a, tua khua panin nungzuite le mihonpite a paikhiat laitakun Timaeus tapa a mittaw khutdawh ngen Bartimai lam gei-ah na tu hi. Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpi takin awng a, David suan, Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. A kimah om mihonte in amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Ahi zongin amah naktakin awng zaw semsem a, David suan aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Tua ciangin Jesu khawl a, a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, na lungnuamsak in, ding in, amah in nang hong sam hi, a ci hi. Ngai ua le, a neu 50-na hi ve, hih tengah a deih huai penpen. Amah in zong a puan lawnkhia a dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Jesu in, bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin mittawpa in, Sia aw, khua ka mu thei kik nuam hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, na ciah thei ta ding hi, na upna in nang hong damsak zo hi, a cih khit phetin amah in khua mu kik thei pah a, tua panin lampi-ah Jesu nung a zui hi. Hih bekbek panin sermon gen di ci leng zong nai 2 nai 3 sung gen di om. A pianthak a mit a hong vak khit ciang Jesu zui lian ahi ve maw. Tua zong i gen ut mahmah, a gen man lo di tua pen. Ka gen nop a en aw. Hih pen gen, thugenteh nai lo in a piang takpi thu hi in. Jesu leitung hong pai laitak mi 5000 bang hong vak in, 4000 bang a vak khit ciang mi honpite in hih Jesu Pasian Tapa hi ci-in zui ngeingai. A zuih laitak Jericho khua lut dingah a kithawi laitak un lampi nawl khatah Timai tapa Bartimai a kicipa a mittawpa lampi kiangah na ding dan ahi ve. Tua Jesu hong pai hi, mihonpi in zui hi cih a zak ciangin awng dan ahi ve. David suan aw, kei hong hehpih in, a kiko ciangah mipite in, dai o, awng kei o, buaisak lel ci ei, a cih uh ciang amah a nak semah awng in, David suan aw, kei hong hehpih in, a cih ciang a tawpna Jesu in za ahi ve maw. Khat veivei ciang i ngaihsutna, Jesu in a zak dong i ot zong kul hi ei na ci uh na. I hamsatna khempeuhte maw, thu ngenngen napi in hong za vet lo cih zong, amah pen a bil ngong lo ahi hang, en awng a i sap ding zong a kisap hun om lua e. Tua pen gen man kei lai ni in, hih ci-in kong ci ding. Sip dai in, buaisak lel ci ei cih ciang a nak zaw semah hong awng ahih ciang a tawpna Jesu in za in a nungzuite kiang, tua a awng awngpa va sam vo, ci-in a nungzuite hong pai un. Khamuang in, lunghimawh vet ken, hong sam ei, a cih uh ciang hih pa a mit bel vak nai lo ahi ve. Lungnuam lua in a puante suah in lawnkhia ci. Tua a puan lawnkhia cih dihdih pen ahi ve a upna. Bang hang a puan lawnkhia hiam i cih leh, a beisa hun lai Palestine gam khawng, Israel gam khawngah khutdawh ngente uniform a silhsak ngekngek uh ci uh hi. Sang naupangte in uniform a silh bang lian a maw. A awng kei zongin a puan silh bek tawh a et ciang khutdawh ngen hi cih kitel khin ahi ve hih pa. Ahi hang Jesu in sam hi cih a theih ciang, ei, hong sam takpi, khutdawh ngen, ka puan ka silh kik kul lo ding hi, ci-in a upngamna pen in damsak zo ta zen hi. A lamdang ngiat hi. Ei khawng hi leh bang i ngaihsun tam? Lawnkhia dihdih kei ni, mi tam tuak lel in khat khawng in na tawi kha dihdih in cin den ci, kimu kik kei in ci, ci i ngaihsut tam peuhmah dih. Pawlkhatte bang, ei, Jesu sang dih cih dihdih den ci, kingawl zo kei in ci ei ci. Kikhawl kik zo kei in ci ei i cih zong tam peuhmah hi ve maw. Hih pan peuhmah tuate ngaihsun lo in, khutdawh ngen lo dih hi. Hih puan ka silh kik kul lo dih hi. Hong sam takpi hi, ci-in um zo a Jesu kiangah zot ciang, bang hong sepsak leng ut na hiam, na cih ciang, Sia aw, muh theih kik ka ut hi. Na upna in hong damsak khin zo hi, ci. A puan a paihkhiak ngam bangin na up lah na puan tuni-in paikhia ziau inla, Jesu aw, kong um zo hi. Ka mawhna pan nong suaktasak zo lua zen hi. Leitung bup ni le khate, aksite tua zah a gol zong nang na khut sungah na ut bangbangah na pei zawh leh kei zong nong gum zo lua zen dih cih um ka hih manin Topa, nang kong um, nang kong muang hi. Nang kong muang hi, ci-in Pasian mah upna tawh a lenkip hamtang dingin Topa min tawh kingen phapha hang ei. Tua ahih manin mawhna kisik kikna in tua hi a, a kisik kik takpite in i up ding Jesu Topa in hong pia lai ahih manin i up dih pa a kician tak a i tel zawh nadingin zing ciangin i up dih pa zong gen lai dih hi hang. Tuzan ciangin ahih leh thupiak sawm, Ten Commandments te a kipan mawh takpi i hihna gen beh lailai dih hi hang. Tua panin Pasian maipha i ngah zawh nading zong ngaihsun khawm ni. A thu a kammal i pulak khempeuh Topa in i vekpi a dingin thupha hong piaksak kim ta hen. Na khut uh hong len kim zo lo ka hih man ka khutte hong lamto ing. I hong na no se ding e. I lungdam mahmah hang. Tuni pen i thusin ding nute pate a diakdiakin hong paikhawmte in zong hih i thusin khit ciang a kisam bangbangin i tate kiangah mawhna thu tua dan hi, gupna thu tua bang hi, ci-a i en zong tentan i piak theih ngiat nadia a kisinsak ngaungau dih ve. Tua pen i no zong limtakin na en dih uh a, tua khit ciangin na telsiam lo om le zong a video zong hong om kikkik lai dih maw. Tua ahih manin ah limtakin ken zong i mawhna i cih koi pan kipan hiam? Tua mawhna in nang le kei a dingin bang i a poina om hiam, om lo hiam cihte en dingah nitalam nai khat penah mawh takpi i hihna, Pasian maipha a ngah zo ngiat lo i hihna i gen kik dinga, zan ciangin Topa in i nuntakna hong behlapsak a, i hun a nawngkai om kei leh tua mawhna panin bangci kisik kik ding ka hiam ci kisikna man taktak tuzan ciangah nitak ciangah i thugen dih ahi a, Topa in ah i nuntakna hong behlapsak le zing ciangin ahih leh tua a kisik kik takpite a dingin Pasian in a ta Jesu tawh gupna hih dan lianin na bawl hi cih pen zing ciang gupna thu nai 10 ah i kikhop ahi zongin, nai 1 i kikhop ahi zongin i gen dinga, zing ciang nitak Sani ni zan pen i biakinn lam ahi mah na siam. I biakinn ah Jesu nungzui takpi bangci suah dih hiam cih pen i gen dinga, Pasian ni nai 1 i kikhop ciangin tua ah a kisam a diakin khangnote bang ka ngaihsutna omin, thu um mi khat in gamgi boundary i neih kul ahihna khawng kikum leng ka ut a, i tua khawng khangnote din kisam ka sak mahmah. Tua khit ciangin thu um mi khat sawltak Paul bangin leitungah a kitaiteh, a kitaidem na hi uh hi hong ci ahih manin bangci tai ding i hiam cihte enin tua pen Sunday ah i hun zat dih hi cih hong gen ing ei. Tua khit ciangin ah i zong i kizaksakna zongin thungetna nong phawk dih un ah, nungin ah Faris ah Sia Kham No, Sia Mah Cing, amau tawh kei bang ka kitheihna om lo napi in nungah mun khat ka kimuhkhakna om ko biakinn ah khatvei un hong pia hamtang in hong ci uh in, ken zong i panun tawh kinai pian a om pah ka hih ciang bang ci a hoih dih aw. Amau pen zingsang nai 10 in hong zang in ci ve, en a nai 1 hi ven. A nawngkai dih om le bel hih lam pen mah hong pia phot ning in, a nawngkai dih om kei le hoh. Tua lam min hun zong a ngah zawh loh, ei hong kisam, hong kizawn ta ngial hi ven. Bang a ci tam maw ka cih leh panun in, ei a nawngkai om kei na la ziau aw hong ci in, tua zong nai 10 ah maw. Pasian hehpihna tawh ka cih takah ZBCM Tulsa i cihte, Faris i cihte, tua khit ciangin ah Full i cihte khawng mi a lunggulh khempeuh in zong a ngah zawh loh ci mai ni ei maw. I ei thum ei nget zong hi lo min, ko kiangah zong hun khat hong ci tangtang hoih cianga, Topa na geelna om hi. Ka ci a, panun kiang ka gen a, siapa kiang ka gen a zong siate in zong hong telsiam. Ahi in lungdam mahmah ing cih zong lungdam thu hong gen ing ei. I ka lungdamna lian mahmah hi cih kong gen phapha hi. Inn lam ka lawmnu ze-etna ahi a cet mahmahna pen tua Louisville ah en khawmpi i zat laitak ka lawmnu na cina in zato in na kipuak. I amah in tu khawmpi man lian ciah inn lam hong ciah kik mai di kai mah, kai tam maw cin, hak zong hak zo ngiat lo ci. Ka lawmnu in pau zo hamham in hong ciah kik peuhmah lo di, ze-etna hi. Topa in hong gualzosak di. Cin ni thum bang zato in a om khit ciah i khawmpi i man lian le amah zong zato in pan inn na ciah thei uh. Cih khat hi in a lamdang ngiat khat maw. Ken zong thu ngen ngen ka ngaihsutna Satan in ka thugen pen enjoy loin mite in zong a nek zawh loh dih khat in kigen leh a na lunggulhna hi tawntung. I tu zing khawng bangin ahih leh amah zong biakinn khawng ka pai zawh nai loh hang i lupna panin na tho zo in ah zong na tu zo pian ta ing ci ahih manin ka lungdam mahmah. I thungetnate Topa in hong dawnsak hi cih mu thei ahih man Topa tungah khatvei lungdam thu hong gen a, ka innkuan ko Pasian nasemte, evangelist i cihte, siate khawng nong thumpihpih kei uh leh, nong thungetpihpih kei uh leh, ze-etna i cih bang zong tampi tak mah a na phu veve ka hi uh, kong ci ding a, khatvei vei ciangin siate in ei thu hong ngetsak leh bek ki-utin amau thu kingetsak khol lo hi ei maw takpi a. Tua ahih manin i siate khawng zong thu na ngetsaksak un. Topa in ah i nakpi tak hong zat nading hi. I en diam, mawhna thu i sut ma lianin ah zan a kong gen ahi, na umin na um kei phial zongin a takpi mah ahi cih thuman thutak Lai Siangtho in hong gente khatvei kikum masa lai leng. Nambat khatna ah Lai Siangtho pen zan a kong genin tua pen hong gen kik nai kei phot ningin, na umin na um kei phial zongin vantung gam kici om takpi ahi maw? Vantung gam om hi. Tua pen Lai Siangtho in Pasian omna hi ci. Ko vantungah om kote Pa aw, cek thu kingen ngaungau ei ve maw? Matthai a lian 6-na a neu 9-na, vantungah om kote Pa aw kici ngaungau ahih man vantung kici pen om takpi hi cih tunin i telsa thu ahi zongin ah i thugen dite pen a man mah hi. Kei up, kei up loh tawh kisai lo hi. Lai Siangtho kammal, Pasian kammal in hong pulak takpi ahih man kei a din ka up zawh ding kisam hi, i cih zawh nadin tuate kong gen hi maw? I tua khit ciang vantung gam i cih pen mun a kisehkholhna mun hi. Thu um mite omna ding bekah tawntungah a tenna ding Topa in hong sehkholhsakna mun hi. I tua khit ciangin mi siangthote i tenna mun hi ngiat hi, cih Mangmuhna a lian 7-na a neu 14-na ah. Tua ahih manin hih Lai Siangthote kong thugen peuhmah limtak na ngaihsunsun lecin ka mawk gen hi loin a Lai Siangtho a mun tektek zong kong koih tektekna tua hang hi. Na thugen man kei nong cih dek uh leh, en o, a Lai Siangtho om hi ven, a ci nuam pian dan kei. Tua hi ciangah ko lamah la khat ka sak theih zel uh, mi siangthote tenna gam ah vanin ah i teng ding, cih khat la a kithang mahmah om in, mi siangtho khempeuhte tenna van inn ah ni khat ni ciang i teng ding hi. Tua ahih manin vantung kici pen mi siangtho, mawhna a nei lo, gup ngahte bek i tenna mun hi. Tua ah na ten theih nadingin na mawhna khempeuh hong kisawp siang takpi hi cih pen na tel a, tua pen na san zawh ding kisam hi maw? Tua khit ciangin vantung gam i cih tang tawntung a nopna mun. Tawntung, tawntung a nopna mun hi pen commentary pawlkhat ka et leh hi ci-in gen ve aw. Vantung gam a nop ding dan pen kiciangtan lo ci ta zen ve aw. A kiciangtan lo zah dongah a nuam. Hi ci-in ngaihsun leng tunin vantung gam a pai hi lecin tunin nuam, zing ciang nuam tektek, nuam tektek, nuam tektek, a nop dan pen a kiciangtan ngiat lo. A nak nop ding dan pen zanin zong te neu no kong gen. Peter, James, tua khit ciangin John te pen mel limdanna mual tungah Jesu in tomno khat sung vantung gam a nop ding dan, tomno khat sung a mel hong kilamdang zia uh a muh leh zong tua tengah om det ut ta ngial uh hi. Vantung gam pen a nop ding dan kigen zo lo. Peter zu bang zi le ta zong a nei, a iang a zi a tate cih peuhmah ngaihsun zo ding lo. Topa, hih tengah om den ni ei ci. Tua ahih manin vantung gam pen tawntung a nopna mun, a nop ding zia zong kigen zo lo hi mai. Tua ahih manin a sawltak Paul in gen kei leng khial kei zaw mai ding ei ci-in a gen lo hi ziau dan ei vantung gam pen. Ka cih takpi maw, na pawlkhat a paipai napi in, a mumu napi in report i piaksak leh siam ngiat lo ci om uh hi. Ka siate uh khat USA ah Lai Siangtho sang kah in a kah masa pawl ahi ve. Inn hong ciah ciangin USA gam report biakinn a piaksak uh leh nak siam lo luai cia a hawh kiukeu lo upa khat in sia hong tu dih aw, ken hong gensak ning ei ci. Aman a gen leh a ngaih nuam zaw hi lailai ci khat om ve. Pawlkhat na khat a muh uh zong a gen siam ngiat lo om uh e maw takpi ah. Tua ahih manin a sawltak Paul in zong vantung gam takpi mu hih tuak ahih hang gen kei leng khial kei zaw mai ning a ci nuam dan hi. Tua ahih manin vantung gam pen a nop ding dan pen mihing kam tawh a kigen zo ngiat lo ahih manin a iang ei thu um mite tawntungah i tenna mun hi mawk hi. Amen. Tua khit ciangin vantung, na um in na um kei phial zongin nang mawhna tawh a kidim khat vantung gam va pai lecin hong kilutsak kiuhkeuh lo ding, bang hang hiam i cih leh vantung gam pen mi siangthote bek i tenna mun hi a kici ngiat ahih cianga, mawhna a kici limlim vantung gamah admission a ngah ngiat lo hi mai. Tua khit ciangin na umin na um kei phial zongin hell a kici om takpi. Hell a kici om takpi hi. Lai Siangtho bang en leucin maw, ken zong ka et kik ciang vantung gam a kigen zah sangin hell tampi, tamvei kigen zaw lai. Hell kici om takpi. Hell i cih pen koi-ah Pasian in bang hun liana a bawl hiam cih zong den ciangin i thusinna ah a kisap bangin kong gen ding. Hell pen Lai Siangtho in Pasian a panin puasiahna mun hi ci. Pasian a pan hong kipuasiah ngiatna mun. Pasian a om ngiat lohna mun. A om phial zongin a heh a thangpaihna bekbek a maitang a kilahna mun. Tua khit ciangin hell i cih pen gimthuakna le hamsatna mun. Tua ahih manin ei pau a ko lamte pen ka zat mun mahmah uh gawt mun ci kei. A kigawtna mun ngiat. Tua ahih cianga gimthuakna le haksatna mun. Tua khit ciangin hell i cih pen hun lui a beisa hunte phawk kikin kisik kikna mun ahih hang gup i ngah kiuhkeuh nawn lohna mun hi ta zen hi. Zanin zong kong gen khin ta, hih pen neuno khat khatvei kong gen phat ut om lai vaw. Ngaihsun o, hell i cih pen a beisa i nuntakna khempeuh i phawk kikna mun, kisikin i kahna mun ahih hang tawntung nuntakna i ngah nadinga i bawl kik theih lohna mun. En o, mihausa le Lazarus a story a tangthu pan kitel mahmah ei maw? Zan le kong gen ta ve. En ve, mihausa pa pen tua Hades, gawt mun ci ni, hell kici nih in kong khen lian dinga, khat pen Hades a kici, khat pen i hell a kici. Hades pen Greek pau in. Hades i cih lian pen zanin zong kong gen khatvei ciapteh thak leng ka ut khat om. Thu um lo, tu liana gup ngah lote a sih ciangun Hades ah. Thu um mite a sih ciangun Paradis ah. Hong en vale, kei hong en pak dole. Hades i kici, a kici lian pen hell hi nai lo, tawntung hell hi nai lo. Hell a pai dite i kingak khopna mun, waiting shed khat dan hi ve. Paradis i cih zong vantung gam i lian nai lo, vantung gam a pai dite i kingak khopna mun dan hi ve. I tegel a kigal dot un zong kimu un, zong kiho pha ban uh ahi ve. Tua ahih manin mihaupa pen i tengah Hades ah omin meikuang sungah a sa a na ci a kah laitakin Paradis ah Abraham mu ahi ve. Abraham mu in, Abraham in a bangci, mihaupa in, Pa Abraham aw, na ang sungah Lazar a khut mukin tui tak khat bekbek, mal khat bekbek. Tui mal khat, en aw, Paradis panin hell tan tui mal khat belbel impossible, a piang lo limlim ahi ve maw? A eng a lunggulhna gen ahi ve. A eng Abraham in a gen bang hiam i cih leh, nang na nuntak lai nuam a sa hi teh, ahi hang Lazarus pen a nuntak lai in a hamsa sa hi, tun bel nuam a sa ta hi. No omna le ko omna a i kikawm kik theih loh nadin guam a gol mahmah khat om ahih manin no zong hong pai thei lo, ko zong hong pai thei lo hi. Tua pen lian ngaihsun aw. Na sih khit ciang thu um mi na hih leh Paradis ah, thu um lo mi na hih leh Hades ah i omna mun ding hi ta ahih manin kipai tuah kik thei lo, i chance a bei cihna hi mah hi. Tua khit ciangin ah, dena kong gen bangin mihaupa in tua kei a ding a chance bei ahih leh ka sanggam pasal ngate a pianthak uh a ka kiang hong pai loh nadingun Lazar a sisa khat thu gensak lian mai in. Ka gen nop pen en aw, a hun lui, a beisa hun nak phawk lo zen ahi mihaupa in. Tu laitakin mihaupa bek ahi lo, na innkuanpihte zongin, i mipih sapihte zongin piangthak kha lo Hades a omten a beisa a nuntaknate uh phawk kikin kap kap un, kap kap un, tua lai-a crusade om hi ven, tua cialpi om hi ven, tua zong ka biakinn uh a thu gen mah hi ven, na kipiangthak kha lecin a kah kahna mun uh ahi ve. A yang a kisik kik uh hang bangmah a nuntakna uh dingah a bawl kik theih a om lohna mun. Tua ahih manin, hih zong i ngaihsutna tua khit ciangin kah le hagawina mun. Kah le hagawina mun hi ngiat hi ci, Matthai a lian 13 a neu 42, 42 le 50. Kah le hagawi kici limlim maw? En aw, kah i cih pen a nam tampi om ei na ci uh na. Ci maimai khawng tawh na taktak i ciah kah pen a nam tampi om hi ei na ci uh na. Hih mun lian pen kah le hak aw, na tak hi. I sik a kah. Mi khat ciamnuih a uk mahmah khat in, hell sungah kah le hagawi om di ci ven, kei ka ha bei hi ven, bang ka gawi di hiam? A cih leh khat in, na gawi di ha lem hong kihawm ding hi, ci lailai ci. Gawisak limlim di uh hi tuak dan. Kawikawi na. Ka gen nop ah, eno, na kah lua zen di uh. A na mahmah nai, nai. Kah le hagawi. Tua a na pak dan a i kah seisai khawng tawh a kibang di hi lo. Nang nat lo ngiat di a cihna mun in, tua khit ciangin, a thante a sih loh a, a meikuang zong a mih lohna mun ci ta zen vaw. Na um in na um kei phial zong i Lai Siangtho in ci tang li. Kei i ci nong en pak di uh lem. Tu laitakin than khat la in la meikuang sungah pai lecin tek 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 cin si pah lianlian ahi ve maw? Ahi hang hell pen a thante zong si lo, a meikuang zong mit lo, a mi zong a sih lohna mun. A lamdang ngiat hi. Than si lo ka theih khat om. Ka neu lai in zong ka sangsia zong ahi kha ahi. Amah hi a bil kawmah cancer khat nei ve, cancer. Tun bel si khin. Amah pen zong galkap hi in bek tham lo a, tua pen a pension khit ciangah sangsia a sem lai. Galkap sungah zong a han mahmah khat. Tua a hong teek khit ciangin a khangham ciang cancer a sungah nei in amah nungta lai, ahi hang a sungah a than om. Ken zong nih vei thu va ngetsak kha. Kap ta ngial e ve. A thante a sungah tang ahih ciangah, a tat ciangah amah, nai, tua a thante a sih nadin zatui kizang leh lah amah a dingah zong baih lo deih ciangah a siavuanten zong a khoih ngam lo. Amah nungta lai, a than zong om ta. Tua ka muh lian le maw, aw, hih hell sungah bel a than zong si lo di, a mei zong mit lo, a mite zong si lo di cih pen man lo zen in ci ei ka ci. Pawlkhatte in mei sungah than kici peuhmah nungta thei kei in ci ei, si lo zen in ci, um keng i Lai Siangtho na cih hang limtak na ngaih aw. Shadrach, Meshach, Abednego te zong mei sungah meigim zong a nam lo a koih thei Pasian hi. Tua hi ciangah i Lai Siangtho a than zong si ngiat lo. A meikuang hangah, eno, mei masia tawh dim din, na pum na ci teng khempeuh mei masia, a than om din, a than zong si lo, a mei zong mit ngiat lo, nang zong si ngiat lo. Tua na um in na um kei zongin a takpi hi maw ka hih ciangin, ei Topa, hih panah ka suahtak nading ken a lampi ngaihsun zo lo hi, nang bek mah kong kisam. I cihcih ding kisam hi ei maw? Hihte a man tawh limtakah kong bawl sese. Video khawng tawh kila din tu, a mailamah zong khangnote khawngin i tate zong na en kikkik thei uh leh a Lai Siangtho zong na sim hamtang le uh cih ka ut mana kong bawl tangtang mah hi. Tua khit ciang sihna i cih pen mihing ta din khatvei sih ding sehsa ahi hi. Tua nung ciangin thukhenna ahi hi. I sih ding pen maw, ngai aw, nak sih lo zen ding. Si lo zen ding ve. ZBCM of Tulsa a member te lakah sihna a hong tun kik ciang kei hi lo ding hi ing a ci ngam ki-om tuan lo hi. Camp ka neihna mun nih ah, camp ka neih laitak un ka campers te hong si zong mun nih ah tuak kha ta hi ngei. Ken zana thu gen. Zana thu gen gen, thu gen gen. Tu laitakah ka GS uh, ko pawlpi ah ka GS uh, ka lawm lah hi, Reverend Kam Cin Khup tawh ko thu gen, ken tua zana thu gen, amah pen tua a last line lamah na tu in. Ka thugen zong ngai peih lo, amah pen zu khawng a na dawndawn khat ahi ciah tawl pian, gim pian. Thugen ngai zo nawn keng, tawl lua i ngei, ka khanah na lum mai ni ngei cin na pusuak. Ko zong kikhop ka man uh ciah ko zong guest house ah giak ka hih ciang ua, zingsang lam nai 3 kim pawlah ka khan hong kikiu ahi ve. Ka va hon leh camp vaisaite khat in, "Sia, bang i cih uh a hoih tam?" ci. "Bang thu om hiam?" ka cih leh, "I campers te khat si hi ven," ci. Aw, ka va et leh, zan nitak ka thugen ngaikhia zo nawn kei mai ing, tawl lua ing ci a, a khan a na pai a, a na lumpa na si. Tua ka ngaihsut leh en aw, ka khami zo kei in, ka hat zo kei zongin si ding hi cih theih leh nak delh lo ding, counseling nak bawl lo ding ka hi ve maw. Aman zong tua zan a si ding hi cih theih leh a hamsa phial zongin ka thugen ngai hamtang ding. Ahi hang sih ding hun kuaman tel lo. Si. Tua ahih manin ah cialpi i bawl sungah zong ka si kei ding cih om thei peuhmah lo hi ei. Tua ahih manin sihna i cih pen Lai Siangtho in mihing ta dingin khatvei sih ding a kisehsa, a kisehsa hi ngiat. I sih khit ciang tua i sihna tan ah, ngai, i sihna tan ah i story, i tangthu bei lo a thukhenna mai khatvei ding hamtang ding hi lai. Mihingte pen ken i ciah ci kai ve. Leitung a nungta toto, nungta toto ding, i sih ciang a man hi leh bel gupna thu gen kul lo a ci kai ve kei bangin. Gen kul lo, pawlpi cih zong kul lo. Ahi hang i sih ciangin tangtawn a kipan hi zawsop lai. Na sih khit ciang na tawntung mun ding a kipan hi zawsop ahih manin tua pen na nuntakna tua khit ciang Pasian kiangah i kha ciah kik ding hi ci ngeungau. Na kha pen Pasian in hong piak ahih manin na sih ciangin i kha pen Pasian kiangah ciah kik bang, en aw, koici ciah ding? Pasian in hong san zawh a ciah kik ding maw? Hong sang zo kei ciah ciah kik ding maw? Report a pia ngiat ding a ciah kik ding hi tuak dan hi. Tua ahih manin ah i nuntakna khatvei ngaihsun pha kik leng. Hebrew4christian.com a kici na et uh leh maw, mihingte sih dan i ciang gelh ahi ve. Second khat a gin sim a mi nih ta, ei thu um mite kisi ci. Tua khit ciang minute khat ta a 107 ei thu umte kisi. Thu um lote pha lo hi pen ah. Nai khat sungah mi 6390 si tawntung. Ni khatin mi teng khat 58857 si tawntung, si den te ni khat sungah. Ngaihsun dih aw, thu um mite tua zah a ni khat a, a teng a sim, a teng a sim, a sih lai a bang hang nang tuni dong nungta na hiam cih pen ngaihsut huai hi mate. Bang hang kei tuni dong a nungta ka hiam? Hi cin ken bang khat veivei ngaihsun. A si khinsa pawlkhatte sang ei a nungta laite bang i hoih zawkna khat zong om kei ei na ci uh na. Ken bang hi ciang ngaihsunsun. COVID-19 lai bang a Kawlgam ah pastor sia tamtak si ei maw na ci uh na. Ahih leh tua Kawlgam ah i siate hong nusia khinte COVID lai a te ei sang a hoih lo zawk a git loh man uh a si maw ci leng ei sang hoih zaw pek nak tam uh hi ven. Ei sang a nakpi takah a hoih zaw a thuman zaw tua zah a sih lai a bang hang kei tuni dong Topa'n hong nungtasak hiam cih ngaihsun lecin a deihna khat om teitei ahi ve. Topa'n hong deihna khat om lo hi leh nak sih khit lo zen ding. Tua ahih manin ah hih na mawtaw bangah en aw, hih mawtaw hih om hamtang hi ven mate. Na mawtaw pen E pen empty, F pen full hi in, na mawtaw na tai laitakin hih a san teutau ni ciang khawng kawk veuvau le bel koi dih aw, Nashville va pai pak ni ngei ci nawn peuhmah lo ding na hi. Ei, a datsi a bei hi pian ei. Na nuntakna, en aw, pawlkhatte i nuntakna hih ciang bek a kawk a ap zo ngiat nawn lo ding a bei a paipai ta zong om kha thei lai ve. I nuntakna en kitel mahmah lo. Tua ahih manin sih ding pen Pasian in hong sehkholhsa ahih manin na sih ciang a bei ziau hi lo in thukhenna ma khatvei ding hamtang ding ahih manin na ding ngam tam, na nuntakna khatvei ki-en pha aw. Tua khit ciang hih simkhawm ni aw, a mu teng in ah a gamla pian khat, nih, thum. A pha hi ta leh, a sia hi ta leh, a sim tham a i hih simte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi. Wow. En aw, a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, a sim tham a i hih simte nangawn i hihna khempeuh Pasian in thu hong khen ding. A sim tham a na gamtatnate zong Topa'n thu hong khen ding hi. Hi ta zen ei. Tua ahih ciangah ka gen theih zel khat en aw. Mihingte in i nuntakna sungah nam thum bek khat i phutkhak om hi ve aw. Khatna pen i suah ni om e mawte. Na tel un a. I suah ni. A suak nai lo na om un a leh. Sia kei suak nai keng e. Ci na om leh. I suah ni om in tua khit ciangin i suah khit ciang i nuntakna tun a kizang lellel lai ve maw. A thumna pen i sih ni ding hi lel tak hi. Hih teng bek hi. Tua ahih manin Mangkangte film khat ka etkhak Born to Die kici ken hoih a sa lua film min. A si dinga suak ci lel tak. Ei pawl bang a nungta lo di kisa in mi khawng kisimmawh pian lai in a yang ngaihsun taktak lecin a si dinga suak hi lel hi. Kisak theihna di om lo ngiat dan. Tuni-a mi a toto pa, a kihatsaksak pa, zing ciangin a lupna khan pan tho kik lo a sisuak zong mi om ta hi. I mipih sapihte khawng i tottot nading om vet kei ve, kimaisak nading vive hi ta mai ve a ci kei ve. Kitawngin i kilailai nading zong om kei ve. Tuni-a mi lailai pa zing cia si dihdih thei hi ven. Mi khat bang nak gilo luai cianga, gilo luai in a sih khit cianga, a inn kiang pan Pasian kiangah thu ngen, Topa, hih pa peuhmah, a vai peuhmah thu na khen nai kei in tel gai lo dih hi teh, nak gilo luai ven, kei kong pai toh ciang damdam in a thu khen ni ei a ci ci khamzang. Gilo sa lo ngiat ai cia, Pasian in zong a tel zo ngiat lo dinga a tuat dan. Eno, ngaihsun lecin mihingte in hih na thum bek i suah ni om a, i suah khit ciang tu laitakin i nuntakna leitungah i zanga tua a thumna i mai tuah dih pen si dih hi ziau. A masa dih om a, a na nung zaw pian dih i om cih thu bek hi ei. Kiphatsakna dih om lo. Ahi hang mihingte pen maw, tua tan bekah bei loin i sih khit ciangin thukhenna mah a kiding hamtang dih hi mawk hi. Thukhenna mah ding lo zen dih. Tua ahih manin tu laitakin vantung gam nang a dingin kong kihongin hell zong a kihong a, koi mun pen a pai ding na hiam cih pen khensatna nang na bawl loh a phamawh. Tu laitakah hih tengah om na hi ve, hih tengah. Na nuntakna a zang. Na mai tuah dih pen sihna. Sihna khit ciangah thukhenna mah ding dih na hih manin koi pen teel zaw dih na hiam, na khensatna tu laitakin a kisam. Tua na nuntakna sung pen na tawntung mun dih na khensatna dih a Pasian in hun pha na nuntakna hong behlapsak hi lai ta zen hi. Tua ahih manin ah ni khat dih ciah hih lam i tot loh a phamawh. Tua khit ciang i cin ci, piangthak lote i mailam ding thu hong ci ning a. Piangthak lote i mailam ding thu kong ci ding a. Hih i cin hong koih phot lemlem leng. Na en dih bale. I cin kong koih ding a. Piangthak lo i cih ciangin Pasian thu um lo, zong Pasian a awi ngiat lo, khalamah si khin. Tuate peuhmah gospel amau a dingah sang lo ahih manun ni khat ni ciah a pumpi uh tawh hong si takpi dih uh. A sih uh ciah koi a pai diam i cih leh dena kong gen Hades, meikuang sungah hell hi nai lian lo. Hades meikuang sungah na pai-in tua ciang bek a khawl loin khatvei hong thokik ding uh a, a thawhkik ciang thukhenna mai hong ding ding uh a, thukhenna mai hong din ciang Jesu in note kong thei kha ngei kei hi, sih nihna pai un a ci ding a, tawntung sihna hi ta zen ei a lampi. Thu um lo mite i lampi tua dan hi lian. Tua ahih manin piangthak lo a na sih khak leh na umin na um kei zongin hell na tun loh a phamawh ahih manin tua hell pen ken i ciah ngaihsun sek kai ve. Hell i cih pen ni khat sung bekbek khawng meikuang sungah om ding, tua ciah si ziau dih leh phamawh a sa lo kei ve. Hell i cih zong tawntung hell hi ta zen ei. A mei a mih loh, a mite a sih loh, a thante a sih lohna tawntung, tawntung a tangtawnin. Tua khit ciang hih bang ngaihsun lecin ni khat ni ciangin eno vantung mite in tua Hades a omte khempeuh hong lakhia in hinna laibu sungah na min a om takpi hiam cin hong ki-en dih hi tua ka hi. Hinna laibu ah na min a om leh vantung gamah a om kei leh hell ah. Kei bangin i ciah ngaihsun. Khatvei thu ka gen leh papi khat kiangah hinna laibu ah na min a kigelh takpi diam, a tuang a ki-at takpi ding hiam ka cih leh ki-at mah ci. Koi ci tel na hiam ka cih leh Tua Pasian taklamah serial number thumna ci ta sen. Serial number thumna dong a hong thei ei ve amah bel. Tua zah in bel kei nak tel kei ve nge ci. A koici dan a tel na hiam ka cih leh camp ka neihna khat uh ah amah zong hong kihel in piangthakte lakah a number thumna. A ki-ap khempeuh lakah a thumna i ciangah serial number thumna a ci dan ei ve a. A yang ken bel maw, hinna laibuah i min a ki-at lian laitak le a nambat zah i thei kei zongin Jesu gumpa i san lian laitakah hong ki-atsak takpi ahi a ci ka hi ve ken. Tua khit ciang en aw, hih tengah khatvei en leng. Kei bang i ciah kingaihsun kei ve. Hinna laibuah na min a om takpi hiam ci-in Jesu mai-ah ka din ciangin, kei a bang ka min pen D hi ven. Dam Khaw Thang. Ahih ciangin alphabetical order danin hong zong hi leh, D a panin ka min hong zong leh, Daniel. Daniel bel a pa hamtang ding ve maw. David zong om lai in ci a, na ci uh na. Daniel, David, tua khit ciang kei a bang Dam, mu kei si nge hong ci mawk le bel nang nop lo ding ve. Om in ci a, i Topa khatvei hong en kik lai ding uh. A tawpna bel na pa sam. Ai, lungdam i ngei. En aw, na min maw, hong ki-atsak takpi ei, na pianthak ni a pan, ang na pianthak kei le bel a ki-at nai ngiat lo cih nai mai. Hinna laibuah a min a kimu lote hell sungah ci ngiat ahih manin ni khat ni ciangin na min a om takpi hiam cih hong ki-et ni om takpi ding hi. Hong kisit ding hi. Tua ahih manin nute pate aw, khangnote aw, kong ngen hi. Jesu gumpa a na san lian laitak na tel mah hiam? Zan nitak a kong thugen pen pawlkhatte in i cih khawng ngaihsutna nei thei uh. Gup i ngah ni i tel loh a phamawh hiam? A hun zong i tel hamtang ding ahih mah tam? A ci a hong dong kawikawi thei ve. Online ah khatvei ka thugen bang, na pianthak ni na telna, a hun na telna ka cih leh khat in, pianthak ni tel teitei kisam hiam? Ci a question a dot leh kei dawn kik kul lo a khat in, piangthak lecin tel lo ni teh, ci-in hong dawnsak e. Kei dawn kul lo, ei bang kihel kul vet lo. Ka gen nopna, na pianthak ni pen a kisampi pen hi kei, a hun, a mun, a nite sangin hong piangthaksakpa Jesu bel a kisam zaw hi. Hi leh ka gen nopna, mi piangthak in bel kitel lo zen uh hi, ci i gen nopna hi maw. Tua ahih manin ah na min hinna laibuah a ki-at takpi mah diam cih pen kong dong a, thukhenna mai-ah ding ding na hi hi. Ding lo zen ding. En ve, Lai Siangtho na gen ve. Khuk khempeuh ka mai-ah kunin, lei khempeuh ka mai-ah kipulak ding uh hi. Mi khempeuh in amau i nuntak zia a kamtek uh tawh pulak ding uh hi, ci lai uh. Na up kei leh tuzan ciang a Lai Siangtho hong simpih ding ka hi aw. Tusun a bel sim man lo ding. En aw, i siate in Pasian mai-ah hong gensak ding leh pawlkhat bel hong gen zo ding, vantung gam a tung ding. Ai ang siate in zong hong gensak khuan ngah lo ding. Nang, nang mahmah, kei zong kei mahmah, kei le kei ei tektek kigen ding ci ta zen uh. Tua hunah na lei in nang hong report ding hi ci lai uh. I lei pen a witness dan a koih e ve Pasian in. Zu na dawn ciang zong na lei zong kihel tawntung. Nupa mawhna bawl lecin zong na lei a pa den. A witness a koih dan hi Pasian in. Na lei in nang hong gen ding hi. Tua ahih manin ah Pasian ma khatvei ding hamtang ding. Tua ahih manin kei bangin mihing a dingah a kisam pha penpen maw, mawtaw hoih zong kisam masa lo a ci kai ve. Mawtaw hoih mahmah, khatvei lamdangna ka sak mahmah. Manipur ah minister zong a za a lian mahmah khat zong sum hau mahmah uh. A inn uah khatvei thungetna nei a hong sam un ka va pai laitakah a tapa pa in a nu kiangah, "Nu, hih mawtaw pen India sumah teng 100 man hi ei, tua bel teng 100 i cih pen tua lai tam mahmah ding. Na hoih tak ei, lei ni ei," a cih leh a nu'n, "Hih zah a a man tam pen, bawi, lei bang hi leng a accident thei tam," ci dihdih ei a nu'n. "Mawtaw accident thei lo om ding maw?" ci. "A tua accident thei veve leh tua zah a tam lei kul kei e," ci ziau. Tua zah a tam ahih leh accident thei lo bang hi leh phadawm sa mah ka hi ve kei bangin. Ka gen nop ah mawtaw hoih zong kisam mah ahih hangin kisam ei a dingin poimawh masa kei. Tua khit ciang degree kisam mah, pilna kisam mah. Tua khit ciangin inn le lo hoih zong kisam mah. Tua khit ciangin minthanna zong kisam mah. Sepna bawlna ahi nasepna hoih zong i ngah ding kisam mah. Innsung vante zong a hoih ding kisam mah. Ahi hang Lai Siangtho hih simkhawm tek ni aw. Mark a lian 8 a neu 36, khat, nih, thum. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? Ci ngeu thang hia leu. Zanin Pa Nun in zong hong dong a, dot tuang mah hi, hih mun bangah. Sia, nang thu nong gengen ciang hauhna, pilna i cihte khawng, inn le lote khawng, mawtawte khawng hi masa kei i cih nakpi tak hong gen ko lah. Hih ciangciang a tungte khawng kihanciam tangtang, inn le lo khat bek hi lo, nih le thum bang kinei zo leh, mawtaw kinei zo leh, i tate khawng pilna siamna kingahsak zo leh cih mah a lunggulh in hanciam ung. Hanciam loh ding hi peuhmah lo, hanciam lo ding. Ahi hang tuate hanciam lo liangin Pasian pen i taisan khak ding pen kidawm ni i cihna hi. Tua ahih manin ah Pasian zong i mangngilh loh ngiat ding. Sum le pai hau in ka cih takah inn le lo nei pilin siam leng bel Pasian na i sep theih nading pen a kong lian zaw kihong e maw? En aw, a pil mahmah khat, kumpi a za a lian mahmah a neipa tawh i tengah a samtan maimai pa i nasep theih pen kibang lo ngiat ahi ve maw? Tua ahih manin pilin siam le bel Pasian na i sep theih nading na a lian zaw kisem thei ci ni ei maw? Tua ahih manin pil ding zong hoih mah, hauh ding zong hoih mah, ahi hang Pasian pen i mangngilh ngiat loh ding cih tunin kizasak hang. Hih question hong kidong hi le maw, na koici dawn tam cih khat tunin ngaihsun ni aw. Bang hang vantung gam hong lutsak ding ka hiam? Nang bang tu laitakin en aw, vantung gamah va pai in, tua vantung gamah a kongpi bang a gate-pi khat na om in, tua a lut lian ding na kisak laitakin vantung mite khat hong pusuakin, bang hang hih vantung gamah hong lutsak ding ka hiam? Ci-in hong kidong leh bang na ci dawn kik tam? Hong genkhia kei un aw, no bek kingaihsun un aw. Mi piangthakte in bel a dawn nading a answer nei khin uh ei ve. Ahi hang answer khempeuh zong man khol lo. Pawlkhatte in Topa na minin thu hilh ing, na minin dawite zong hawlkhia ung, na minin na lamdang lianpi bawl ing. Ahi hang a tuate man lo i ciah kong thei ngei kei a cih pawl om ahi ve maw? A siangsiangin gen leng, vantung gam hong lutsak zo in Jesu i upna hang a lut ahih manin tua Jesu i paulap ding hi tawntung ahi ve. Amen. Bang hang hong lutsak ding ka hiam cih leh kei hang lut zo keng, pilna tawh zong lut zo kei, hauhna tawh zong lut zo kei, tua Jesu ka uppa hang hong lut ding hing. Nong nial tentan hang ken Jesu hang lutkhuan a ngah khin i cih ding hiam tang e. Tua ahih manin vantung gam i lut theihna Jesu hi. Tua Jesu pen in a bangci dan lian a vantung gam hong lutsak hiam cih pen zing ciangin zong kikumto lai ding. Tu-in ah, en aw, ken Pasian tua khangnote hun lai-in zong kong gen a, hih na en pak dih uh le. Hih en leng cin tu laitakah eite i tenna mun uh maw, leitung hi ei, ni le kha le aksite en lecin, ei pawl i tenna leitung pen a gol pen hi khol lo lel ei na ci uh na. Nak neu hi ven maw, en aw, Jupiter khawng nak gol hi ven, te khawng nak gol zaw. Nang pen hih tenga om in khat veivei ciang Pasian bang a um lo hi lailai. Nak neu hi ven, he uai ka sa. Tua khit ciang na en limlim aw. Tua leitung a kipei langlang pen a neu dan, en aw, dena leitung a kipei langlang pen hih hi ta zen ei. Nang hih tenga om in Pasian zong um lo ta lailai. Leitung sangin en aw, aksi dangte nak gol hi ven, Jupiter bang. Tua khit ciang tua leitung pen khatvei en kik lai leng en aw, dena leitung pen hih hi ta zen ei. Jupiter pen ni, wow. Hih ni pen leitung sang 109 vei in gol zaw kici ve aw. Ta nang tua tenga om in Pasian zong kisamsa khol lo lel. En aw, khat veivei ciang hauh ding pil ding bek khawng ngaihsun in, hih teng a bawlpa Pasian na tawm um zo lo khat veivei ciang maw. Ka gen thei zel khat en aw. Hih tengah miksi khat hong vak in, tua miksi in Dam Khua Thang kici um keng khawng hong ci dihdih leh, hai lawm. Oh. Ka ut hun khat peuhpeuh ah a that thei lo zen kai ve maw. Pasian in nang hong muhna tua miksi sangin zong a neu zaw lai hi ta zen hi. Hih lamah tornado khat, huihpi khat hong nung dekin tua miksi in lau a cih takin lau e la, koi tengah ka bit thei tam maw, ka bit thei tam maw cin, a dangah a kibukna a zonzonsa, kei hong umin hong muang leh ken ka khut tua dan koih leng a huih in a mut kha lo dih hi lel ve aw na ci uh na. Pasian in tua zah a hong kem thei lo zen. A leitung pen a khut sungah om hi lel ven na ci uh na. Tua ahih manin Topa, nang nong kem zo lua hi cih thei ka hih manin, nang nong gum zo lo ngiat ding hi cih zong ka um hi, i cih dih hi ve aw maw. Nak neu ve ni tengah om theutau in Pasian um lo hi lai lai, ka heh suak ui ci dia. A banah en kik lai leng en aw. Leitung pen neu lua ngiat ahih ciangah dawk nawn lo hi ta zen ahi. Ni pen hi. En aw, hih bang nak let hi ven, Arcturus, aksi. Tua Arcturus sangah a golzaw om lai e. En aw, dena Arcturus in, Arcturus sangah a golzaw hi aksite. Tung lamah maw, leitung sangin tul vala golzaw aksi i sim zawh loh dih zah tung lamah tampi om ci ta zen ve uh. Ei bel i theihna in ban lo i cia na gen phial zong ka um kei ci dia hoih e. Ban lo ngiat i cia, sia aw na gen hang um keng ci lai ni. Nang theih loh lua i cia ka gen nop ah, aksi leitung sang tul vala golzaw tung lamah tampi tak mihingte in i sim zawh loh dih om a, a yang a lungdamhuai pen tua aksite zong tua zah a Pasian in tua zah a thupi sim lo a, leitung neuno khat a nang le kei a hong it pen a lamdangpi khat hi. Lamdang ngiat. Topan tua zah a hong it leh Topa ka lungdam ei, nong it khak. Tua Sia CK Khai phuah hi va maw lah. I en aw, a lian pen a om in a neu pen a om kei nong it khak zen, lamdang pen sang a cih maw. Nak hih lo ngiat hi. Ken i siate la phuahte khong a ngai lo zen kai maw, la ka siam loh hang. Hong sa taktak leng bel vuah zu di cih dan pian ei cianga a sa ut lo bek cih thu hen. Ka gen nop ah, hih zah a lian en ve, ni le kha le aksite leitung sanga tul vala golzaw tung lama a koih a, a lenkip zo pa in khat veivei ciah ei mihingte hong control zo lo. Zong a zumhuaipi khat hi ei na ci uh na. A siamsa, a bawlsa ni le khate in zong a thu mang uh e. En ve, nisa bang ni zingsang sima hong sa to den, tuni bel sa ut keng cih limlim om lo. Phalbi in zong amah un cia khua hong vot, nipi ciangin hong lum, amau a tik sem uh, a yang en bel Pasian tua zah a kipahtawi ngap lo hi ta zen ve. A gina lo pen khat. Tua ahih manin tunin ei Topa kei tua zah a nong it ka lungdam, hih na en pak dih uh a i kitel nadin. Hih pen leitung bup danin tuat pak leng. Leitung bup ah ei pawl i tenna uh tu laitakah USA ah. USA ah zong state tampi om lakah Oklahoma. Oklahoma ah tu laitakin ah ei lawi Tulsa ah. Tulsa ah zong area tampi om lakah Zeng. Tua Zeng sungah zong ei Zomi inn tampi om lakah no zong innkuan khat. Tua in Pasian um zo lo ta zen. Nak neu hi ve ci. A leitung bup zong Pasian muhna tua zah a neu, neu, neu tektek, neu tektek in nang hi. Pasian um takpi lecin hong gum zo lo ngiat in ci. Leitung bup a khut sungah a tawi zo pa in hong gum zo lo zen dih a ci kei ve kei bang. Tua ahih manin Topa ka lung uh dam ei, nang bang Pasian kong neih khak. Nang bang ka Pasian uh na hi ka lungdam taktak. I cih ngaungau dih hi ve aw maw. Tua ahih manin tua Pasian gup i ngah zawh nadingin ei lampang zong i kisik kik nading om ahih manin tua pen tunin i sinkhawm dinga tua in bang hiam i cih leh, hih ci-in en ni ei, mawhna thu sutkhawm dih hiang. Na ut in na ut kei phial zongin mawhna thu i gen loh a phamawh. Tulai mah leitung mite in maw i mawhna thu khong kizaza kei in i hoihna vive kigen le mi ki-ut pian ta e na ci uh na. Mawhna thu khong kingai ngap lo hi sim pian. A yang maw ngai aw, mawh kitel sitsetna nei-in mawhna pan kisik kikte bek mah Pasian in maisak ahih cianga maw, tua i mawhna thu i tel loh a phamawh. Tua ahih manin tuni hong paikhawm nute pate in zong i ciah a kik ciat i tate kiangah mawhna i cih tua bang hi, Pasian in tua mawhna pen sang zo lo hi cih i tel zawh nadin mawhna thu a sinkhawm leuleu ding. Mawh kiphawkna ahi zongin mawh kisikkikna a om loin Pasian in gupkhiatna bawl ngei lo limlim a ci kei ve, kei bangin. Den ciang zong kong gen dia na ngai dih uh. Bang hanga Pasian in Adam le Evi maisak lo? Amau kisikkik lo uh hi ven. Kisikkik leu na maisak lo zen di, den ciang zong hong gen lai ning. Tua khit ciangin hih Lai Siangthote hong sim ning aw. Late a lian 5 a neu 5. Lai Siangtho hong tawite na en uh aw, a mu masa penpen in Late a lian 5 a neu, lo, Late a lian 51 a neu 5 khat in nong simsak ding uh. Tua khit ciangin Roma lian 5 a neu 12 khat in nong simsak ding uh. Mark a lian 7na a neu 19 pan 20 ken kong sim dingin ci ni ei le maw. Late 51 a neu 5, Late 51 tang 5 khat in hong sim dih uh le. Khatvei hong sim kik lai dih aw. He, na khawlpha ko, na ding lai aw. A khialsa mah in kei ka suak a. Tua khit ciang. Ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi. Nak kicia tei maw? Ka nu in a gil sungah a hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi ci ta zen ve uh. Lungdam ei. En dih uh. Naungekte a si uh cia vantung gam a pai dih uh hiam cih pen kidot huai nawn lo si kei bangin. En naungekte pen i hehpih pong hang i kha a kibang veve ahi maw? Tua ahih man ka nu in a hong pai cil pan a mawhsa. Ci ta ngial ei cia mawhna kici pen tua nute gil sung a om lai pana i neihsa i cianga mawhna bawl kei ning ei a ci thei dih kei hi lo. Ei ve. Tua khit ciangin ah Roma lian 5 a neu 12 khat in hong sim kik leuleu dih uh le. Ok. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tu-a bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Ok, lungdam ei. En aw le. Hih tengah zong a kician mahmah, mi khat hangin mawhna leitungah hong lut a, Adam hangin a ci ahi ve maw? Mi khat cih thawh lelin Adam pen a min zong a gengen ut lo hi lel mai ve aw, mawhna bulpi ahi hanga ci kei ve kei bangin. Adam hangin mawhna leitungah na lut khin ta ahih manin tua Adam panin a suak mi khempeuh tua mawhna in zel suak hi ci lai ve. Zel kici bang ei pau a na khawh i ven, a zel hi lo, sum kithotna hi lo. Tua khit ciangin ah Mark a lian 7 hong sim ning aw. Ei tu ciangciangin ah i le ko lamten zong bawl hoih ta in, Tedim lam panin zong i limtak kibawl ta in. I Lai Siangtho masa bangah Marka kici ve, Luka khawng kici in. Bang hanga Marka, Luka kici hiam i cih leh ei pawl in direct a Mizote pan i translate ve. Amau pasal peuhmah a min a tawpna a ci ve maw? Luke a, Mark a, a cih pen uh en Marka ci ziau in kician bilbel. Kei bang Mizoram a ka min hong atsak ciah Damkhothang a, ang ci tawntung e. A deih keng e i cih ang at veve uh. Tua ciangah Mark a. Na ngai va le, i hong sim ning ei. Mark a lian 7 a neu 20 pan, 19 ka at hang 20 pan hong sim ning. Hih pen zu dawn thei ten maw, Lai Siangtho a lawppih mahmah khat uh hi ei. Na ngai va le, 20 ah, mihingte sung panin a pusuakkhiate in mihingte ninsak hi. Ci sia i cianga zu dawn theite nak lawppih lo ve. Mihingte a sung lam pan hong pusuakte ninsak. Cia cia zu pen a pua pan a sung a lut ahih ciah nin lo hi. A ci lo zen dan uh hi ve. Ahi hang i Lai Siangtho na gen ut tak pen na ngai va le. Mihingte sung panin hong pusuak a cih pen a zu duhna limlim a sung pan hong pusuak khin. Hi telsiam un ah. Dawn di cih pen sunglam pan hong pusuak khin ahih man a dawn ma-a dawn di cih pen khensatna sunglam pan hong pusuak khin ahih manin na khensatna limlim zong a mawh hi khin a cina hi. Tua ahih manin Ka cih takah zu pen a pualam pan hong lut ahih cianga i gil sungah om in i dailenna a pusuak hi zong mi ninsak lo lel hi ci. A zu pen maw, an na nek bang lian thakhia mah teh, ahi hang tua mawhna bawl utna pen sunglam pan hong pusuak pen ahi ve, mawhna i cih pen. A zu mawhna hi pah lo a, na khensatna pen mawhna hi khin. Na hi gige ve aw, mawhna i cih pen i sungtawngah a om hi ei, zong i paihkhiak theih ngiat loh. Tua ahih manin tua mawhna thu a sut ding hi hang. Mawhna pen hi cin kong gen ding a, Mangpau in hong gen leng sin ci uh ei ve. SIN, sin. Thu sin taktak ta ni aw le tun. SIN, sin kici pen laibu khat ka simkhakna ah, mawhna ah, en aw, hi ciang hong gen hi ve aw, tua laibu bangin S zong nawngkai kei ve aw, N zong nawngkai kei ve aw, a lai-ah I pen hi ve aw, nawngkai ci. I i cih pen Mangpau ah kei, kei a hoih pen, a pil pen, a siam pen, kei, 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 kei a kicihna pen Pasian mai-ah beem hing cih na kimuh leh SON, son a suak thei pan a ci dan hi. Pasian, hiai pen nawngkai tawntung hi ei maw na ci uh na, nupa kal ah zong maw. I zite bang zong na dawm tuan lo, kei a ci uh la zen sam uh ei ve. Pasalte in zong la, kei pasal pen na mai kun lo lo zen di. Tua I pen, ei Topa, kei bangmah hi keng ei, beem hi ngei i cih ciang Pasian ta i suah theihna a lampi om ahih manin tua pen khatvei i nuntakna sungah en pha kik leng ut ka hih manin tua i khatvei i sinkhawm ding thu hi. SIN, sin a kici pen, a banah en leng, ei pau in let hi leng mawhna bulpi. Ken hi cin kong gen dih aw, hih pen maw, Lai Siangtho sang ka kah lai thesis ah ka at hi. SIN, sin. Original sin kici. Ut lo lua ka hih ciang ka siapa kiangah va pai in, sia, ken hih at ut keng ka cih leh, bang at ut na hiam hong ci. Soteriology, gupna thu at ut ing ka cih leh, at aw, at aw. A thulu hong kipia khin kuamah in khel thei lo ding. At le lo. Ni khat ni ciang Pasian in hong zatsak ding hi, um ing. Hong ci, ken zong a tawpna tua hi leh khel thei lo leh at ve ning ei ci, ka at leh ka lunglut ei. Page 80 khawng gelh dih cih leh ka 90 bang at ta zen ing ei. At cih takah at. Ka ngaihsut kik ciangin hih na at kha lo hi leng mawhna thu tua zah a a sut zo lo dih a na hi dan ka hi. Ka at khak pen Topan a deihna na om lo zen. Tua hi ciangah hih mawhna, origin of sin, mawhna bulpi pen, tuni-ah i sut ding thu hi a. Tu nai 11 pan 12 tan ahi zong, 12 le a lang ahi phial zongin SIN, sin bekbek hong sutpih dih. Tua khit ciang nai khat ah i session i pat kik ciang SINS, sins, sut kik leuleu ding. SINS, sins i cih ciang, en aw, ei pau in gen leng, mimal mi khempeuh in mawhna i bawlkhakte genna hi ve maw. Mangpau pen a lamdang ngiat hi ve maw. S om lote, sin i cih ciang mawhna khat bek genna ci aw. SINS ci a kibehlap ciang mawhna tampi genna hi ziau na ci uh na. Ei pau pen tua dan om khol lo hi ei na ci uh na. En aw, ei pau maw, adjective omte a hoih i ka sak dan. Lamka khawng bangah khamtunga omte a ciu khawng a nat ciang Lamka khawng a siavuan hong ki-ensak dih un. Meitei pau khawng a tel lote, nang Meitei pau thei na hih ciang hong genpih in hong cite bang, nak nawngkai dan. A nam lohna hong gen sin aw cih ciangah hong gen. Ka gil a nat a cih takah hong na ngeu ngeu a cih ciang a Meitei pan a ngeu ngeu pen om nawn ngiat lo. A na in hong zel suak cih ciang bang a zel cih pen ei pau a om, a Meitei pau om ngiat lo. Mangte in zong tua nei kei ve aw na ci uh na. Sang ka kah lai-a South India ah tua Lai Siangtho John a lian 3 a neu 16na pen, "For God so loved the world" kici pen ei pau a mi khat in hong ci, "For God so loved the world" hong ci, Noah in hong it tuaksa diakin ci lai ve. Ei pau tua dan, "For God so loved the world" i cih ciang hong it lo zen le kilawm pha diak mah hi ve. Ei pau tua dan om kawikawi maw. Eng Mangpau pen a lamdang ka sak ngiat en aw. Pasian in zong leitung bup a gupna thugenna dia hong zat mah hang zongin te, i an sayat uh lecin bang nam hiam na duh, vegetarian maw, non-vegetarian cih khawng om ahi ve maw. Vegetarian a kicite in anteh lo hingte bek a kine ve maw. Ahi hang Mangpau dang khatah humanitarian kici om in, ahi hang humanitarian ten mihing sa ne tuam lo lel hi uh ei. A lamdangpi khat maw, na ci uh na. Tua hi cianga SIN, sin, mawhna koi hong kipan, tua pen nang a dinga bang hang tua zah a na theih kul. Tua khit ciangin mawh takpi i hihna, mimal kimin i mawhna i bawlkhakte zong hong gensuk lai ding hi. Tua ahih manin mawhna thu kong gen ciang na tutna munah limtaka tu thei nawn lo ding hi ci ahi nang. Ei Topa, mawh ta zen ing ei. Hih pi kei nong it lungdam tak hi ngei cin Jesu i zot loh a phamawh dia kikoih sawm hi ta ve. Tua ahih manin mawhna cih pen SIN, sin, kikum ding. Tua SIN, sin pen i kikupna dia kong at thawh dinga hi cin. Ka at thawh ut mana hih kong zat en aw hiah. Hih pen Pasian dan in ah tuat ni, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci ni. Pasian pen kimu ngei ngiat lo ahih cianga hih dan a at ziau ding. Tua Pasian in pen en aw, amah tawh a kibangin Adam le Evi bawl a, hih pen Adam hisak ni, hih pen Eve hisak ni, a sam zong hong gaksak ni ngei. Hih America lamte maw, i naupangte uh nawngkai ka sak. Khatvei bang hih dan deuh ka at leh khat lam a khe tawng pian ahih ciang khat hong dingin, "Sia, Eve pen a khe tawng," hong ci dihdih. Tua ahih leh at thak le ngai vek. Tua dan hi kei peuhmah leh hong um zo lo ding hi ta zen ei ve, i naupangte uh sensitive peuhmah uh maw. Tua khit ciang hih na en leuleu, hih pen kua hiam cih zong at kul kei, a mel a siat zawh peuh leh amah tawh a kilawm hi ziau. En aw, gupna thu gen ding, hih teng thum pha lo a gupna thu kigen thei ngiat lo hi. Bang hang hiam i cih leh gupna i cih pen Pasian hong bawlsak in, kua ading, mihing ta adingin gupna bawl ahi ve maw. Bang hang gupna bawl ngai hiam i cih leh hih Lucifer zong i tel kul ahi ve. En Satan i ci ziauziau a ven, a minpi masa pen Lucifer hi lai lai. Lucifer cih ka gen ciangah ka phawk det khat om hi maw. Lamka lamah Singngat a kici khua khat om in, tua ah Zo Presbyterian Synod te biakinn ah crusade bawl. Lucifer cih ka gen, ka gen le kikhop ka man ciang papi khat hong pai in, "Sia, Lucifer cih nong gengen le ka tupa pa min ka heng ngai ven," hong ci. "Ka tupa pa min ka khel kul ding hi," ci. "Bangci dan hiam?" ka ci. "Ken ka tupa pa min dia Lucifer ka na phuah hi ven," hong ci ding. A limlim a nang tua Lucifer pen na za ngei lo na hiam ka cih leh, "Ka zak cilna," ci. "Ang zong phuak siam bilbel ci, na zak cilna dingin," ka ci. "Bangci dan na phuah hiam?" ka cih leh, "Ka tute khat, numei khat, Lucy om in, amah pen pasal ahih ciang, Far Lucifer," a ci dan e. Tua dan a puakin bangin a khel diam bel thei keng, ka khel kul in ci a hi. Tua pen zong a lamdangpi khat hi. A khuak tai veve. En uh le hih hong gen ding ei, tua i gen ding thu pen a kisam pha mahmahte lakah khat ahi hi. I en pak leng, Pasian in pen amah tawh a kibangin Adam le Evi bawlin, a bawl khit ciangin huan sungah, en aw, amah kempa sung limlim a koih in, a thupiak a zuih nadingin huan sungah singgah, huan laizang a om pen na nek loh ding uh hi. Na nek uh leh bangci ahi ta? Si ding, ci-in thu pia hi. Tua pen amau zong tawlkhat hong ne lo mah uh hi. A nek loh sung uh Pasian tawh a relationship uh, a ki-fellowship na uh zong hoih a cih takah hoih. Pasian bang amau tawh a kikhawl dingah a pai den hi, tuak dan ahi ve maw. Tua ahih manin en aw, laibu khat in hih ci a gen hi vaw. Humanity in Sin a kici Robert Pine in a at tua laibu bang a maw, mihingte mawhna a om ma-in a mel uh zong vam dingin ka ngaihsun hi, ci mah hi. Bang hang hiam i cih leh, Pasian in Adam le Evi pen leitung kumpi dinga tua za a piak hi, ci ta zen ve. Leitungah kumpi dinga hong bawl dan hi ve mihingte. Tua ahih ciangah a vangliatna hong khusak ci lailai ve aw, na ci uh na. Sam nambat 8na sim le uh cin a vangliatna hong khusak. Ahi hang Roma lian 3 sim kik le uh cin a neu 23 ah tua Pasian vang pen kingah zo nawn lo ci ngiat hi ve, mawhna hangah. Telsiam uh na. Ahih leh Pasian in mi Adam le Evi bawl in tua pen a vangliatna khusak in leitungah kumpi za a piak, leitungah nuntakna a nei khempeuhte i kumpi ding a tua za a hong piak dan hi ta zen ei. Tua ahih manin a mel uh zong vam ding ci. A upmawhna hong genna khat a maw, Moses pen Sinai mual tungah ni 40 vengveng Pasian tawh hong kikhol uh leh hong kumsuk ciang a mel vamin Israel-te in en thei lo hi ci. Mi Pasian tawh limtak hong kikhol, hong kifellowship leh a mel uh vak zo hi ci. Tua khit ciangin zu a dawndawn khat, zatui zatang a zang thei khat hong piangthak a, Pasian tawh hong kifellowship ciang a tawpna a mel zong hong vam tektek hi ci hi ve maw. Pasian tawh na kinaih peuh leh hong nosuak taktak hi ei maw, takpi ah. Ahi hang en aw, hih ci-in kong gen ding, mawhna a om ma-in Adam le Evi pen a mel uh vak ding hi. Zong nuntakna a nei khempeuhte kumpi hi mawk ahih ciang zong respect ding uh, zahtak ding uh hi ci. Hih Lai Siangtho ka sim theih zel khat hong sim phot limling ning, a theology khat. Hih pen nungah mi khat in hong dong dihdih in, ken zong bang a gen nai mah tam maw ka cih, tua ka telsiam khat om. Hih Lai Siangtho hong sim ning. Mangmuhna a lian 21, a neu 24, hehpihna tawh sia nang a nong simsak diam? Mangmuhna a lian 21, a neu 24. Limtak hong na ngaihkhiaksak dih uh, hih a lamdangpi khat om ahi. Kei zong nidang ka ngaihsut khak loh. Mangmuhna a lian 21, a neu 24. Tua a tang sungah leitung mite lam pai ding uh a, leitung kumpite in a neihsa khempeuh uh hong paipih ding uh hi. Ngaihsun dih va le, lungdam ei. En aw, hih tengah leitung kumpite in a neih, leitung kumpite in a vangliatna uh a cihna hi aw, a translation manah. A neih khempeuh ci loin, leitung kumpite in a vangliatna uh tua Jerusalem thak sungah hong pualut ding uh hi ci. Mangmuhna a lian 21 pen Jerusalem thak a gen ahi ve. Ahih leh tua Jerusalem thakah leitung kumpi kisam diam? Jesu tua Jerusalem thakah kumpi a tu ding a, leitung kumpite a vangliatna uh tawh hong lut ding uh hi a cih pen kuate gen hi diam cih khat in hong dong ahi ve. Tua ken zong laibu tampi tak simin ka et tohtoh leh a tawpna ah pawlkhatte in bel kumpi a hoihno David zong hi kha ding hi, tua zong hi kha ding hi, tua hi kha ding hi, tua hi kha ding hi ci-in a upmawh uh a gen uh hangin ah, ken Pasian in hong telsak hi a ka theih khat pen, leitung kumpi a cihte pen mawhna a om ma a mihingte Pasian in kumpi dingah hong bawl, kumpi za a hong piak pen, mawhna hangah tua kumpi za pen kingah zo lo. A hang Jerusalem thak i lut kik ciang tua kumpi za tawh a kilut kik ding gen a na hi gige. A vanglian mahmah kumpi khat na hi aw. A hang tua kumpi hihna pen mawhna hangah a kingah zo ngiat lo. Laibu khat ka simkhakna, England kumpi a min lian pen tun ka lungsim hong suak kha kei in, tapa nih nei in, amah a kumpi za a luah ding pen a tapa a upa zaw hi in, a nau zaw pen in tua kumpi za deih ahih ciangah a upa na khawng pia in leisak in nesak thapai ci. McDonald i leh an a duh khempeuh aman la a u in an hai ta buang ahih ciangah nesak, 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 a duh khempeuh nesak. A tawpna thau a cih takah thau, gol a cih takah gol in a konga zong pusuak zo lo ahih ciangah zong a kumpi tokhomah zong tu zo lo ahih ciangah a naupa tua tokhomah tu ziau ci. A takpi ahi, laibu ah zong ki-at hi. Ka gen nop ah, leitung kumpi ding Pasian in hong bawl, a hang mawhna hangin tua kumpi za kingah zo nawn ngiat lo hi. Tua hi ciang hi ci-in kong gen ding a, mawhna a om ma in Pasian tawh mihingte ki-fellowship uh, zong kizom uh, mawhna a kici limlim om lo a, nuam le lungsim kipak taka a kikholhkholh laitakun hih pa hong kipan liang hi. En aw, hi ci-in kong gen ding aw, Lucifer pen koi hong kipan hiam i cih leh, Lai Siangtho in a idea hong muhsak. Vantungah Pasian pen, en aw, Pasian pen Pasian hi in zong a hihna kikhel thei lo, a za lian pen ci ni. Pasian om in, en aw, amah nuai-ah Pasian in a gol mahmah za a nei ding vantung mite lakah thum. Thum hong koih ve, tuate lakah khat pen, ngai aw, Michael i cih pen van galkapte lak panin ah a chief of army ahi ve, Michael. Mai lamah zong, en aw, Armageddon ah zong hong kuan duh, vantungah maw, galkap om uh ei aw, tuate lakah i a bupi pen, galkap bu, van galkap bu pen Michael. Tua khit ciangin amah tawh a za a kibang ahi messenger, Pasian in tua thu va pulak in, tua thu va pulak in ci-a vantung mite a sawl ziauziau dite lakah messenger tuate lakah a za lian penpen Gabriel. Tua khit ciangin lapawl zom hong om un vantung gamah lapawl. Tua lapawlte lakah a makai a za lian penpen Lucifer ahi. Pasian pen a lian pen a, a za lian pen a. Tua khit ciangin en aw, i tengah Michael om in, Gabriel om in, Lucifer om in, amau teng khempeuh nuai-ah vantung mite om lai uh. Tua ahih ciangah Lucifer zong a za lian mahmah ahih ciang Pasian tawh thu kikum den, thu kikum den, amah tawh kikum banga, Michael zong kikum den, tua khit cianga i messenger te lakah a za lian pen zong kikum den, tua amah zong a za lian pian ahih cianga vantung mi seh thum suah seh khatin amah zui uh ci ta zen ve. Van lapawl om takpi hi ci a kicetna mahmah. Jesu Bethlehem ah a suah laitakin tuucingte kiangah vantung mite la va sa uh ahi ve maw. Tuate a makaihpa ahi ve Lucifer pen. Laibu khat ka simkhakna bangah maw, ka up khat om ahi aw. En aw. Tua laibu sungah i ci ki-at ve aw. Lucifer pen vantung mi lapawlte na makaih, choir te lakah a makaihpa ahih ciangin la zong siam dih, zong music zong siam dih. Vantungah Pasian in a sawnkhiak suk panin zong a la siamna bei lo ah, a music siamna zong bei ngiat lo ahih manin tua a pil a siamna teng mah tawh khangnote hong zo baih mahmah hi cih laibu a at ve aw. Music zong a man om ah, a man lo om takpi ahi aw. Satan in zong a zat om ahi. Tua ahih ciangah, en aw le, vantung mi tampi takin amah zui uh ahih ciang, support uh ahih ciang, amah zong hong kiliansakin, zong a za zong hong golsak pianin, hih ciang hong ngaihsun ahi ve. Kei ka za pen, ka tokhom pen, hih tan bekah Pasian in hong koih pen deih keng. A tungah a lian penin Pasian tungah a za lian penin om ning ei cih ngaihsutna hong neih lian leh Pasian in vantungah a om thei lo dingah leitungah hong sawnkhiak ziau hi. A za a deihkhop lo a kisa thei. Na telsiam un ah. Tua en aw. Vantungah omkhuan ngah lo dingah Pasian in vantung panin a sawnkhiak ziau amah a khum a gawtna ding zong hell zong bawl, ahi hang hell a khum nai lo. Hi se. Khatvei ken bel sia thawn thugente tampi zong ngai kha ken, khat ka ngaih khak tomno khat hong bawl uh hi ka sak mahmah. Tulai in pawlkhatte in dawi le kaute ka hencip a hell sungah ka pai hi. Sagih vei ka pai hi. Tuipi sungah ka pai hi. Ci ziauziau om un, lamdang sa ing a ci ve. Dawi le kaute hell sungah omkhuan amau zong a ngah nai ngiat lo uh. Pawlkhatte in khum thei uh ci. Sagih vei bang khum lai uh. Ngaihsun aw, dawi le kaute maw Pasian in hell sungah khum nai lo. En aw, Lucifer pen van a pan a sawnkhiak ciangin ah, a khumna ding hell bawl, ahi hang hell a koih lian nai lo in tua leitung universe, hih leitung gambup a gam dinga a lal a kumpi gam dia pia ziau. Tua pen question khat hong om thei sek, pawlkhatte in hong dot uh sia. Pasian in Lucifer pen van a pan a sawnkhiakin hell na khum ziau leh mihingte in mawhna kibawl lo ding hi ci ve maw question. Ahi hang en aw, Pasian in hi ci koi ve. Van panin hell, en aw, Lucifer pen hell a na khum leh mihingte in khensatna kibawl thei lo ding. A gen nop pen en aw, Lucifer zong om ding, Pasian zong om ding, ei zong om ding, i deih penpen khensat ding. Tua Pasian deihna hi. Tua khit ciang dawi le kau i cihte zong om takpi uh ahi maw. Tuate koi pan hong kipan hiam i cih leh, a siangin i cin na ngaihsun maw le. Van panin Lucifer hong kisawnkhiak lian ciangin leitung bup ah a kumpi ah hong tuai cianga, ahi leh tua dawi le kau i cihte kuate, tua vantungah lapawlte lakah tua Lucifer pen a na support khempeuh, vantung mi gilote zong Pasian in van panin sawnkhia sukin tua dawi le kau i cihte tuate hi ta hi. Tuate zong vak den uh, Pasian in hell a khum nai lian lo. Na nakpi taka sem uh. En aw, omkhuan a ngah nai lo hi cih ka telna mahmah pen, Jesu leitungah hong pai laitakin maw, mi khat sungah dawi tampi lutin tuate pen Jesu amaute tawh a kimaituah ding a pai laitakin, tua dawi a lutna pan hun ciam a kicin ma hong sugen thei lo dingin kong ngen ci ta zen uh hi ve maw. Hun ciam a tun ciang bel hell a kikhum lo zen ding cih zong dawite zong kitel uh ahi ve. Tu lian takah Pasian in hell a khum nai lo, den ciang bel khum lo zen ding. Tua ahih manin ah tua pen i tel masak ding. Ahih leh hih pen vantung a pan en aw, Pasian in vanah omkhuan ngah lo dingah a sawnkhiak suk lian ciangah a nasep bang hiam i cih leh, na ngai ua leh, Lai Siangtho a ki-at. Job a lian 1 a neu 7, 8 na sim uh leh, Pasian in khatvei na maituah ei ve Lucifer, van pan a sawnkhiak khit ciah. Nang koi pan hong kipan na hiam ci-a Pasian in a dot leh, hih pa in a dawnna pen, leimong khat pan a mong dang ka pha, a taw panin a tung ka pha, a tung panin a taw. Tua khit ciah Peter, zu in Peter in hong gen ciang nawn, Peter masa a lian 5 a neu 8na ah, kidawm un, na melmapa uh dawimangpa humpinelkai humham bangin mi suksiat ding zongin a vial tai hi ci tai. Hih pa pen maw, tu laitakah a gawtmun lutpih ding zong a vial tai. A hell lutpih ding. A mission pen maw, mi tampi tak Pasian umkhialsak ding. Khamtheih tawh, zu tawh, numei pasal mawhna tawh, mi khempeuh mawhsak dingin, Pasian tawh kilangpangsak dingin, a tawpna amah tawh hell sung a tonpih ding tampi zong a cialpih a bawl den hi mai. Vak thapai. Active peuhmah. En ni tua vak thapai ahi ka cetna Lamka ka gen khak ngei leh zong kong repeat hi ding. Mi khat in hong phone in, sia, tu laitak inn na om na ci, om mah. Kei ka zin loh ciangin ka pawlpi zum uh a kah ka hi ve. Khual ka zin loh ciang ka pawlpi zumpi uh a kah in. Tua tengah ka na bel om lo, ka sermon ding khawng va kisa khawl hi den. Hong phone in, i om mah i ngei ka cih leh, ka nau uh dawite in, dawimangpa in buaisak den ahih ciah thu nong ngetsak thei dia ci. Zingsang lam nai 11 kim khawng a va pai. Pasal sagih khawng in a let uh len zo ngiat lo uh. Thu ka ngetsak leh hong hoih bilbel. Nai 1 kim ah hong phone leuleu uh. Sia, khatvei nong pai kik dia, buai kik leuleu uh ngei ci, thu va ngen. Tua thu ka nget ciah bel hoih bilbel. Ai ang damta in te ka cih kei zong inn ciah zan nai 1 kim ah a mawtaw tawh ka inn kong hong pai un. Sia, ko buai veng zan khatvei zong ihmu nai kei ung, nak buai ngial ung ei. Khatvei thu nong ngetsak mai dia zan ahi phial zongin ciah. Nang a hong pi dia hong pai ci. Ka lawmnu'n zong ken zong hong zui leng ai ve ci. Va pai ka pai uh leh, a inn uh gate ka khoih lian leh, ka lawn lian leh, tua pa hong lutsak kei un ka ci lo hiam ci kiko uh e. A inn sungah mi sagih khawngin a let uh. Kei zong lut phei. A kongka hon lian leh mi sagih khawngin a let uh hi ven. Hong kitungkhia in hong tai phei. Ka awm ah hong tuan in kei bang a pualam khawng kiden na. Zan kim laitakah. Tua laitakah laibu khat ka sim ka phawk khak det khat om. Shillong ka pai lai a mi khat in hong piak. Dawi le kaute encounter den a pai laitakin amau gualzawh ut den uh ahih manin hong su nervous ding, tua in ciah kik lecin gualzo kisa ding hi cih lai ka sim khak phawk kiau kai ve. Ahih leh, hei, kei bel hong zo lo zen ni teh, a eng ka sungah Khazih zo ngei lo ding hi teh cin pai phei in a sam a man. Hong en o ka cih ciang hong en ut vet lo. Hong en in ka ci. Hong en ut vet lo, a tawpna, bang hang hih nu tua zah a buaisak na hiam ka cih leh, a nuntakna ka lak ding hi. That ding ka hi ci. Aw, tua zah a nang a kithupisak na hih leh, hih nu that ding na hih leh tua mah in ken Jesu kiang ka ngen ding a, hih nu a buaisak dawi le kau bangzah na hiam cih zong hong tel ut kei mah ing. 10 na pha uh, 100 na pha uh hiam, na nambat uh tel ut keng. Ahi hang hih nu tua dan buaisak den dia kiphasak na hih leh Jesu ka ngen ding a, hun ciam a cing nai kei phial zongin hell sungah khum in cin ngen ding ka hi maw ka cih leh, ngen kei in ka pusuak ding uh hong ci leuleu. Ngen kei in ci. Jesu bel lau a cih tak a lau uh. Hell sungah a khum ding zong lau a cih tak a lau uh. Tua hi ciangah ken na kiciam kul hi, ka gen khit nung nong zuih loh a phamawh ci. Hih nu ci o, hih nu ka buaisak kik uh leh, ka buaisak kik uh leh, Jesu in hell sungah hun ciam a tung nai kei phial zongin hong khum hen ci o ka cih leh, tua teng hong zui ut bilbel lo. Hong zui ut lo ding na hih leh ken Jesu ngen ding ka hi maw. Tu lianin Jesu kiangah ngen ding a, hell sungah hih nu a buaisak khempeuh khum in ci ding ka hi ka cih leh, kong zui ding hi ci. A tawpna a hong zuih khit ciang a numei pen hong lum ziau in dam vengveng ahi. Tua lai liana ka phawk pen, lungdam hang, Topa min phatin om hen maw. Tua lai-a ka phawk pen dawi le kaute in ei hong kihta lo, ahi hang i sungah Kha Siangtho a om pen zo ngiat lo. Ahi hang amau zong a nasep uh maw, a hell sung lutpih ding zong a cialpi bawl a, ni active taka a vak den dan uh hi. Tua biakinn sung i om laitaka zong i lungsim khempeuh zong, i ngaihsutna khempeuh zong hong control ut lailai uh. Tua ahih cianga van pana kisawnkhiak ni pana vak thapai, vak den, vak den ahih cianga suah lamah Adam le Evi omna mun Eden huan va vak kha dan hi ve. Tua lai pan zong vak, tuni-ah zong vak. Tua a vakvak ciangin a tomin gen leng Adam le Evi pen a muh uh ciang maw, ngaihsut le uh cin a hatang thak dia um mai kei ve. A nat di dan. En ve, a na mahmah di khat hong gen ning. A beisa hunah vantungah Pasian tawh amah kikhawl, kifellowship. Pasian tawh kifellowship pen a nop dan a telsa hi ve. Na telsiam uh na. A nop zungzung dan tel khinsa Pasian tawh kikholh pen. A hiang tua Pasian tawh kikholh di khuan a ngah nawn khit loh ciang mihing tawh Pasian kifellowship pen haza hi ta zen hi. I telsiam uh na. I mai ve maw, en ve. I zi khawng i neih ma, lawm ngaih i neih lai khawng, i lawm ngaih nu pasal khat tawh a vak khawm lel zong i lungsim na hi ven na ci uh na. Na lawmpa numei khat tawh a vak khawm lel zong na lungtang na hi ve. Pasal khat bangin, kei ka lawmnu tho in a bawh le zong a tho pen a pa hi kei mai hen, ci ta zen hi ven. Tua za a haza hi ve maw. A tho pen a pa hi lo di ta zen hi. Tua za a, en aw. Hih dawimangpa Lucifer kici pen Pasian tawh vantungah kifellowship a nuam mahmah hi ci. A nop dan a thei khin pa pen tua kifellowship kik zo lo a, mihing ta, mihing tawh Pasian kifellowship ding pen a nop dan pen thei lua hi ci a haza. Tua pen a kifellowship theih lohna dia bawl di cih pen a mission hi tawntung ei. Tuni dongah maw thu um mi khat zong Pasian tawh nisimah i kifellowship di pen a lau den ahi ve hi pan. I kifellowship zawh lohna dia i lunggulh dang khat tawh hong tonpih den lai na telsiam uh na. Tua hi mai ve i pianthak khit nungah zong. Ahih leh a tawpna ah hih pa pen amah in va pai, va pai lel a, Adam le Evi in zong na tel kha uh ahih ciangah gulpi hong zang ci ziau ni tomin a maw. Gulpi hong zang. Tua gulpi pen, en aw, i Lai Siangtho ah Piancil a lian 3 a neu 1-na, tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin a ngian siam zaw hi. Kawl ngian pen koi pan hong pai hiam cih leh vaite pan hi ci sese uh hi. Kawl ngian pen koi pan hong pan, vai Kalate a pan ci se un. Zong hi kha di ahi. Kawl ngian a sumbawl khawng siam ka sak dan ka lawmte khat in Kawl ngian khat i tua Zangkong a ka pai lai-a sumbawl bel siam taktak uh ei a cih khat hong gen. Tua lampi nawl khatah neu mahmah khat mit bek tua i ciah et theih di khat bawm sung khat om ziau in. Tua a line-ah ding ngeingai in 100 ta kipia in ki-en ngeingai. I et khit ciah a en khinsate nui uh. Ti lamte bang a piu uh mah hiam cin mu ut in tua a et khit ciah nui in paikhia, paikhia, paikhia. Nui ngeingai uh ahih ciangah a en nai lo ten bang thu ahi tam ci ki-en ut. Sum kipia tek. Tua i va en lel ah man khat na om lel didi. Lawmpan tua dan a sum na bawl ziau. Tua dan khawng a i Kalate bang zong pilu hi ei maw. A et pen ama man hi ziau lel. Tua pen thupi lo luai cia nui ngeingai uh ni ten mu ut tektek in sum. Tua ci dan pian khat hong gen leh. Hoih tak ei sumbawl na di ka ci pen. I en a gulpi pen Pasian in nuntakna a nei a bawl teng lakah a ngian. A pil ngiat ei ve maw. Ngian neite tawh kikholh nuam khol lo hi ei na ci uh na. A ngian uh en kiban lo ei lah hai cih tak a hai lailai ciah. Nang nop lo ve. Aw, bang hanga hih Lucifer a kicipa Satan pen in gulpi pen tua dia hong zang hiam i cih leh a palai dingah a zat dan ei ve. Laibu khat ka simkhakna bangah en aw. Election a kici limlim a idea hih Lai Siangtho pana hong kilakhia hi ci ve. Candidate nih om Pasian tawh dawimangpa. Adam le Eve in vote khat bek a nei uh. Election a kici limlim Piancil a lian 3-na pan idea hong kilakhia hi ci uh. Election a kipatna candidate om, tua pen i deih i deih khensat di na telsiam uh na. Tua en aw, hih lamah pa nek loh di, nek le si di ci ziau. A yang candidate thak pa in na nek uh le si lo di khawng ci dih di ei cia. Kua pen um zaw di ci. Tua ih ciangah a gulpi lah ngian nei ahih ciangah bang hanga en aw, hiai dawimangpa Satan in gulpi hong zang hiam i cih leh a gulpi pen ngian nei in pil ngiat ahih ciangah a palai dinga a zat dan ei ve maw. Palai cih pen nak tel lo ni na ci uh na. A picing vive ahih ciangah nidanga palai kicite nungak khat bang lawmngaih khat nei inla, tangval khat bang lawmngaih nei lecin zong kizahtak pian i cia hong it ing hong ngai ing kici ngam pakpak lo hi ve maw. Ang tu ciangciang a khangnote bel tua ci peuhmah lo. Phone khawngah hong ngai ing, nang zong nong ngai na. A manlang thei penpen hong thuk kik o, tua cih kei le midang zong tam peuhmah khang ci ziauziau. Tua dan khawng a kingai bilbel uh e mau bel. A ei lawi-a pen a ham lamte pen mi khat i it i ngaih khat kigen ngam pakpak lo ahih cianga i lawmpa a kamsiam mahmah khat hong gensak o cin sawl in, lawmpa in hong gensak, amah pen a palai a ka zat ahi. A palai pen kamsiam lo ngiat ahih ciang a lawmnu'n zong hong ngai. Tua palai a hoih hanga ki-it kingai ci om ahi ve maw. A eng tua lai-a a lau pen uh a sangak palaite ve a lau. Lawmpa kei a dia hong gensak in ka cih leh ama a dia va kigen ziau lel ahih cianga, kei val kha e cih dan deuh maw. A sangak palai cih nidanga a kinei lo zen ahi. Tua ahih cianga tua en aw, dawimangpa Satan in zong a palai dinga a ngian nei khat, hih gulpi kizang leh kei a din hong zo lo zen di cih pen nak tel lua hi. Tua ahih mana gulpi pen a palai ngiat dinga, hih ci-in ci leng tu lai pau leh a chief campaigner dinga, a chief campaigner dinga a zat hi ta zen hi. Inn dong ta limlim ah maw, innkuan vai inn dong ta limlim ah, inn sungah a thusa di i bawl ciangin a pau thei deuh mah a kibawl ahi ve na ci uh na. Zang a gen siam deuh mah. I inn dong ta a, a thugen di pa pen a pau ngei vet lo khat bawl mawh le bel nak nawngkai di ven na ci uh na. Ei Zomite bang zong tua i kilamtoh zia limlim maw. Ka innkuan sik le tangah hong pausak di, hong gensak di i cih pen zong a tei deuh pian mah e. A ngian nei bel ci ut khang a maw, inn dong ta vai-ah a tei deuh pian mah a kizang ei. Tua bang lianah en aw, dawimangpa Satan in zong a ngian nei a palai dingah, a chief campaigner dingah hong zangin, tua ahih ciangah gul pen hong kisai ta ve, hong pai-in Eve numei kiangah, huan sungah singgah khempeuh ne thei Pasian in ci maw, ne thei lo ci maw? Cia question hong dot ciah Eve in, ne thei mah ung e. Ahi hang huan laizangah a sia a pha theih khensat theihna pen na nek loh ding, na nek uh leh si ding hong ci hi. Hih ka gen ciang ka lungsim om khat, Adam le Eve pen ka gen ciangah haicin ka phawkna khat om hi maw. Haicin a tuiphumte biakinn tun bel kibawl kik ta in tua om nawn din um kei in. Haicin biakinn maw, tuiphum biakinn ah a kongpi nih om hi ven maw. Pasalte lutna lamah Adam cih kigelh in, numeite lamah Eve cih kigelh lian. Noah bel kitel sitset ei ka ci. Isabel bel kei. Haicin ka mangngilh theih lohna khat hi ei. Siate mah haicin lam pawlkhat zong om lai cia maw. En aw. Hih tua gulpi in pen ne thei maw, ne thei lo cih question hong dot ciah Eve in zong ne thei mah ung, ahi hang huan laizangah a sia pha khensat theihna pen na ne kei ding uh hi, na nek uh leh si ding hong ci. Tua ahih ciangah en aw, a gul pen a ngian nei mah ahih ciangah hong kipan ahi ta ve. A ngian nei limlim pen hong kipanin, Piancil a lian 3 a neu 4-na ah, ahi hangin gulpi in numei kiangah na si kei ding uh hi. En aw, nambat khatna ah si lo ding. Hong kilehbulh khat om na. Hih lamah pan si ding ci, hih lamah pan si lo ding ci ta. Hih lamah Pasian in na nek loh ding cin thagum thatang tawh nolh sam lo hi ve, na telsiam uh na. Hih lamah pan zong ne un cin thagum thatang tawh nolh lo. Na nek uh leh si ding, na nek uh leh si lo ding. Tua ahih ciangah Adam le Eve in kua gen pen ei a din a hoih zaw tam ci a ngaihsut lo a phamawh hi ta hi. Khensatna kici hi tengah hong kipan lian hi. Ahi a, candidate thakpa pen in a offer hoih zaw lai. En ve, candidate election limlim maw. Kawlgam khawng a bel i democracy hi lo ahih manin, kumpi thu ahih manin tua dan a kizui thei kei ven. India khawng, America khawng. Nunga election zo pan na hih ciang aw, cin ciang nin. Biden lo, sorry, Kamala hong ki-candidate in, Donald Trump hong ki-candidate in. Ken ka ngah leh tuate sem di, tuate, tuate, tuate. Hih lamah in zong ken ka ngah leh tua, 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 tua cin. I up pen, i deih pen, a ki-vote ahi ve maw. Tua bang lian a candidate masapa Pasian in nek loh ding hi ziau. Na nek uh leh si ding. Ang candidate thakpa pen in kei in ka ngah leh nambat khatna si lo dih, nambat nihna ah mitvak lai dih ci hi vaw. Na nek uh leh mitvak ding. A offer hoih zaw limlim. Ngaihsun lecin kei a dih bang a nak hoih hi ve na. Eno, i naupang lai khawngin mi hih a bunte peuh khawng hoih i kisa in kibun ut pong e. Eng hong but taktak le baih vet kei ei maw. Hih lam bang nawngkai ka sak, inn sung khempeuh lut le la AC i pusuak ciangah sat a cih takah sai hong mial kik zel e. Tua laitakin hih singgah ne lecin na mitvak dih hong kici le bel nak lei lua zen dih kei ve kei bangin. Ko bang ka innkuan ah ka nu in bun lai, ken bun lai, ka lawmnu in ka tate a thum ah. Tua laitakin hih singgah na nek uh le na mit uh vak dih hong kici peuhmah le bel ka nu a dih honpi khat, ka lawm a dih honpi khat mah. Ka zuak sawn dih tawh lei lailai dih kei ve mai. Eno, thu hoih a na kizol dan uh ei ve maw. Ken ka ngah leh nambat khatna si lo ding, nambat nihna mitvak ding, nambat thumna ah bangci hiam i cih leh pil ding hi lai ve. Na nek dih uh a pat a sia a pha thei nong pil dih uh ci ei. Tu laitakin innkuan khempeuhte in i sum a beina tam pen bang ei tam, pilna leina hi ei. No lam bel ken kong en pen naupangte sang kah theih cil panin ah tan 10 le tan 2 a on ma bel pawlkhatte kumpi sang a kahsak leng a free ahi ve maw. Eng hih lam zong free vek sam kei, sum tam mu tektek lecin no na piak uh kul. Tua hi cianga ko lam bang en ve, ken ka tate thum sang kah. Sang kah na dia kum kipat cil cia loan la, tua a loan bei tai cih cia a kum hong kipat leuleu ei cia sang kah na di loan kilak kik. I nuntakna khempeuh no lam bek hi kei, ko lam in zong maw a din to den hi mai ve ung. A pia den, a pia den. Sang kahna pilna leina a sum tam bei peuhmah ung ei ko zong. Pawlkhatte bang no lam tawh ko lam a kibatna, hih tengah a hong man ciangun state pualam ut lailai uh ei tate. Ko ate zong hi Lamka ciang khawng sangin Shillong ah Delhi bek ah a ci hi lailai. Tua hi ciangah pilna leina a sum tam kibei lua mahmah. Tua laitakin hih singgah na nek le pil dih hong ci ta zen le bel, aw, tate sang kahsak kul lo, nesak leng pil lel ding. Kei bang ka tate kiangah, bawite aw, sang kah kul kei, ne uh pil lel nu ciang cin a singgah bekbek lei dih kei bang. Na nek uh le pil dih. Tua khit ciangin tua na nek ni uh a panin ah Pasian bang dih ci ta zen lai. A uthuai vive na telsiam un ah. A uthuai lo khat nam khat mahmah zong om lo. Khatna na nek uh le si lo ding, nihna mitvak lai ding, pil ding, zong Pasian bang lai ding hong kici. Tua teng offer ahi ve a candidate thakpa in ken ka ngah leh tua teng, tua teng, tua teng, tua teng hong ci. Ahi lamah candidate masa pan bel a gen khitsa khel lo. Ken ni ciang ngaihsun. Pasian pen mihing dan khong kei dan bang hi le maw, i cia tuat kei ve. Ei, Satan in zong tua zah ka ngah le tua teng, tua teng hong ci ahih ciangin ah ken zong tawmkhat hong khiam ning in, a singgah pen nih khawng na ne lel mai vua, ci lo dih kei ve kei, Pasian pen mihing hi le maw. Ahi hang Pasian in maw a gen khitsa kammal khel kik lo, Topa minthang ta hen. A gen khitsa a khel kikte ve maw a uphuai pha lo na ci un ah. Lawm ngaih khat nei in hong it lua ing cin, khat kiangah va pai leuleu hong it lua ing. Khat a khel, a gen khitsa khelkhelte uphuai lo ahi ve. Eng Pasian pen a gen khitsa khel kik lo. Mawhna thaman in sihna ci tawntung ahih ciang a ta Jesu a sih loh a phamawh hi ta zen hi. A khel kik thei leh a ta sisak lo lo zen dih ven. Tua ahih manin hih tengpi tawh hong kigen ciangah a tawpna ah, eno, a tawpna numei Eve in zong ngaihsun in, aw, thesis ka at lai bangah maw, ei pau ah tua zah om lo. Mangpau ah zong tua zah ki-at zo lo. Hebrew lai, Hebrew Bible a pan hong translate sak un. Aw, hih singgah pen pilna hong pia thei, zong ka mit hong vaksak thei, zong Pasian hong bangsak thei ngiat. Tua ahih leh kei adin bang a hoih lohna om peuhmah ahia cin, amah adin a hoih vive in a tuat a, a tawpna a gah pawlkhat loin a ne a, a lawmpa zong a pia ta hi ci. Dotna khat hong dong ning aw. Adam le Evi in tua singgah a nek pen uh a telkhelh hang uh a nek uh maw, a telpi uh a nek uh? A tel uh ahi ve maw? Ahih leh nang tuni a mawhna na bawlte na tel loh mana na bawl maw, na tel a na bawl? I telpi mah i vawh na ci uh na. Nak tel lua. En ve zu dawnte bangin. Ai a. En tui di i sa i dawn leh a kikham hi e. Ci lo ei ve maw. Zu hi ci nak tel lua uh e. Nupa mawhna a bawlte bangin zong ka raisai en numei di zong sa peuhmah kei hang e. A kiangah i va lup leh nau hong pai dihdih ci om kei ei maw. I tel sitset. I tel sitset mah i bawl hi ei. Bek tham lo a mawhna i bawlte pen i khensat ahi ve maw. I khensat vive. Zu dawnte bangin zong hih zu hi, hih beer hi ci a tel sitset a dawn di, dawn lo di ci khensat a a dawn mah uh ahi ve maw. Mawhna i cih pen maw, i tel loh mana i bawl sang i tel a i bawl tam zaw hi. Tua hi cianga en aw leh khensat uh hi mai ve, na telsiam un a khensat uh. Nang zong tuni a mawhna na bawlte pen Pasian in i dan deih lo hi. Hih pen ken deih hing cin, koi pen cih na khensat khit ciang na bawl lian bangin hong khensat uh hi cianga a hong nek uh ciangin a si un a. Na nek uh leh na si ding uh hi a cih pen tua ni-in a si lian un a. Si kei ve uh maw. Si lo hi. Ahi hang tua ni-in a si khat om se ahi ve. A si om in tua pen hih hi ei, na ngai zawl vawle, i cin en pak leng. A si pen i danin na en pak leng. En aw, a si pen hi. Ya, ya, en pak ni. Oh, sorry. Ka at thawh sang i cin hong en ning ei. Tua en ven. Mawhna a om ma-in Pasian huang sungah om un, ahi hang mawhna taktakin pen Pasian tawh hong khen hi ziau mai ve, na telsiam un a. Hih a kizopna pen uh, na si ding uh a cih pen Pasian tawh a kizopna pen uh a si hi ta hi ve tua ni-a. Mangpau in en leng sihna i cih pen separation kici ve aw maw. A om khawmkhawm lai pen ki-separate ngiat, kikhen. Tua hi ciangah mawhna in Pasian le mihingte hong khen khin ta. Tua ka at nop khat om kik leuleu in, hih cin hong at pak leng ka ut om hi ve aw. I cin kong at pak. En aw, hih tengah. Dena kong atsa khat ahi zongin, hih pen Pasian dana i tuat hi na, a color hong kikhel kha, sorry, poi lo. Hih pen Adam le Evi hi in, mawhna hanga mihing le Pasian hong kikhen ta hi ven. Tua ni pana maw Pasian in mihingte kiang na pa uh dawimangpa hi a, gulpi suante na hi uh a, ka thangpaihna a thuak di vive a, a suak na hi uh hi ci lel hi. Tua pen na pa uh dawimangpa hi hong ci ngeu ta. Tua ahih leh Piancil a lian 5 a neu 3 khat in hong simsak pak dih uh. Piancil a lian 5 a neu 3. 20 minutes khawng ciang a man ta dih, man dekdek ei. Man dek ta, man dek ta. Na gil uh a kial phial zongin na ngak hamham vo. Hih thu tel leng den cia SIN sin cih pen kong genna ah hong telsiam ding na hih manun. Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a min a phuak hi. Tua pen ting a khat vei, hold on. Man pha kei, oh, sorry. Oh, kholo, kholo. Lungdam huai ei, tua nong sim den ciang ken zong hong simkhia thak lai ning, hong cian zaw ding khat om dih hi. Adam kum 130 ahi in ci ve aw maw. Tapa khat a nei a, a min dingin Seth. Bang a ci? Seth a phuak hi ci ve aw maw. Seth hisak ngiat dan ei ve. En aw. Adam pen mawhna tawh hong om ta ahih ciangin, sorry, koi ci hia? Okay. Mawhna tawh hong kidim. Kholo. Sorry, take. Wow, wow, wow. Piang kei ve e nawn in ha. Adam pen mawhna tawh hong piang ta ahih ciangin mawhna panin ah ta khat hong nei a, amah sun ci ve aw maw. Pasian a sun ci lo ei ve. Zo Lai Siangtho bang a sim leu cin maw, tua pen nak kitel i ven, Zo Bible a i cia ki-at ei ve. Kei Zote lak khawng a Pasian thugen a paipai ka cia. Adam kum 130 ahi in amah sun vawt. Amah sun vawt. Tapa khat a nei a, a min dingin Seth a phuak hi ci. Amah tawh a kibang ci. Pasian bang ci lo hi vaw. Adam a bang lian tapa hong nei a, a min Seth ahi sak a, tua in zong ta hong nei a, na pi na pu hong suak a, na nu na pa hong suak a, na ut in na ut kei phial zongin hihte khang pan a nang zong hong suak na hih manin mawh, en aw, mi khat hang a mawhna lutin mi khempeuh hong zel suak a cih a man mah a na hi. Na ut, en aw, ken i ciah ci lai. Adam le Evi bel khatvei hun khat lai Pasian tawh kizom uh ahi ve maw. Ahi hang nang le kei bang peuhmah Pasian tawh a kizom kha kiuhkeuh lo. Zong kigamla pian ta mai ve ang aw. Pasian i sutkhak nading om nawn lo hi ei. Tua mawhna in Pasian hong sunsak lo. Mawhna ah i pa kisun i ziau. Tua ahih cianga, en aw, hih khanggui peuhmah pan kuamah ta in hong khel zo lo ahih manin mawhna khanggui ah pan a suak hi ngiat. Tua ahih manin ah i cin ngaihsun leng, en aw. I cin a en dia. Hih i telsiam nadin i cin kong gen di. En aw, hih cin na en va le. Nang bang hih danin kituat lecin, na pa hi ai, na pu hi ai, na pupa hi ai, Adam tung veve. Ei sungah i pau neu nono kibangin Zomi sungah zong Teizang om in. Tua khit cianga a Tedim pau Seth om in, kei bang Paite ing a Zomi sungah. Ahi hang en aw, a Paite bang sut veve le Adam tung veve di, Teizangte zong Adam tung veve di. Tua khit ciang a Tedimte zong en aw, tung veve di, Adam mah i kipat cilna. Mangkangte zong, Koreate zong, mivom, mikang, mingote zong Adam hi veve. Mi khat hanga mawhna. Tua ahih manin hih tengah Roma lian 5 a neu 12 ah bang gen hiam i cih leh, ngai in, thulimlohna suktuah in ka om a, ka nu in mawhna tawh a hong pai hi ci ve maw. Ka nu gil sungah ka om lai pek pan zong. Tua ahih manin mawhna kici limlim pen i pian ma pekah, i suah ma pekah i neih hi ta zen ei. Tua khit ciang Late a lian 51:5na hi tua kong gen. Tua khit ciang Jeremiah a lian 13, 23, khatvei kong sim pak aw, hih pen kician peuhmah ei. Jeremiah a lian 13, a neu 23, man dekdek ta hang ei. Jeremiah a lian 13, a neu 23, Ethiopia mi vomte in a vun uh khek thei a, kamkei in a gial khek thei ahi hiam? A khek theih uh leh siatna a bawl dinga zongsang khin note in zong hoihna na bawl thei ding uh hi. Kitel ei, Ethiopia mi vom in a vun a khel thei dia. En aw, USA khawng mi vom tam peuhmah hi ven maw. Nak vom takin ing, mai kum cia bel kang ni ngei cin a kikhel thei ziauziau na. Ethiopia mi vom pen a vun kikhel thei lo. Tua khit ciang kamkei e leh, a note zong gial hi ven maw. Sa khawng i mat dek ciang hong mu pahpah, mai kum cia bel vom ni ngei cin kamkei a kikhel thei ziauziau dia. Kamkei zong amah ut tawh a kikhel thei lo a, mi vom khat zong a skin amah utna tawh a khel thei lo bangin mawhna tawh a suak khinta na hih manin no i deihna tawh midik na suak kik thei kei uh hi hong cihna hi. Midik i hihna ding om kiuhkeuh lo. I cin hong ci ning ei. Panun, dongdong di, no bang beh? Gunsong maw? Panun Gunsong. Panun nang tapa na nei na? Tapa nei. Na tapa zong Gunsong hi ve maw leh? Aw, Panun Gunsong, a ta zong Gunsong. A pa zong hi lai di. A pu zong hi lai di. A pu pu zong hi lai di. Tua Panunte pen Gunsong cih a piancil pana Gunsong hi tawntung, thungetna hahkat ni in mai kum ciang i khelsak dia. Thu i ngenngen zongin a beh pen a kikhel thei kiuhkeuh lo hi ve maw, na telsiam un ah. Koi pan a ngah uh hiam cih bel thei khang, Babel innsang pan zong hi khat hi. Tua ahih mana, aman a pa khel thei lo, a pa in zong a pu khel thei lo, a ta in zong amah a beh a khel thei lo bangin mawhna tawh a suak i hihna pen ei ut thu tawh a kikhel zo kiuhkeuh hi lo. Tua ahih mana maw, tua kong thugen dek lian pen limtak hong ngaihsutsak vo. Hell i lutpih ding taktak pen i suahdan lian tawh hell a lut ding a qualify khin hi ve. Mawhna dang i bawl kei zongin hell a lut lo zen ding. Ei pawl lut ut lua i cia mawhna dang bawl beh lai hi ve. Lut kin ut kinawh pian hi ve ei lo. Na khat peuhpeuh a kinawh nam hi cianga hell zong lut pah vet ni e ci. Ka gen nop ah, en aw. Zu na dawn kei in, nupa mawhna na bawl kei in, khamthei guihthei zatui zatang na zang kei phial zongin na suahdan ka suahdan limlim a hell a lut lo zen ding. Bang hang hiam cih leh na pa uh dawimangpa hi a, gulpi suante na hi uh a, ka thangpaihna hell a thuak dingah a suak na hi uh hong ci khin ahi. Tua ahih manin pawlkhatte mah in kei piangthak hi dingin ki-um ing, bang hang hiam cih leh ka thungetna hong kidawng hi na cih leh na thungetna dawimangpa in zong dawng thei lo zen ahi aw. Dawimangpa in zong mi thupha pia thei lo zen. Damna zong pia thei lo zen. Inn le lo zong pia thei lo zen. I thungetna zong dawng thei lua. Ahi hangah i tel ding ah gupna i ngah masiah pen na pa uh dawimangpa hi. Hong ci ngeungau ta ngial ahih manin i ut in i ut kei phial zongin, na sang in na sang zo kei phial zongin mawhna tawh a suak na hih manin mawhna thaman in sihna hell i tun loh a phamawh. Tua pen SIN, sin in nang le kei a hong khoih khak dan hi. Mawhna dang i gen kei zongin hell a tung ding khin hi hang e. Nak poi hi ven. Tua khit ciang Mark a lian 7na den a kong simna, mihingte mawh mah i hihna pen, mawh takpi i hihna a kitelna pen en aw, hih in hong gen e, ngaihsutna gilo i cihte khawng, nungak tangval mawhnopna i cihte khawng, zi le pasal neisate mawhnopna i cihte khawng, tualthahna i cihte, guktakna i cihte, huaihamna, mi gensiatnopna, gitlohna, haigamtatna, Pasian gensiatna, kisialhatna, khemna i cihte peuhmah hih pa in khaici vawh banga i nuntakna sungah na vawh khin ta ahih manin na hoih a piang thei lo limlim ahi ve i nuntakna sungah. Ahi a maw, i telsiam ding ah hih mawhna namte na bawl kei phial zongin mawhna a khaici limlim eite sungah a na kivawh khin ta ahih manin tua mawhna pen i sungah om ahih manin i sunglam panin muhdahna, huatna i cihte hong pusuak a, zu duhna, za duhna i cihte hih sunglam pan hong pusuak khin ahih manin mawhna i cih pen na sungah a teng cip. Tua ahih manin Lai Siangtho i ciah gen hi, ka ta aw, na lungsim hong pia in ci ngeungau hi. Ka ta aw, na mittui hong pia in cih leh bel hong kahpih lo zen dik hi. Kap ta ni ei, mittui mah pia ni ei hong ci dik hi. Ang ka ta, na lungsim hi ken ka deih ci. Hih munah Satan dawimangpa in khaici vawh banga mawhna khaici na vawh khin ta ahih manin tua mawh utna khempeuh kisik kikin, Jesu aw, ka lungsim khempeuh nang hong luah dim ta in cin, ka ta, na lungsim hong pia in hong ci tangtang ahih manin i lungsim pen Pasian i piak loh a phamawh. Piangthak i cih pen ei a kikhel hi lo a, i lungsim ah khaici pen Pasian ci, tua Jesu ci pen ah khaici pen vawh kik ni a ci nuam lo dan hi. Tua ahih manin mawhna i cih pen tua hi. Tua ahih manin ah hih ci-in kong gen lai dih aw. Mawhna in khatna khat peuhpeuh a niamkiat lam hong mah nawhsak a thei kei ve kei bangin. En aw, hih ci-in na en aw, Jonah nuntakna sungah Jonah pen Nineveh ah Pasian kammal a pulak dingin Pasian in kuan in a cih ngeu ve. Ahi hang Jonah adingin ka ngaihsutsak leh maw, Nineveh te gilo a cih tak a gilo, a pa zong that uh hi lai. Jonah pa Nineveh te in thahsak uh hi. Pate thatte khua Pasian thu gen dih bel nak uthuai kei ta kei na ci uh na. Kigen kei in a vekpi un Pasian in that gam zaw le uthuai zaw lai dih. Yang Pasian in na gen dih hi ci. Amah zong ut lo ahih ciangah Nineveh a pai loin Tarsis ah. Tua a pai ciah a Lai Siangtho sim leu cin i ciah ki-at e ve. Joppa khua ah paisuk a, tembaw sungah lutsuk a, a suklam vive hi ei lawmte. Tua khit ciah tuipi thuk sungah kilawnsuk a, ngapi gil sungah lutsuk, mawhna in mainawtsa niamkiat lam limlim a nawt hi. Pasian thu man loin maw, hong kahtosak ngei lo limlim. En limlim lecin Joppa khua paisuk, tembaw sungah lutsuk, tuipi thuk sungah kilawnsuk, ngapi gil sungah lutsuk. Tua ngapi gil sungah kisik kik kei peuhmah le bel tuipi taw a lutsuk dih hi lai. Mi khat in a thugenna hoih ka sak mahmah. A tai, tapa a taimangpa, a taitai le vokkuang bul tung hi, tua pan tai lai le hankuang a tung lo zen dih hi ven ci. Tua ahih manin mawhna in maw, hong niamkiatsak ahi aw. Pasian tawh hong kigamlasak tektek hi mai. Tua ahih manin tua mawhna panin ah koici leng kisik kik leng Pasian thupha ngah in gupna kingah zo dih hiam? SIN, sin, mawhna leitungah khaici vawh bangah na kivawh in nang le kei hong banpha lua zen ahih manin tua pen a na lua. Tua khit ciang mawhna hangin, en aw, mawhna thaman in sihna hi. Hong ci a, tua mawhna, SIN, sin kici-in Pasian le mihingte hong separate, hong khen khin ta. Pasian thupha khawng a sang zo ding hi lo. Gupkhiatna khawng a kingah zo ding hi lo. Mawhna thaman in sihna, hell hi lailai. Tua manin hih kong gen ding a tua pen i manna ding hi ziau hi. Mawhna thaman in sihna cih pen Roma lian 6-na a neu 23 ah bang gen hiam i cih leh, nambat khatna, kha sihna hi. Spiritual death kici ding Mangpau ah. Pasian tawh hong separate khin, mawhna in i kha nuntakna hong khen limlim ta. A nihna ah mawhna thaman in pumpi sihna, physical death. Na pumpi a si takpi ding. En dih aw. I pumpi khawng kisi tektek hi vaw, kei ka kiciatna bilbel maw. Pasian nasem a ka kizat cil kum 20 kim, a beisa kum 20 kim khawng a kei zong naupang no lai. Ka cinat ziak a ka mai teng tua dan hong dupin. Nidang a tua ci lo ei ve. Nung kum sung bang Delhi a thum vei khawng siavuan a naih a pai den. Zatui zatang hong piat den uh, a course a kha sagih ka nek, kha guk ka nek. I ka zun lam a na buai kha om in tua hang ka mai khempeuh hong dup mang. Tun bel siavuanten hong hoih kik ding hi damdam in ci-in. A zatui zatang nek ding a course teng zo ta, appointment zo khin ta, a ngo ding bekin sam. Kong pai kik ciang ngo lo zen ta ning ei. Ka gen nopna ah, i cin ken ngaihsun ing a. Si lo zen ding cih a kiciatna pen, a beisa kum 20 lai a Pasian thu gen a ka pai masakna Mizoram a khuakawn ahi ve. Tua lai kei zong naupang suak mui pian lai ka hih ciangah hong mu peuh in, U, U Thang, U, U, hong ci uh. A kum 5 khit ciang ka va pai kik leh, Pa Thang, Pa Thang, hong ci un. Nung kum deuh a ka va pai leh, Pu, Pu Thang, hong ci leuleu. Ka ngaihsutna hong kikhel zo ei ve. Hong muh cil uh a U hong ci ten, tua Pa hong ci in, tua Pu hong kici. Kum bangzah hiam pai lai leh, amah nungta lai hiam hong ci lai ding hi lai. Leitungah ei i nuntak lai nangawn ah maw, a si to tektek a na kihi ei ve limin ah. Hoih i lam peuhmah a kingaihsun zo.